Hello, brón orm Seáin. Sophie, ní fhaca mé thú chomh beomhar seo riamh. Well, na mic léinn, bhí breá, d'fhág mé iad beagnach ag dó a chlog ar maidin agus bhí siad ag caint faoi chéilí a bheith acu ag a 3 a chlog so d'fhág mé iad. So then dhúisigh mé arís ag a sé agus bhí, ní raibh duine beo ar chor ar bith so agus then dhúisigh Líadan, Líadan Nic Chormaic agus bhí muid ag caint go dtí, go dtí. Ah, b'fhéidir ar feadh uair a chloig nó rud éigin, b'ea? Yeah. But then bhí d'éirigh sí róthuirseach arís. Um, níl sé ag ligint do um, um, níl sí in ann teacht isteach ar chúis éigin. Cé seo? Um, Orla. Nice. Úsáid tú fhéin an nasc a bhí ar an scarbhileog, yeah? D'úsáid mé, yeah. D'úsáid ó mo chuntas féin. Yeah. Bhfuil tusa scriosta? Cén t-am gur thosaigh tú ag labhairt? Cé bhí what? Tá mé tar éis bheith ag labhairt, bhuel, bhí mé á dhéanamh aréir agus then Bhfuil duine éigin tar éis teachtaireacht nó rud éigin a chur chugatsa? Ehm, yeah, Orla, just ní féidir léi teacht isteach ach. Mm. Dúirt Caoimhín b'fhéidir go mbeidh sé istigh, tá sé ar an bhus but chuir mé scéal chuige. Um, bhí mise ar, but then tháinig Orla isteach, but bhí mise saghas ar chúl, bhí mé ag obair ar um, caint agus comhrá, just ag cur rudaí in ord agus eagar ansin agus um, léim mé isteach agus amach cúpla uair. Bhí mé ag plé le Fulbrights. Ó, nó a? Bhí mé ag plé le Gaeltacht Sur Seine agus Fulbrights agus an Cumann Carad na Gaeilge sna Stáit Aontaithe. Yeah, chonaic mé Gwen ag ar comhrá cúpla uair, caithfidh. Yeah, ní raibh 's agam go raibh baint aici leis an ngrúpa eile, cad é an grúpa eile a bhí againn? Ó, Los Angeles, nach ea? Bhí sí le Los Angeles. Yeah, b'fhéidir. So bhí sise ann. Bhí mé ag plé le le Gael Mhuinchille but níor tháinig ach duine amháin so d'oscail mé an rud do chúpla duine. D'fhan Gwen, bhí sí an-sásta ann agus then tháinig bean eile isteach, Selina duine éigin mar sin de. Bhí cúpla duine a tháinig isteach, is léir go bhfuair siad nasc ó grúpaí rómh, ró, rompu. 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 Mar sin de so. Bhí sin go breá, yeah. So, yeah, bhí mise sásta go leor ligint do dhaoine isteach mar ní raibh, you know, just chun cuidiú leis an comhrá. Um, mar sin de. Um, Caithfidh nach bhfuair tú aon codladh mar sin? Uh, Ceithre uair a chloig b'fhéidir. Uh, yeah, níl 's agam. Um, Cén fáth? An ndearna tusa é tríd an oíche go fóill? Rinne mé oíche Luain ach ní hé go raibh mé tríd an oíche ach toisc go raibh cúpla fadhb againn leis an suíomh agus gach rud so ní raibh codladh maith agam in aon chor oíche Luain. Bhraith mé tinn don lá ar fad inné agus bhí codladh iontach agam aréir so. Tá sin ar dóigh, maith thú. Bhuel, tá beidh ceann ceart de dhíth ormsa nó. Ó thaobh sin de. Agus cad eile? Cé cé atá againn do 9 a chlog? Diarmuid. Ah, an-deas. Mé cúpla duine leis. Le cuidiú dé. Bíonn grúpa aige, nach mbíonn? De ghnáth bíonn. Bhuel, ba chóir go mbeadh anois toisc go bhfuil an chraobh ann. Tá mé just chun an cupán caife a dhéanamh dom féin. Oh my Dhia, oh my Dhia, oh my Dhia. An fós ag fanacht ar scéal ó Rírá le féachaint cén dóigh a bhfuil muid chun críoch a chur le comhrá. But muna bhfuil, b'fhéidir just go muidne, muid féin a mbeidh á dhéanamh. Sin go breá. Ok leatsa? Sin. go breá liomsa. Caithfidh mé fós dul gan bhí Orla liom agus bhí sí ag cur ceist orm ar mhaith liom an físeán a athrú ar bhfuil cuidiú uaim. So chuir mé teachtaireacht ar ais chuici ag rá an bhfuil an Pápa ina Chaitliceach. Déanfaidh mise duit é ag 4. Well yeah, tá mé fós ba mhaith liom bheith ann le just is maith liom an cleachtadh like you know bhí sé éasca go leor leis an you know an Zoom a chruthú then um, uh, YouTube a nascadh leis bhí sin go breá I suppose sin an t-aon rud a rinne mise really agus um, But eh, caithfidh mé, bheadh suim agam just go mbeadh níos fearr ar na rudaí eile. Níl ach nach mór 24 uair a chloig fágtha againn. Yeah, but, but níl a fhios agat, b'fhéidir go mbeidh linn comhrá a dhéanamh cúpla uair in aghaidh na bliana, so tá sé go maith dom go mbeidh ar an eolas faoin rudaí seo. Ceapaim go bhfuil Orla anseo anois. Oh no, bhí mise óg uair amháin, fadó fadó. Hey, seo í. Hey a chairde, conas tá sibh? Muid go maith. Um, sorry, n'fheadar céard a tharla ansin is um, bhí an uimhir iomlán éagsúil sa ríomhphost. N'fheadar. Níl clue agam. Tá ag tarlúint dom nuair a bhí mé ag dul idir dá rud ar idir dhá cheann oíche Luain chomh maith b'fhéidir? So n'fheadar. Um, tharla an rud céanna domsa cé an like an chéad uair go ndearna mé iarracht dul isteach sa chruinniú, dúirt sé ach then thug mé faoi deara go raibh mé sínithe isteach chuig cuntas eile. Bhí mé bhí mé ag déanamh ranganna aréir so bhí mé sínithe isteach ag CnaG 4 ach ansin nuair a tháinig mé isteach go CnaG 5 bhí gach rud go breá. Nuair a bhí mise an fiú actually is dócha gur tharla sé inné nuair a chuir mé an rud like bhrú mé ar nasc so bheadh an uimhir théis a bheith ceart ón nasc agus bhí sé ar nós go raibh sé ag tosú cruinniú nua ansin nuair a bhrú mé air arís agus bhreathnaigh mé air agus bhí na uimhreacha don chruinniú éagsúil and then tharla an rud céanna nuair a thosaigh mé an cruinniú ar Zoom. So, n'fheadar. Sílim go bhfuil muid tosaithe ar an gcruinniú ceart. Is dócha, d'éirigh le gach duine teacht isteach so sin an rud is tábhachtaí. Conas mar a bhí an oíche aréir, Seán? Thit na mic léinn ina gcodladh. Ar thit? Agus bhí Seán ag labhairt le duine acu ar feadh píosa agus ansin bheartaigh sé Raidió na Gaeltachta a chur ar siúl. Ó sure sin, yeah, bhí siad um, So yeah, bhí siad um, ag baint sult as is dócha ag an tús agus rudaí. Mar ais arís. But Seán, tá an bheirt againn anseo más maith leat. Tuigim go bhfuil tú théis a bheith ar feadh tamaillín, so. Yeah, bhí na bhí mise Bhí níos mó fuinnimh agamsa ná mar a bhí ag na mic léinn. Cén t-am go raibh tú air go dtí nó ar. Bhí mise ann go dtí a dó agus mar gheall ar I suppose críochnaíodh casadh rudaí agus then yeah dó agus then dhúisigh mé arís ag a sé agus ní raibh éinne beo ar chor ar bith so but then d'éirigh Líadan agus bhí muid ag caint lena chéile Líadan ag caint ar feadh ah, ar feadh uair a chloig but d'éirigh sise an-tuirseach arís agus tá óráid le tá siad ag oscailt oifigiúil den saghas lóistín na hollscoile ansin i Ollscoil na Ríona so bhí sí ag rá oh, tá mé ag fáil bháis tá mé ag fáil bháis agus so Bhí mé féin agus Raidió na Gaeltachta ag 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 ar ar amuigh ar chomhrá ansin ar feadh tamaill. Maith thú. So bhí sin an craic. Ní raibh orainn sin a dhéanamh le tamall an raidió a thabhairt isteach san áireamh. Yeah, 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 sean, sean nós, sean cleas. Bhí cuireann sin 2018 i gcuimhne dom agus bhí roinnt de sin agamsa ar aon nós an tseachtain sin. Yeah, yeah. Cá bhfuilimid ag dul inniu, n'fheadar cén sórt. Ag dul go dtí an Nua-Shéalainn ina dhiaidh seo. Oh, nice. Agus bhfuil an tAcadamh fós chun a bheith páirteach ag 10? Is ok, b'fhéidir, muna bhfuil sí théis rud éigin eile a lua. Ó, cén lá Dé, inniu Dé Céadaoin, an ea? Yes. Yeah. Ciorcal Comhrá Muineacháin, Seán. Oh yeah, tá, well, beidh siadsan, d'fhág mé teachtaireacht le Bríd, but tá 's aici cheana féin, bhí an plé seo agam léi, an mbeadh sí sásta ar a laghad 20 bomaite a thabhairt dúinne i Muineachán, mar gheall gur sin slot a bhí acu ón tús agus ní raibh siad róthógtha le bheith ag bogadh nuair a d'ardaigh mé an cheist leo ag an am so so sin mar a bhí. So yeah so yeah beidh muid ann sa café ar feadh tamaillín, tá café ina mbíonn Ciorcal Comhrá ann, Missy A's, agus beidh muid ann ar feadh tamaillín beag, b'fhéidir triúr nó ceathrar, braitheann sé. An-mhaith. Agus cad eile? Yeah, sin é. So, yeah, labhróidh mé le Bríd arís just le sin yeah, déarfainn go gcuirfidh Muineachán tús leis ar feadh 20 bomaite agus then tiocfaidh Bríd isteach le, leis an slua, leis an dream. An-mhaith. Dream álainn atá iontu. Agus níl mé ag rá sin mar gheall gur as Maigh Eo iad, Sophie agus tusa os mo chomhair. Okay? Bhí cúpla, bhí mé ag éisteacht, bhí mé ag obair ar an suíomh oíche aréir agus ag iarraidh an físeán a shocrú agus bhí mé ag éisteacht cén dream a bhí ann ach bean éigin as Maigh Eo di agus tá mé tar éis roinnt nascanna ó Mhaigh Eo a chruthú anois a bheith ag labhairt le gach duine. Yeah, yeah, tá siad ann alright, yeah. Bhí mé ag plé le Ollscoil Chorcaí Orla, bhí fadhbanna fuaime acu, ní raibh sé ró Yeah. ró-láidir. Bhí sé ar nós go raibh fadhb acu leis an gceallra actually. Um, Sílim é, yeah. Bhain sé b'fhéidir níos mó leis an micreafón ná an ceallra é féin, abair. B'fhéidir, but um, ah, bhí praghas craic acu agus bhí bhí siad ag caint le uh, Ollscoil na Ríona nuair a bhí mise ann agus uh, leaid amháin Sin go maith. Corcaigh ansin. Yes, bhí seisean ag caint don chéad uair a chloig chomh maith nuair a bhí siad ar ag 11. Bhí seisean um, bhí seisean ag iarraidh an rud a shocrú ionas go gcloisfeadh siad a chéile, but ní raibh sé ag obair. So Go bhí mé ar ais. B'fhéidir 11:50 tháinig na pizzas so um, bhí sé go maith go raibh an sos acu ansin déarfainn. Seans go raibh, rinne mise cleachtadh le UCC, scríobh mé áit éigin é ach nuair a rinne mé an cleachtadh, níl fhios agam an rabhadar san áit chéanna ach bhí an t-idirlíon beagáinín mall. So ní raibh. Bhí sé ar nós go raibh an t-idirlíon go breá ach nach raibh an micreafón but b'fhéidir go raibh an dá rud kind of nasctha lena chéile. Mm. Nuair a Slua an-mhór ann. Um, N'fheadar Seán conas mar a bhí an slua ag an deireadh, but um, An slua ag an deireadh, bhí um, bhí go leor dóibh imithe agus then le Oisín i gCorcaigh D'fhág sé teachtaireacht orm, bhí, d'imigh an slua agus de réir coinníollacha slándála nó rud éigin san ollscoil bhí ar eisean a bheith leo agus iad ag siúl amach as an ollscoil nó rud éigin mar sin de so bhí orm slán a rá le Oisín. So yeah, sin an. Cathain go raibh sé sin? Oh, níl 's agam, tá teachtaireacht ar mo ghuthán anseo, áit éigin, nó cibé am. But yeah, an-chraic leo. Bhí oíche ghnóthach agat mar sin, Seán? Ah yeah, bhí beag, deas, dream deas, all right. Uh, but yeah, tá líon bhí saghas píosa rud trína tá de réir clár ama de tá sí in ann a bheith ag caint ar feadh 10 nóiméad ná dúirt mé léi ní dóigh liom go mbeidh níl aon éinne bheith ag labhairt fá choinne 10 nóiméad ag an ócáid seo inniu but uh, So bhí sí bhí sí ag iarraidh óráid a ullmhú so bhí codladh uaithi. So fair play di, bhí bhí an-chomhrá againn lena chéile. Sin go maith. Ní ní bhí muid just caint faoi óg agus mar aithne agam ar Eoin le fada an lá. Tá bhí mise ag cad é? Cóisir, cóisir na bpoc, ab ea? Stag, stag Eoin. Agus ní hé scéal le bheith taifeadta, so níl mé a rá libh. Thig libh, thig linn labhairt faoi san oifig lá éigin, but just. Ar eagla na heagla go bhfuil aon póilíní nó gardaí ag éisteacht, ní b'fhearr linn b'fhéidir gan labhairt faoi a shaol. Beidh mé ag súil leis an scéal sin. So yeah. B'fhéidir anuraidh bhí nó bliain roimhe bhí an-chuid cóisirí mar sin ag Aodán agus bhí siad curtha san fhéilire aige ach leagan eile air ná cóisir na stumpaí ach bhí sé ina ina féilire gach deireadh seachtaine, cóisir stumpaí, cóisir stumpaí, cóisir stumpaí agus mé ag breathnú like cé hé an stumpaí seo agus cén fáth go bhfuil cóisir aige. Cóisir aige. Well, féidir liom a rá go féidir liom a rá go raibh go leor ólacháin ag dul ar aghaidh, cé nach raibh mise ag ól, mar bhí mise ag an am, mar bhí mise ag súil, bhí cleachtadh tiomána nó scrúdú tiomána le dhéanamh agam ag an am, so ní raibh mise ag ól. So nuair a deirimse an scéal daoibh faoin cóisir sin, is cuir san áireamh nach raibh mise ceann de na daoine a bhí ar meisce, just mar eolas, so just ar eagla na heagla. Agus ar éirigh leat sa scrúdú tiomána, Seán? Um, D'éirigh, yeah, actually d'éirigh mé, yeah, yeah, yeah. Go bhfios dom, más buan mo chuimhne. Yeah. Bhí mé ag fanacht le fada an lá chun an scrúdú a dhéanamh i Muineachán i nGaeilge, but just bhí sé glacadh rófhada, so shocraigh mé, bhí sé i bhfad níos éasca é a dhéanamh i nGaillimh, but bhí mé thall i nGaillimh ag an am, bhí mé sa bhaile, bhí shíl mé i dtús go mbeadh, you know, bhí an cleachtadh uilig ag dul ar aghaidh agam i Muineachán, so bhí taithí agam ar na bóithrí ansin. Ach ní just bhí fonn orm é a dhéanamh trí Ghaeilge agus just bhí an scuaine, ní raibh éinne ag teacht i mo threo ó thaobh saghas go mbeadh scrúdaitheoir curtha i mo threo. So mar sin de, yeah, chuaigh mé, shocraigh mé é a dhéanamh i nGaillimh. So yeah, bhí sin go breá. Anyway, chuala mé le déanaí i gCaisleán a' Bharraigh, ceapaim go bhfuil níos mó anois ach nuair a rinne mé mo scrúdú tiomána ní raibh ach 2 slí go bhféadfadh an duine dul leat sa charr agus cara liom bhí sí in ann cúlú so bhí 2 áit leis an cúlú timpeall an cúinne a dhéanamh ach ceann acu ní raibh sí in ann iad a dhéanamh in aon chor ach bhí fhios ag athair léi go like cén t-am go mbeadh scrúdú léi ar siúl so pháirceáil sé ar an gcúinne sin. An-mhaith. Ah, sin an-smaoineamh. Yeah, d'éirigh Agus ar éirigh léi? Yeah, d'éirigh léi ansin. An-mhaith. Tá aithne agam ar bhean anseo i Muineachán agus ar scrúdú s'aici bhuaigh sí carr Gharda ar an sa scrúdú. So Déarfainn gur teip láithreach atá ansin? Yes, yeah, yeah, déarfainn, yeah. Dhein mé mo cheann faoi thrí. Right. But an dara huair gur dhein mé é, thánamar ar ais and bhí mé ag ceapadh ok, well bhí sé sin i bhfad níos fearr ná an chéad cheann. And thánamar isteach agus dúirt mo dhuine, bhí mé idir dhá chomhairle an t-am ar fad, you know, an dtabharfainn duit é nó nach dtabharfainn duit é. Agus bhí mé chun agus shiúil mé isteach anseo agus dúirt mé, you know, Dá mbeadh timpiste agat riamh, mhothóinn róchiontach so níl mé chun é a thabhairt duit. Like, and he was like, yeah, just, you know, bhí tú ar an clutch go minic agus um, he's like, ní hea rómhinic ach, you know, dá mbeadh oighear ann aon lá, like, seo le linn an tsamhraidh, he's like, dá mbeadh oighear ann, you know, just bheadh timpiste is dócha théis a bheith agat, so, you know, níor mhaith liom. Oh. Wow. So, yeah. But ar an tríú huair fuair mé é. An-mhaith. Bhí rinne mise bhí mise ag dul fá choinne cleachtadh anseo i Muineachán eh, le bean agus bhí sí ag rá liom nó tá tú róthrom ar an clutch eh, agus ar an luasaire nó an accelerator. So you know, bhí sí ag rá sin agus eh, dúirt sí, you know, tá sé róthrom really you know, ba chóir duit go mbeadh you know, pair of slippers ort nó rud mar sin de. So tháinig mé chuig an chéad cleachtadh eile le pair of slippers orm agus is phléasc sí amach ag gáire agus ah bhí mé just ag magadh! Sin ar nós nuair a dhéanann tú, you know, an cleacht an ceacht snámha le do éadaí ort, you know, cinnte agus sábháilte. Yeah, sin an dóigh a raibh sé. Cé eile atá linn inniu so tá Beimid ag dul ar ais go Ceanada níos déanaí. Bhíodar an-ghnóthach i mbliana. Yeah. Agus bhí dream maith ann ó na Fulbrighters aréir. Fulbrighter, yeah, bhí sin deas, bhí comhrá deas breá acu. Yeah. Yeah, bhí siad sin an-spin orthu. Bhí mé ag Bhí mé ag spiocadh as Emer Nic Uidhir mar gheall dúirt mé conas bhfuil tú ag maireachtáil gan aon díobháil mar is aoibhinn le Emer an saghas ceol tíre agus mar sin so tá sí oh yeah tá sé tá sé deacair uirthi. But bhí mé ag éisteacht leo, ah Jesus tá cuma go bhfuil saol an-mhaith acu agus you know tá siad ag dul ar tur tá siad le casadh ag am Nollaig ag dul ar turas áiteanna éagsúla agus mar sin de so fair play leo. Cá bhfuil Emer? Áit éigin Massachusetts, eh, well M Chicopee. Chicopee, yeah. Oh. Bhí sí ag rá go bhfuil an aimsir deas. Aye. Ó, sin go maith. Agus is deas an rud é go bhfuil nasc aici chomh maith leis an ionad oidhreachta san saghas ionad cultúrtha a bhaineann leis na hÉireannaigh, tá tá nasc aici leis sin chomh maith. Deir Có- nasc láidir go leor, bhí sí leo ar an Luan, an ea? Yeah, yeah. Yeah. Um, comhtharlúint a bhí ann ach bhí ceapaim cé Bhí Gita ann roimpi oíche Luain agus bhí sí in Elms College sa bhliain 2020 ach ní raibh sí tar éis casadh le Emer agus ansin tháinig Emer agus dúirt mé oh tá Emer anois in in Elms College anois agus bhí siad ag roinnt scéalta lena chéile agus is dócha cairde so sin an-deas. Sin an-mhaith. Bhí mise, nuair a bhí mise i mbun cleachta, bhí mé, sé á dhéanamh agam le Alexandra atá i Valencia, tá beidh Alexandra linn inniu agus agus sílim Cecily a bhí ann, más buan mo chuimhne. Ach just tharla mar gheall ar brú ama go bhí orm an cleachtadh a dhéanamh agus bhí just trasnú ar an rud, but actually bhí an bheirt acu ag an ollscoil le chéile so bhí siad an-tugtha. So sí, oh, níor aithin mé thú, oh, conas tá? So bhí sin deas. Bhí mé ag labhairt, bhuel, bhí Nollaig ansin inné, Seán, leis an gComhairle agus Seán Anton. Yeah, Nollaig cé? Nollaig? Mac Giolla Thuile. All right, bhí Nollaig ansin. Oh. Yeah. Oh, fair play to Seán Anton. Yeah, yeah, I know. Yeah, bhí ceathrar acu b'fhéidir. Agus bhí Seán Anton, bhí sé ag cur mé in aithne do na daoine sa ghrúpa ach duine acu, Daithí, go randamach bhí mé ag labhairt le leis ar comhrá b'fhéidir sé a chlog maidin amháin anuraidh agus bhí sé ag rá oh no, sean aithne againn ar a chéile faoin staid seo sin. Bhí comhrá deas faoi na scannáin ar le Stiofán agus agus an bhean Gwen. No, so tá bhfuil tá daoine ag caint go bhfuil an ceann sin bhfuil sí feicthe agatsa Orla Rois agus Frank? No, níl. Agus níl sí feicthe agatsa ach an oiread, Sophie? No, chuaigh mo chairde ann oíche aréir ach bhí mé ag obair, ní raibh mé in ann dul. Ach déarfainn, an bhfuil sé feicthe agatsa, Seán? No, bhí, shocraigh muid leis an amharclann go gcuirfeadh siad, leis an phictiúrlann go gcuirfeadh siad é ar siúl i rith an lae anseo i Muineachán do na, do na daltaí scoileanna. Ach, jeepers, níor tháinig b'fhéidir ach deichniúr ag an rud, but chuaigh mise amach ag just ag, bhí am lóin a bhí ann agus muid, so muid ag obair, so chuaigh mé amach chun fáilte a chur roimh dhaoine ach, but so chuaigh Stiofán isteach leo so bhí sé ag rá liom go raibh sé an-mhaith go an-tugtha leis an rud but faraor ní raibh mórán slua it's just is trua sin mar just ní chuidíonn sé leis an caidreamh atá againn leis an phictiúrlann mar you know bheadh sé deas rudaí eile a dhéanamh mar sin. Now chun bheith féaráilte rinne Arracht eh, nuair a bhí an scoil go hiomlán taobh thiar den rud agus shocraigh an múinteoir mionbhus agus gach rud a bheith curtha ar fáil, bhí dhá scoil againn so bhí sin go maith. So but just an t-am seo saghas bhí leath lá ann so bhí muid ag déanamh ár ndícheall cuidiú leis an club óige atá againn anseo agus féachaint an mbeadh suim ag daltaí eile but really is just daoine ón club óige atá againn i Muineachán le Gaeilge a bhí i gceist. Ní raibh an club óige in ann dul go foscadh. Á, anois, tá mé an-sásta nár luaigh mé le múinteoirí ansin. Chonaic mé leanaim mo sheanascoil ar Instagram b'fhéidir so mo mheánscoil agus chuaigh an scoil, bhuel na ranganna Gaeilge, chuaigh siad ar turas go dtí Róise agus Frank sa phictiúrlann áitiúil so. Maith. Sin go deas. Agus fuair mé amach inné, actually chuir mé amach ar Insta snag é agus bhí mé chomh tógtha leis, but bhí Clíona ag rá tá tú in ann an Cailín Ciúin a fháilt ar cíos ar do ríomhaire. Bhí tusa ag rá sin agus is maith gur dúirt tú sin mar bhí go leor comhrá faoi sin agus tú imithe Orla faoi sin go raibh bheadh suim ag daoine amharc air. Bhí go leor comhrá, tá go leor comhráití théis a bheith ann i mbliana faoin gCailín Ciúin. Is ar nós go bhfuilimid ag caint le hAodán gach lá. Bhfuil sé feicthe aige go fóill? No, níl. And bhí mé, like, aon uair go mbím i mBleá Cliath, you know, leis an IFI bíonn na hamanna éagsúil so bíonn sé le linn an lae nó an-déanach. But, eh, and fiú tá mé thuas arís Céadaoin agus Déardaoin b'fhéidir na seachtaine seo chugainn agus tá sé ar siúl ag am lóin arís an dá lá sin. Or b'fhéidir níl sé ar siúl ar an Déardaoin agus is am lóin ar an gCéadaoin. B'fhiú é a fheiceáil. Chonaic mé é b'fhéidir ceann de na chéad lá go raibh sé amuigh sa Stella agus. Ó, an-dheas. Yeah, tá an Stella an-dheas. Agus bhí mé cineál fiosrach, bhíomar sách luath cé hiad na daoine eile a bhí ag dul ann mar ag an am sin, seo sula raibh sé cool, ní raibh mórán daoine ag labhairt faoi ach bhí an pictiúrlann lán agus ní raibh Gaeilge líofa ar a laghad, ní raibh Gaeilge really ag, tá 'fhios agam go raibh na fotheidil ann ach ní raibh Gaeilge ag daoine ach bhíomar ag labhairt leo ina dhiaidh ansin agus bhaineadar an-sult as. An bhfuil fotheidil ann? Tá. Agus uaireanta mothaím le fotheidil cuireann siad isteach orm, like má bhreathnaím ar TG4 ach ní dóigh liom gur chuir na fotheidil, seans toisc go bhfuil an scáileán chomh mór, ní fhaca mé iad. Deis agat. Bhí i Muineachán leis an Cailín Ciúin, b'fhéidir gur timpiste a bhí ann, ní rud d'aon ghnó, but ní raibh aon fotheidil ann i Muineachán. Agus bhí mise an-sásta leis an rud agus then but chonaic mé ar a laghad beirt ag siúl amach as an rud agus bhí fhios agam gur is léir go raibh frustrachas orthu agus ag deireadh an rud then bhí mé ag siúl amach bhí beirt ag caint leis an duine ón phictiúrlann ag gearán agus actually bhí mise suas sin oh no I was very happy that there was no uh, subtitles. Yeah. So, B'fhearr liom mura mbeadh siad air, yeah. Yeah, yeah. Nuair a bhreathnaíomar ar Foscadh tháinig Keith liom agus like níl mórán Gaeilge aige and bhí mé ag rá you know beidh fotheidil air agus gach rud agus scannán an-spéisiúil a bheas ann agus chuamar isteach and ní raibh na fotheidil don chéad cúpla radharc and I was like oh no but then bhí siad air ina dhiaidh. Oh Jesus like Bheadh tú caillte sa scannán sin gan na fotheidil measaim. Yeah. Bhí bhí mise ag suí chun tosaigh sa phictiúrlann i Muineachán agus chuir muid an-bhéim agus go leor poiblíocht faoin rud so bhí slua measartha maith ann agus bhí mise ag suí chun tosaigh agus bhí mé ag rá á ó mo Dhia ní bheadh cén tá tá 's agam anois go bhfuil daoine taobh thiar de mo dhroim le scian Yeah. Is scannán faoi leith é, but dúirt an fear a bhí taobh thiar den rud, Seán Breathnach, bhí mise ag an, bhí muid ag an ollscoil le chéile i nGaillimh, dúirt sé look is níos mó art house atá i gceist i gcomparáid le go leor go rudaí. Yeah. Cúpla duine ann agus bhain siad an-sult as an rud, but um, go leor daoine nach raibh róshásta, bean amháin tháinig sí suas agam sin friggin. Agus deas go bhfuil éagsúlacht ann chomh maith. Yeah. Sin uair Thaitin sé agus liom. sin uair agus 20 nóiméad de mo shaol nach bhfaighidh mé ar ais riamh, dúirt sí. Ah. Thaitin sé Céard a dúirt Keith théis an scannán. Thaitin sé liom go raibh sé éagsúil ná an ceann roimhe sin Arracht you know, faoin ngorta agus Yeah. gur Black 47 as Yeah. Béarla ach bhí roinnt Gaeilge istigh ann. Yeah, yeah. Beidh le feiceáil anois faoi na scannáin, like, is iontach an rud é go bhfuil siad uilig tagtha amach ag an am céanna, but ceann de na fáthanna gur tháinig siad amach ag mar is eol dúinn uilig mar gheall ar Covid, bhí rudaí curtha siar. But bheadh sé deas má, you know, an méid cainte anois faoi scannáin trí Ghaeilge go mbeadh borradh ar rudaí mar sin de. Tá, agus cuma go bhfuil, nach bhfuil, tá, tá saghas comhpháirtíocht idir TG4 agus cad é, Bord Scannán na hÉireann, an ea? Yeah, Cine 4. Cine 4 agus tá siad théis maoiniú breise a fháilt arís so. Cuideoidh sé sin is dócha chomh maith. Agus is dócha an Cailín Ciúin ag dul go dtí na hOscars, cuirfidh sé sin. Yeah, tá siad ann faoi láthair an ea ag déanamh kind of an stocaireacht le go mbeadh sé sa mórtas deireanach nó rud éigin deireanach bhí Aodán a rá, ceapaim. Bhí, bhí siad sa tSín nó áit éigin ag síniú, na stiúrthóirí ag síniú póstairí agus rudaí mar sin agus bhí scuaine mór fada de dhaoine. Tá sé ar nós an bhfaca sibh cén scannán a bhí ann Á, cuimhin liom go raibh Cuan ag labhairt faoi, níl sé feicthe agam, bhuaigh sé Á, gheobhaidh mé é, fan sec. Parasite. Um, Níor chuala mé faoi ní dóigh liom. No, bhuaigh sé um, scannán is fearr le teanga iasachta um, 2019. Oh. Níl sé feicthe agam ach oiread, caithfidh mé a rá, ach bhí an-chaint faoi ag an am agus chonaic Cuan Ó Seireadáin é faoi dhó sa phictiúrlann 2 lá as a chéile mar dúirt sé go raibh sé chomh maith leis sin. Wow. Wow. Sin. Tá. Bheadh aon spéis agam dul go dtí an pictiúrlann 2 lá as a chéile, ní dóigh liom. Tá i mBaile Átha Cliath tá pictiúrlann sách gar dom agus chonaic mé ar Groupon gur féidir liom ticéid níos saoire a cheannach i gcomhair €5 so bím sa phictiúrlann go minic anois. Ó, go maith. Bhí sin ann chomh maith nuair a bhí mé le Three. Bhíodh sin ann leis na cinn IMC b'fhéidir ceapaim. Yeah. Tá. Foscadh an uair deireanach go raibh mé sa phictiúrlann agus ní cuimhin liom roimhe sin. Bíonn féile scannán anseo i Muineachán gach bliain, Cluain Eois, Clones Film Festival. Glacaim go bhfuil sé like cloiste agaibh faoi like you know thuas ansin le Cannes agus mar sin you know Cannes Film Festival mar sin. Bíonn sin ann. But beidh, de ghnáth bíonn saghas, tá fear anseo a mbíonn déanamh go leor rudaí do TG4 so de ghnáth bíonn an chéad radharc de chlár faisnéise s'aige. Actually Declan Ó Mótháin atá ag feidhmiú mar mar phríomhfheidhmeannach sa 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 Chultúrlann i nDoire faoi láthair. Just well just is rud sealadach atá ann but Declan is as Muineachán é ó dhúchas. Bíonn sé sásta teacht. Tá rud acu gach bliain, tá's agaibh dar ndóigh na Oscars agus mar sin de agus an dealbh beag but i Muineachán leis an Féile Scannán Chluain Eois, an cuimhin libh go ndearnadh an Butcher Boy, rinneadh é sin i Muineachán, i Cluain Eois. So bíonn saghas comórtas gearrscannáin acu gach bliain agus bíonn muintir na háite páirteach sa rud agus you know bíonn siad mar extras agus mar sin de. But bíonn tá ar daoine gearrscannán a dhéanamh thar thar lá aon lá amháin agus then bíonn siad uilig le feiceáil agus then bíonn duais ann but an an teideal ar an duais seachas the the Oscars the the Francies uh, Francie Brady níl 's agam an bhfaca sibh The Butcher Boy Francie an príomhcharachtar agus uh, dar ndóigh uh, búistéir atá ann so uh, seachas dealbh de uh, de like de fear ar nós Oscar is é srón de srón muice atá ann é é ór le dath óir air. Ó, an-mhaith. Yeah, so bíonn sin ann. Tá go leor rudaí ag titim amach i Muineachán, Seán. Bhí tú ag rá go bhfuil féile bia agaibh, tá féile scannánaíochta. Listen, tá sé Tá Muineachán go hiontach, agus ní níl a fhios ag daoine seo agus like, mo chailín Bhí ag rá nuair a tháinig sí anseo an chéad uair, dúirt sí, oh, shíl mé just go raibh aon sráid amháin i gceist le Muineachán agus then agus so dá agus an darna uair go tháinig sí d'fhág mé í chun teacht ag mo theachsa agus bhí sí caillte, bhí ar bhí orm dul síos an baile chun í a bhailiú mar bhí sí just ní raibh sí in ann teacht ar mo theach. So seo daoine ag rá you know, go bhfuil íomhá faoi leith acu faoi Mhuineachán. Agus cuirim go leor locht ar Patrick Kavanagh, tá mé bréan le éisteacht le Stony Grey Asylum Monaghan. Agus thaitin sé liom an uair sin go raibh an Ard-Fheis ann. Bhí an óstán sin IX. Tá an, you know, i lár an bhaile ansin is, yeah, tá sé an-deas, yeah. Aon mholtaí eile? Do dhaoine atá ag dul ar turas go Muineachán, cad gur chóir déanamh? Ó thaobh Mhuineacháin de? Cén dóigh, níl a fhios agam, Orla, ní raibh tusa riamh ag bainis nó duine ar bith díobh thíos ag Castle Leslie, nó? Bhí, yeah. Phós mo chol ceathar ann actually cúpla bliain ó shin. Sin deas thíos ansin, ar thaitin sé leat? Yeah, no, bhí sé ana-dheas, yeah, agus bhí mé ag bainis eile i Muineachán chomh maith. Tá dealbh de Big Tom againn anseo, Big Tom, sin an-tábhachtach. Bhí seoladh SnaG ann uair amháin. Bhí sin an-mhaith. Well, actually, yeah, caithfidh muid sin a chur ar an liosta, right? Um, Big Tom, Barry McGuigan, Tá páirc Barry McGuigan ann. Actually, má thagann sibh, tá an páirc foraoise in aice liom, tá sin go hálainn agus tá go leor oibre déanta do saghas páirc spraoi istigh ann do pháistí agus, you know, na gach rud a bhaineann páistí agus tá rud eile, tá cúpla saghas cosán nua curtha síos acu do daoine ag dul ar rothar agus mar sin de. So, agus tá an Ghaeilge ar chomhchéim leis an Bhéarla so tá mé an-sásta tar éis troid ollmhór leis an Chomhairle ó thaobh sin de. Yeah, níl a fhios agam cad eile. Nílim cinnte ar chóir go mbeifeá ag obair mar an oifigeach turasóireachta do Mhuineachán. N'fheadar. Is cuimhin liom, yeah, bheadh sin, yeah, ní bheadh sin ró-olc, alright. Tá sliabh beatha againn ansin, tá, well, cuireann muid an sliabh air, but is talamh sách ard atá ann agus tá portach ann ag an barr agus go leor maidir leis an dúlra ansin, tá dul chun cinn ag dul ar aghaidh go mór ansin agus tá, is é an t-aon t-óstán, an t-aon óstán pobail atá ann gurb leis an pobal é. So actually is cuimhin liom a bheith ag caint le le muintir Ghaoth Dobhair faoi seo mar bhí yeah what do you call it óstán druidte síos acu ansin thuas i nGaoth Dobhair like bhí an Seaview agus óstán Ghaoth Dobhair an dhá áit so bhí you know bhí cuma gruama ar an áit ag an am so bhí mise bhí siad ag iarraidh foghlaim faoi this óstán pobail a bhunú. Now an rud a bhí ann i Muineachán toisc nach bhfuil fhios ag daoine go bhfuil muid ann, níl mórán de iomaíocht ann so ní hé go raibh, ní bheadh tú ag dul in iomaíocht le le rudaí saghas gnó eile like más rud é gur rud pobail a bhí ann sa cheantar ina raibh an óstán pobail seo i Muineachán. Ach i nGaoth Dobhair like dar ndóigh tá tú ag dul, tá go leor turasóireachta ann. Tá siad ag cur an-bhéim ar thurasóireacht i dTiobraid Árann faoi láthair chomh maith. Cad iad Deisceart an chontae. na radharcanna ansin? Ní dóigh liom gur stop mé i dTiobraid Árann riamh, just thiomáin mé tríd. Sin náireach. Dóigh liom go stopann mórán daoine, but b'fhiú. Tá Tiobraid Árann, tá sé go leor ann. Sé cad faoi Caiseal agus mar sin de. I gcónaí feicim comharthaí do an cloch. Yeah, Cnoc Phádraig. Yeah, ach ní raibh mé ann go fóill, ach tá sé ar an liosta. But um, Orla, ní raibh tusa Ard-Fheis Chonradh na Gaeilge i Ros Cré, ní raibh tusa ann ag an am sin, but No, b'in b'fhéidir 2 bhliain sular thosaigh mé, but bhfuil seo bhí cairdiúil le Adele ag an am. Bhí sin an-difriúil mar, you know, an, I say an struchtúr ar an Ard-Fheis mar bhí go leor ama againn. God, is cuimhin liom ag dul isteach i lár an bhaile agus gach duine ag suí, bhí an aimsir go hálainn ag suí taobh amuigh agus ag ól taobh amuigh de teach tábhairne i rith an lae, like, you know, so bhí an príomh-oibre déanta agus then chuaigh muid uilig ag an pub, like, you know, bhí, Sin sula raibh seoladh SnaG mar chuid den Ard-Fheis. Yeah, well, yeah, so bhí sin an-difriúil ag an am. Cad is ainm don Racket Hall nó rud éigin, cad is ainm don áit? Sin é, yeah, yeah. Racket Hall. But tá an baile i Ros Cré go hálainn agus, you know, go leor rudaí ó thaobh seandálaíochta de, de sa cheantar. Yes, tá, um, tá caisleán againn agus gach rud i lár an bhaile. Sure beidh sibh thíos arís, beimid san Aonach don tráth ar don don tráth na gceist don Ard-Fheis even an bhliain seo chugainn so beidh deis agaibh cuairt a thabhairt ar Ros Cré ar an mbealach, you know. An-tábhachtach, yeah. Sin é, tá Tiobraid Árann ar an mótarbhealach go roinnt mhaith áiteanna. Téann tú tríd like go Corcaigh nó Ciarraí nó Luimneach. Go maith. So a chairde, tá mise chun sibh a fhágáil. Sin ceart go leor Seán, tá go leor déanta agat. Mé féin a dhúisiú, sílim go rachaidh mé fá choinne siúlóide nó rud éigin, just aer a fháil. Mar sin de. Yeah, so sure beidh muid ag caint leat libh i rith an lae, alright? Yeah, thanks. Go raibh maith agat Seán. Slán, slán anois, slán. Slán. Cathain go bhfuil tusa ar go dtí, Sophie? Actually. Go dtí 2, b'fhéidir? Oh yeah, feicim sin. Agus Oh yeah, Seán atá ag teacht, sorry, bhí mé ar an lá mícheart ansin. Seán ag teacht isteach ansin. Oh well. Seo. Bhí Seán ag caint, ceapaim le hEmma n'fheadar an raibh sé ag caint leat just maidir leis an gcríoch. Is dócha b'fhéidir just go mbeidh orainn sin a phlé níos déanaí. Yeah. Céard é an grúpa is spéisiúla go raibh tú ag éisteacht leo go dtí seo? Club Seoltóireachta na Gaillimhe, bhí siad ar an mbád. Oh yes, an-mhaith, yeah. Bhí sin an-mhaith. Dúirt siad gur... Bhí go breá. Yeah, bhí. Ní raibh aon fhadhb. Just beirt leaid a bhí sách cool agus iad ag iarraidh d'fhreastail duine acu ar Ghaelscoil. Ní raibh mé róchinnte conas gur tháinigeadar ar Comhrá, ceapaim go bhfaca duine acu ar líne é. Agus bhí an leaid eile is dócha a chuid Gaeilge a chleachtadh. Yeah. Ach thugadar, bhí Seán ar an gcomhrá ar feadh píosa chomh maith, thugadar cuireadh dúinn dul síos agus bheith ar an mbád. D'fhoghlaim mé roinnt faoi na báid atá ann i nGaillimh, so you know an Pocán agus an bád mór nó b'fhéidir bád fada nó rud éigin, na saghsanna éagsúla bád húicéir atá acu. Sin spéisiúil, céad turas snámh eile b'fhéidir? Yeah. Nach mbeimid ag dul ar ais go Iúr Cinn Trá, you know? Cad fútsa? Bhí actually an dream rince an-spéisiúil inné. Bhí sé ar siúl aréir, tá mé ag iarraidh smaoineamh. Níl mé théis a bheith bainteach le mórán grúpaí but bhí siadsan go maith. Nó Ollscoil Toronto, bhí duine ann a bhí théis bheith páirteach i gcomhrá anuraidh agus Bhí sí díreach kind of tosnaithe ag foghlaim na Gaeilge agus an difear ann le bliain anois, yeah. Rud an-dheas, bhí mé ag labhairt le Coláiste na Tulchann agus bhí siadsan páirteach ó 2018. Ó, mhaith. Agus so go go mbeadh siad sa cúigiú nó sa séú bliain anois ag an deireadh, so bhíodar ag dul tríd na blianta éagsúla ag an deireadh. bhíodar ag dul chuig is dócha seanóirí comhrá. Agus bhí siadsan ag labhairt faoi an taithí a bhí acu bheith ar comhrá tríd na blianta. So sin an-deas. An iontach go bhfuil siad ag leanúint agus ag glacadh páirte ann gach bliain. Yeah. Bhí ceann eile, bhí scoil ó thuaidh, céard é an t-ainm, gheobhaidh mé anseo é, Bunscoil Bheanna Boirche? Á, cuireann siadsan seó maith ar siúl. Yeah, yeah, bhain mé sult as breathnú orthu inné. Bhí sin go maith. Agus bhí an naíscoil páirteach chomh maith, so bíonn sin go deas. Agus bíonn siad like réidh leis an chéad dream eile. Sin é, but bíonn siad réidh iad féin chomh maith, you know, like abair go raibh siad ar siúl ag a 9 nó pé am, like, bhí siad réidh le dul ag a 9 and, you know, slán a fhágáil linn agus an taispeántas a dhéanamh, so bhí sin iontach. Yeah. Is maith liom nuair a chuireann siad na scoileanna seó beag ar siúl. Yeah. N'fheadar, níl, an bhfuil Gaelscoil Eiscir Riada páirteach i mbliana? Ní dóigh liom é. Gan calling out a dhéanamh ar dhaoine nach bhfuil páirteach, but Bhí siadsan, cuimhin leat, an é anuraidh nó arú anuraidh agus bhí siad ag athrú gach 3 nóiméad. Bhí na grúpaí beaga, bhí sin an-mhaith. Sin b'fhéidir an ceann is cruinne ó thaobh like plean ama go bhfaca mé. Bhí grúpa, grúpa eile ó Mhaigh Eo i Maoil Raithnigh, níl 'fhios agam cén lá go bhfuil siadsan ar siúl ach rinne mé an cleachtadh leo agus bhí mé ag rá like oh an féidir linn dán a rá nó scéal suimiúil I was like breá liom sin, yeah. Ar nós like na party pieces a bhí acu a chur Oh, an-dheas. Seo grúpa do dhaoine fásta. Beidh orm breathnú orthu. Sin an-mhaith. N'fheadar, tá mé just ag breathnú tríd na cinn a bheas ann níos déanaí chomh maith. Bhí an Ionad Naomh Pádraig i nDún na nGall go maith chomh maith. Tá sin go maith. Agus CLG Fingallian. Ó, ag súil leo. An chéad dream le clárú gach bliain, so tádar go mór le moladh. Oh yeah, Coláiste an Eachréidh ar siúl amárach, bíonn siadsan an-mhaith. Ó agus ansin Scoil Ruth, Coláiste Uí Chomráide an Chláir, níl mé cinnte. Sin scoil eile ceapaim. Ok. An scoil sin an-mhaith chomh maith. Bíonn. Bíonn na scoileanna ar fad go maith. Agus na grúpaí ar fad agus Bhí an tráth na gceist actually an-mhaith. Um, well, just you know, ag caint faoi na rudaí. Uh, Iontach. Bhí, yeah. Um, ar dtús bhí sé greannmhar mar bhí mé ag ceapadh oh, beidh na freagraí ar fad agam, so ní féidir liom, you know, ní féidir liom é a dhéanamh mar Yeah. Bhí sé ró-éasca. Tháinig mé go dtí, like, bhí mé á dhéanamh agus bhí mé sa dara babhta agus thuig mé, like, níl formhór na ceisteanna seo raibh fhios agam. Bhí an chéad bhabhta, yeah, kind of, like, réidh le luring isteach a dhéanamh ort, agus. Yeah. Um, so bhí sin díomách, bhí mé cinnte go raibh mé chun an bua a fháil ach, you know, ní fhéadfainn an bua a fháil, ach, Yeah. no, ní raibh. Bhí mise mar an gcéanna actually bhí orm rud a chur go Jade le rá just ar eolas ghlac mé páirt. Um, it's like más féidir mé a bhaint ar eagla go mbeinn cóngarach don don rud. So feic Agus is scarbhallóg tá mé air. um, an an mbeidh muid ag fógairt buaiteoirí? Ceapaim gur fhógair siad é mar chuid den tráth na gceist. Mhm. Um, ach dul i dteagmháil leo, so okay. Is Oh, féidir sin a dhéanamh. Agus actually tháinig an sonrasc isteach inné chomh maith, so socróidh mé sin. So Nua-Shéalainn then anois go luath agus Gaoth Dobhair then ina dhiaidh. Agus Maigh Eo, sorry, bhíomar théis sin a lua chomh maith so. Hmm. An dream eile ó Mhaigh Eo, Craobh an Sean-Chlochair, tá siad ar siúl ag a 3 a chlog amárach. Sin an grúpa go raibh tú ag rá go raibh siad ag caint faoi na dán a dhéanamh agus rudaí. Yeah. Ó sin go deas agus beidh sin an-deas le Cillian beidh siad mar ceann de na grúpaí deireanacha so. Súil leis sin. Fuair mé cuireadh dul ann, bíonn siad ag bualadh gach seachtain. Ó an-deas. So seachtain éigin. Bhfuil sé sin i bhfad uait? Um, leathuair a chloig ach tá Maigh Eo an-mhór, mothaím go bhfuil gach rud leathuair a chloig uait. Yeah. Tá Tiobraid Árann cineál mar an gcéanna agus tá mise i dtuaisceart an chontae so like tá gach rud like bheadh Caiseal b'fhéidir like níos mó ná uair a chloig uaim you know just tá a bit deas so tuigim tuigim you know it's just an fhadhb a bheith ó chontae ar mhór agus iontach you know. Yeah. Um, agus ansin Coláiste na Tríonóide agus UCD anocht so. Beidh sé go maith. Scéim chónaithe actually, ní an cumann ó UCD. But, yeah. De ghnáth is an scéim chónaithe atá ann ar aon chaoi ach um, súil agam go mbeidh siad san go maith. Um, yeah. Trua aréir nach raibh siad in ann a bheith nasctha lena chéile don rud ar fad, an dá dream, but bhí an-chuid daoine, like déarfainn go raibh b'fhéidir 20 duine ag an gceann i gCorcaigh agus bhí seomra an-mhór acu so bhí sé deacair leithscéal, sorry, iad ar fad a fháilt isteach in aon cheann amháin agus ansin bhí Ollscoil na Ríona, bhí siadsan, bhí an fhuaim níos fearr uathu ar aon nós but um, yeah. Déarfainn go raibh siadsan ar bís is dócha an chéad scéim cónaithe ann, chéad comhrá. Yeah. Bhí sé ag déanamh um, cóir ar cóisir ceart so ag baint an-shult as rud a bhí go maith. Iontach sin socraithe ag Seán ansin. An-mhaith agus beidh Peig ann maidin amárach ag a 9 ar aon nós so má tá éinne ag éisteacht agus spéis acu a bheith ann ag a 8 maidin amárach tá spás fós ann. Deireanach atá ar fáil. Caithfidh mé a rá ní raibh bearnaí againn i mbliana. No, ní raibh. Um, agus fiú like, bhí cúpla ceann ann you know, go raibh an t-am céanna oiriúnach do dhá ghrúpa. Mm, an-chuid grúpaí an-spéis acu so go labhairt le grúpaí eile bhí mé le um, Conradh na Gaeilge uh, Glasgow agus pé grúpa a bhí ann ina dhiaidh ní cuimhin liom. Um, Oh, agus yeah. bhí an dán níor fhág mé slán le Conradh na Gaeilge Glasgow ach um, níor thuigeadar go raibh an t-am thart ach tháinig an grúpa nua isteach agus ansin bhí gach duine ag labhairt faoi is dócha cad tá ag tarlú ag an dhá dream. So mhair an Chonaic mé comhrá. cuid de sin, bhí sin ar siúl díreach roimh an tráth na gceist ar an Luan. Sin Yeah. Because bhí Evan fós ann, tháinig mé isteach and I was like, oh b'fhéidir go bhfuil mé luath. I was like, cheap mé go raibh Emma or Evan even uair a chloig roimh an tráth na gceist and then Mm. no, bhí sí just an-dhíograiseach agus ag fanacht. Yeah. Mm. Bíonn Agus sin an-mhaith gach bliain. Yeah. Fuaireadar níos mó fuinnimh agus iad ag labhairt leis an ghrúpa nua chomh maith. Yeah. Mar a bhíonn gach grúpa agus bíonn siad ar fad lán le fuinneamh agus an-shult as. Yeah. Is iontach yeah, grúpaí mar sin a ghlacann páirt ann gach bliain. Um, agus bhí an grúpa rince ann aréir an chéad uair dóibh a bheith páirteach agus bhaineadar an-shult as agus déarfainn go mbeidh siadsan páirteach ann arís bhí siad ag caint faoi cheana féin aréir so bhí sin go maith. Mm, an raibh, rinne mé an cleachtadh leo, an raibh aon duine acu ó thar lear i Meiriceá nó? Níor tháinig sa deireadh agus bhí siad théis an t-am sin a roghnú le bheith in oiriúint do dhaoine thar lear so bhí sin deacair dóibh. Bhí siad ar fad an-tuirseach ag an deireadh. But bhí siad lán le caint, like bhí siad, bhí mé ag iarraidh you know teacht isteach cúpla uair le cúpla rud a rá agus just bheartaigh mé iad a chur sa chat mar bhí siad um, an-ghníomhach. Is dócha bhí sé an-mhaith, like is cúigear cara a bhí ann chomh maith, you know bhí siad lán le le spraoi agus le chat so bhí sin an-deas. Sin deas. Sin ceann de na cinn go raibh an chaint, go raibh an-chuid cainte faoi na scannáin. Bhí Stiofán, cén dream a bhí ann rompu? Ó Gaeil Mhuinchille agus bhí Stiofán ann agus ansin bhí um, Gwen ann ó Chicago ceapaim. Um, bhí sise théis a bheith páirteach le Cumann Carad na Gaeilge roimhe so d'fhan sise agus bhí an-chuid plé faoi na scannáin. So bhí sin an-mhaith agus ansin lean sé sin isteach sa chomhrá leis an dream rince ar feadh tamaillín chomh maith. Ceapaim go bhfuil duine amháin linn, bhuel, ag teacht anois ó Ó, iontach. Nua-Shéalainn. Ó, an-dheas, ní féidir liom, toisc go bhfuil mé ag síneadh isteach mar Orla, ní féidir liom rudaí a fheiscint. Dia dhaoibh. Hi Lorna, cén chaoi a bhfuil tú? Hi. Yeah, tá mé go maith, go maith agus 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 tú féin? Go maith. Bhfuil an mbeidh cúpla agaibh sa ghrúpa, beidh? Um, Diarmuid agus Diarmuid, yeah, Diarmuid agus, well, níl a fhios agam cé a bhfuil uh, a, a bheidh ann. An-mhaith. Agus cá bhfuil tusa, Lorna? Uh, tá mé uh, i Palmerston North i well, yeah, um, Oileán Thuaidh. Oh, nice. Yes. Yeah. Yeah. Níl, uh, níl Gaeilgeoir amháin um, agam uh, i mo cheantar. Tá go leor agat ansin. Well, um, tá, tá muid, um, you know, uh, grúpa beag uh, sa Nua-Shéalainn ach uh, tá muid ag caint, you know, gach seachtain le chéile. Um, Agus an bhfuil tú i bhfad ó Auckland ansin sin an oileán ó thuaidh, nach ea? Um, well, níl mé cinnte. Bhfuil tú cóngarach, are you near um, Auckland ansin agus tú i Palmerston North? Well, Not really. Um, um, An t-aon áit ar ar eolas agam ar an oileán ó thuaidh sin nó bhfuil faoi thuairim. Well, tá Nua-Shéalainn, you know, réasúnta. Is ar nós a rá liom is as Tiobraid Árann dom is ar nós a rá go bhfuil mé cóngarach do Mhaigh Eo ansin áit a bhfuil Sophie. Oh. So sin é a chairde. Um, fágfaidh muid sibh le bheith ag labhairt, beidh mé ar cúl má tá aon fhadhb nó má tá daoine eile ag teacht isteach feicfidh mé iad. So go n-éirí libh agus ag súil le bheith ag éisteacht leis an gcomhrá. Maith sibh. Go raibh míle maith agaibh, ádh mór a chairde. N'fheadar cad a tharlóidh anois. Táimid live beo ar YouTube agus níl fhios agam an mbeidh um, daoine ag teacht nó an mbeidh daoine ag imeacht. So uh, fan go bhfeicfimid. So conas tá tú Lorna? Well, you know, uh, tá mé tuirseach, you know, tar éis an feachtas. Yeah, yeah. Agus an mbeidh um, briseadh agat anois um, nó an mbeidh Níl, sibh níl, dul ag obair? ní, ní bheidh, no, ní, ní bheidh. Um, you know, amárach beidh mé um, in oifig, um, you know, arís. Agus, um, yeah, uh, agus Dé hAoine uh, Arís. fosta. Mm. Yeah. Agus cathain an na torthaí na torthaí oifigiúla an mbeidh siad ag teacht amach amárach nó an bhfuil saghas spriocdháta ann nó cad a cad atá Well, i gceist? um, beidh sé beidh siad amach uh, Dé hAoine, creidim. Yeah. Dé hAoine an-mhaith, an-mhaith. Agus tá ag féachaint ar Sparky, n'fheadar cé hé Sparky, na participants. Ach so Dé hAoine, yeah, mar táimid anseo in Christchurch ag ag fanacht le toradh amháin i i fobhaile amháin. Innes, sílim, agus beidh an chumhacht a bheidh ag an méara, tá sé ag brath go hiomlán ar an toradh seo mar má bhuann duine amháin ann beidh móramh ag an méara agus má bhuann an duine eile ní bheidh agus ní bheidh sé in ann faic a dhéanamh so tá ó conas tá tú ní raibh fhios againn cé cé hé Sparky ach tá tú ar ais conas tá tú Sarah? Yeah no rinne mé dearmad air seo. Gur maith Glenn tá mé go maith gur maith agat. So is dóigh liom an slí ina ina n-oibríonn sé ná go bhfuil just bímidse ag labhairt. agus sin é agus ansin ag n'fheadar cad a tharlaíonn ag an deireadh ach beidh Conradh na Gaeilge. Tá siad sa chúlra agus leanann sé ar aghaidh so ag 10 beidh grúpa eile ag teacht agus sin leanann sé ar aghaidh mar sin. So tá sé timpeall 9 a chlog in Éirinn. Ach no bhíos bhíomar ag labhairt faoi cúrsaí polaitíochta so mar is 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 aoibhinn linn iad siúd mar is bhíos ag rá go bhfuil toradh an toghcháin anseo in Christchurch ag brath ar ar toradh amháin, ar áit, ar suíochán, ar shuíochán amháin agus tá gach éinne ag fanacht. Tá an duine atá chun tosaigh, níl ach 11 vóta sa bhreis aici agus Is í, is í, is í an duine ar an eite chlé so tá, tá, táim féin ag súil go mbuafaidh sí ach nílimid cinnte. So feicfimid. Tá, tá saghas muinín is dócha, tá misneach aici go mbeidh na vótaí speisialta ag dul ina fábhar agus tá súil agam go mbeidh so ach nílimid cinnte. Dúirt siad liom go bhfuil a lán vóta speisialta acu an bliain An bliain yeah. Um, yeah, an bliain seo. An bliain seo, yeah. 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 Um, yeah. Agus mar gheall um, mar gheall uh, well tá sé uh, an cuis má má um, má tá na torthaí go mall. Yeah. Oh, so tuigim, tuigim. Yeah, ag fanacht, so caithfidh siad um, gach ceann a chomhaireamh is dócha. Mm. Um, agus an bhfuil, chonaic mé go bhfuil comhlacht phríobháideach i gceannas air, an, an bhfuil sé sin fíor nó? Comhlacht? Like a company, a private company, sort of. Yeah, yeah, yeah. Yeah, déanamh, yeah. Yeah, yeah. yeah. Um, honestly, you know, um, tá sé uafásach. Yeah, um, so, so. Um, agus um, uh, níl níl aon um, freagrach um, acu, you know, it's just, oh, no. you know. Yeah, they know um, agus. Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Agus, ar chaith um, tú do vóta, Sarah, ar chaith tú vóta sa, sa toghchán? Chaith mé vóta, yeah. An-mhaith, an-mhaith. Okay. An-thábhachtach, yeah, yeah. Tá sé an-tábhachtach. Tá, tá, caithfidh é a dhéanamh, yeah. Aontaím leat. Yeah, because you know um, bhí well bhí 40% um, yeah. daoine ag vótáil. Yeah, sin, sin an méid anseo. Yeah, in, yeah. Agus bhí siad sásta leis sin in Christchurch mar bhí yeah. um, uimhir níos mó bhí an líon níos mó daoine ag vótáil i mbliana ná 3 bliana ó shin agus so an céatadán níos airde so yeah ach tá sé an-íseal. Yeah, well, tá an, an yeah. córas uh, vótáil, you know, um, well, líofa, yeah. you know. Bhí bhí sé mar na, na mic léinn atá againne ní raibh um, má tá siad cláraithe, tá siad cláraithe in áit eile um, agus bhí sé fíordheacair an vóta sin a chaitheamh in Christchurch agus you know, bhí orthu glaoch teileafóin agus ansin na sonraí a athrú agus gach aon rud agus um, an chuid is mó acu ní bhfuair siad aon pháipéar nó um, agus ní raibh an deis acu. Ach mar sin féin, bhí an bua ag an fear in Riccarton san áit ina bhfuil siad ag an fear ón um, ón Pháirtí Glas. Uh, so Oh, okay. Tyra Harring, Tyra Harrison, yeah, agus bhí sé sin go hiontach. Oh, okay. So bhíos an-shásta é sin a fheiscint. So um, agus bhí duine an-choimeádach ann roimhe. So táimid, yeah, lán sásta leis an. Um, but you know, um, um, is, is fadhb um, a, a bheith um, a vótáil mar post, mar phost, you know? Mm. Um, mm. Because um, tá na daoine óga ag athrú um, a, a teach, you know, um, mm -hmm. you know, gach bliain. Gach bliain, yeah. Agus um, ní athraíonn siad um, a sonraí le uh, Electoral Commission. Yep. Uh, mar sin, uh, you know, Yep, níl, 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 well, you know, they're disenfranchised. I don't know how to say Yeah. Is it just, you know, they, you Yeah, know, no, tuigim. Yeah. yeah. Agus fiú na boscaí Tá na daoine ag vótáil, tá na daoine, uh, you know, níos sine, uh, níos sour, sourer, saibhre, mm -hmm. I don't know, mm -hmm. you know? Yeah. It's just, um, yeah. Mí míchothrom, míchothrom saghas, níl an... No, ní cothrom. Yeah, míchothrom. Yeah. Agus fiú na boscaí, na boscaí poist mar bhí an vóta caite agam agus bhí tic curtha sa bos, sna boscaí agus gach aon rud déanta agus ansin bhí orm an litir a chur isteach i mbosca poist agus chuaigh mé ann agus bhí an bosca poist imithe agus bhíos ag rá like Ooh, cá bhfuil sé anois? Yeah, Ar bhí yeah. bhíos in ann ceann a aimsiú, bhí sé ceart go leor ach you know, mar sin Yeah. you know, deacracht eile atá i gceist agus sin sin an fhadhb. So um, yeah. Ní Ach, ní look. ní ní scríobhaim, you know, um, litir go minic agus Mm. uh, níl a fhios agam go bhfuil na bosca um, a, a postaí Yep. you know, in aice leis, you know. Yeah. No, tá siad deirimse tá siad go léir in uh, Kaikoura mar uh, bhí nuair a bhíomar ann bhí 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 3 cinn ann agus you know i sráidbhaile an-bheag agus um, bhí na teileafóin phoiblí ann chomh maith um, 4 cinn nó mar sin so ní fhaca mé ceann le fada ach tá siad ann ar an ar an sráid so is féidir leat dul isteach le do chárta agus you know. An saghas seana-thaithí a bhí againn go léir é sin a dhéanamh ach bhí na leanaí ag cur ceiste orm you know cad é seo? Wow, tá fón ar an sráid. So um, yeah, bhí sé ceart go leor ach um, yeah, so agus in Hamilton Sarah tá comhairle, comhairle cathrach nua, tá siad ana cheannródaithe, they're sort of pioneering, nach bhfuil na cinn go léir mar tá Bhuel, saghas. i ndáiríre, níl fhios agam a lán rudaí faoi na polaiteoirí i Hamilton. Léigh mé an leabhar. Yeah, a thug agus sin an siad méid. leis an vótáil Yeah. páipéar. Yeah. Mar níor roghnaigh mé, níor, I didn't meet éinne. Aon Ok. polaiteoir, aon duine mar seo, ní níl Ar fhios agam tháinig na siad daoine go dtí so. an go dtí an Nope. doras? No? Go dtí an doras, go dtí an siopa, go dtí an scoil, go dtí no, níor tharla siad No. aon Oh. aon áit. No. Yeah. Níor choinnigh mé gach duine ar an idirlíon. No. Yeah. Or ní racha, sorry. Yeah. An raibh siad ag sochraid cosúil leis na polaiteoirí in Éirinn, you know, nuair a faigheann, nuair a fhaigheann duine bás agus buaileann tú le Michael Healy-Rae nó duine éigin agus rá like, oh yeah. Mo chomhbhrón, Níl yeah. fhios agam. Bhí bhí mé ag éisteacht um, leis na polaiteoirí um, you know, uh, faoi uh, an breosla Agus níl a fhios agam ach is cuma, not is cuma, but um, you know, ceapaim go bhfuil um, níl Gaeilge maith um, acu, you know, uh, na polaiteoirí um, In, in Éirinn? In, well, yeah, mar, mar shampla, um, you know, uh, an Taoiseach, uh, an Tánaiste, you know? Yeah. Uh, Níl, cuid acu, um, tá Micheál Martin, tá sé ceart go leor, you know, téann sé go dtí Corca Dhuibhne go minic agus rinne Leo Varadkar iarracht a chuid Gaeilge a fheabhsú chomh maith ach cuid eile acu, na hairí Gaeltachta, go minic ní bhíonn aon Ghaeilge acu agus nuair a fhaigheann siad an post agus you know tá sé saghas N'fheadar, is saghas masla éigint atá i gceist ach you know faigheann siad post, níl Gaeilge acu, caithfidh siad, so is aire Gaeltachta atá i gceist, caithfidh siad dul go dtí an Ghaeltacht agus labhairt leis an bpobal ann, leis na daoine ann agus you know bheith ag éisteacht leis na fadhbanna agus gach rud a dhéanamh i mBéarla. agus you know so cuid acu déanann siad iarracht bhí Joe McHugh in is mm. as uh, Dún na nGall é agus bhí sé ceart go leor ag an deireadh ach ní dóigh liom gur gur ceart go bhfuil orthu iarracht a dhéanamh ba cheart go mbeadh Gaeilge ag Aire na Gaeltachta ag aire amháin ar a laghad agus go mbeadh siad in ann yeah. Ach look tá aire acu agus nuair a bhímse ag féachaint ar Te Reo anseo agus níl aon um, níl an saghas um, níl, níl, ní dóigh liom go bhfuil an rialtas ag cur béime ar an teanga ach an oiread mar tá an coimisiún, the Māori Language Commission, ann ach tá sé saghas ar an imeall an t-am go léir agus you know ag iarracht you know bíonn siad ag iarracht iad féin a bhrú isteach ach um, yeah ní dóigh liom go bhfuil sé sin bainte amach acu go fóill so n'fheadar Yeah. look Well, um, yeah, um, I suppose, you know, bhí Yeah, uh, well, bhí siad ag, um, you know, bhí sé ag labhairt ach, you know, uh, bhí mé ábalta thuiscint, you know, go héasca. Mm. Agus um, cheap, cheap mé go bhfuil, you know, Má tá mé ábalta thuiscint, you know, Yeah. níl leibhéal, you know, um, ard acu. Yeah, well, b'fhéidir é ach no tá an Taoiseach ceart go leor, sílim. Mm. Um, N'fheadar, b'fhéidir go minic níl ullmhúchán déanta acu agus faigheann siad ceist ó iriseoir agus Mm. b'fhéidir nach bhfuil na téarmaí agus na focail acu ach yeah. Ach no, tá an ceart agat. An an polaiteoir sin atá againn in Riccarton, tá Maori aige, tá te reo líofa aige agus so tá sé go hiontach agus ba cheart súil a choimeád air mar beidh sé in Wellington. I mo thuairimse ar aon nós, beidh sé in Wellington go luath sa sa pharlaimint agus tá sé go han-mhaith. Bhuail mé leis san ollscoil agus you know bhí sé ag labhairt, bhí sé saghas an charisma, you know, inspioráideach so sin sin an rud is tábhachtaí is dócha. Yeah. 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 Tá sé agatsa chomh maith, Lorna, mar tá tú ar ais, nach bhfuil? Ar, ar ais sa, sa chomhairle cathrach agus beidh tú ag obair anois. Well, yeah. Oh, buíochas le Dia. Yeah, yeah. Um, yeah. Um, you know, tá mé sásta ach, you know, beidh sé téarma um, an-deacair. Mar níl comhairle, bhuel níl a lán comhairle eite chlé againn. So, you know, tá tá muid sé 16, 16, yeah, duine. Yeah, ar an ar an gcomhairle. Agus tá 50. Eite chlé? Oh yeah. B'fhéidir? Yeah, cúigear agus na daoine eile. Yeah. Well, you know, agus well, you know, beirt nó triúr uh, i lár. Yeah. Ach, agus you know, an dream eile. Yeah. Yeah, yeah, yeah. So beidh sé beidh sé beidh sé an-deacair ceapaim. An cheist is dócha atá agamsa ná an Three Waters, an mbeidh sibh, an mbeidh deis agaibhse dul i gcoinne nó glacadh leis nó an bhfuil sé ag teacht isteach ón rialtas ina iomlán? An bhfuil saghas rogha agaibh mar chomhairle? Níl, ok. Níl, níl rogha. Agus, you know, um, tá sé ag tá sé ag cur isteach, you know, yeah. mar yeah. um, is you know, níl ní níl rogha agam, you know, ar chor ar bith. Yeah. Um, ach, you know, tá na daoine ag caint, oh, you know, uh, yeah. you know, yeah. ní aontaím leis the Three Waters, you know, ach um, i ndeireadh na dála, you know, you know, ní féidir ní féidir linn, you know, aon rud a dhéanamh. A dhéanamh, tuigim, tuigim. You know? Tuigim. Yeah, tá sé, um, you know, um, tá tá sé tá sé um, ag na rial ag an rialtas, you know, a dhéanamh um, yeah. níl ag an chomhairle, so, you know. Sé sin, yeah, tá sé deacair. Mar anseo bhí siad go léir, bhí an, bhí an cheist sin curtha ar beagnach gach aon duine, you know, an bhfuil tú i bhfabhar nó an bhfuil tú i gcoinne agus, you know, is cuma like, mar níl an rogha. Well, you know, um, you know, yeah, má níl tú ábalta um, dhéanamh. Tá sé cosúil leis an leis an cheist a chur ar duine sa sa siopa nó ar an tsráid nó rud éigin mar sin, you know, well, an bhfuil tú, yeah, yeah, tá i bhfabhar, no, níl, yes. Yeah, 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 you know, aontaím leis ní aontaím, okay, you know, ceart go leor, ach, you know, cad a, cad a dhéanann tú? Yeah, yeah. Feicfidh mé, táimid ag dul ag an deireadh seachtaine go dtí uh, Leeston agus tá seó feirmeoireachta ar siúl, an A&P show, so beidh na feirmeoirí go léir ann. Agus tá sé sin in aice le Lincoln, so tá an ollscoil feirmeoireachta ann agus so táim ag súil go mór leis. Bíonn an, an, Bíonn ceann an-mhór anseo sa chathair i lár mhí mhí na Samhna ach ní beimid ag taisteal an deireadh seachtaine sin so rachaimid go dtí Leeston agus ní ní rabhas ann riamh, níl sé ach b'fhéidir leathuair a chloig i bhfad uainn ach táim ag súil leis chun a feiscint mar tá saghas na seastáin go léir, the stands timpeall na háite agus bíonn you know, bíonn tú in ann ceisteanna a chur ar na daoine agus a rá, you know, cad a cheapann tú faoi athrú aeráide nó cad a cheapann tú faoi uh, chaighdeán na huisce agus rudaí mar sin agus uh, you know, cuid acu bíonn siad sásta labhairt faoi ach cuid eile bíonn siad like, you know, but, but, you know, maslú agus gach aon rud. Well, you know, tá na, na na feirmeoirí ag troid leis an rialtas anois mar gheall ar an athrú ar athrú aeráide you know uh, new rules. Yeah. Yeah, an an um, ar cad cén ach níl níl na cáipéisí léite agam go fóill ach eh, ba cheart ba cheart go mbeadh ach níl um, so Mm. yeah. Well, Beidh níl siad sásta níl in siad Hamilton. sásta. Níl siad Níl sásta. no. Beidh No. siad sásta sa Waikato na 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 feirmeoirí déiríochta. Siad ar buile. Yeah. Beidh na tarracóirí ann. Um, Ó, tá Mícheál anseo sa seomra feithimh. Mm. Mé Cuirfidh mé, is féidir liom teachtaireacht a chur chuige ach n'fheadar an mbeidh sé in ann é a fheiscint. Tá sé anseo. A Mhichíl, conas tá tú? Breá, go raibh maith agat. Á, conas tá cúrsaí? Go maith, go maith. Táimid anseo ag labhairt le chéile agus ag, táimid ar YouTube chomh maith, so má tá éinne ag féachaint orainn. Níl fhios agam. Daoibh go léir ar fud an domhain. Tá duine amháin ag féachaint. An bhfuil? Rinne mé botún ar an am agus más má raibh seans agam beidh mé ag cur an nasc YouTube timpeall chuig an grúpa WhatsApp don do mo chlann. Oh yeah. Fuair tá cáiliúla ar an idirlíon. Tá cúrsaí agatsa? Tá go breá, tá go breá. Anseo i Lower Hutt, taobh thiar liom ansan agus yeah, níl mórán nuacht agam ach yeah, just táim ag tnúth leis an, bhíos ag féachaint ar an nuacht níos luaithe de réir foireann peile, foireann sacair mná Éireannaigh agus agus an Corn na Domhanda ag teacht anseo an bhliain seo chugainn so seans go mbeimid in ann tacaíocht a thabhairt dóibh. Ach braitheann sé ar an ar an draw ar an na cluichí agus tá sé sin chun bheith ar siúl ar an 20 an dara lá is 20 don mí seo. So cúnamh Dé beidh cúpla cluichí againn sa Nua-Shéalainn. Yeah. Bhí bhíomar ag labhairt faoi níos luaithe beidh an an draw ar siúl sílim i gceann seachtaine nó mar sin agus beidh is dóigh beidh an beidh an t-eolas go go léir againn yeah. Ach chonaic mé bhí bhí tweet ann ón ambasáid in Canberra agus ag rá tá beimid táimid breá sásta fáilte beimid breá sásta fáilte a chur chuig chuig fhoireann na hÉireann san Astráil, go dtí an Astráil agus oh no no no. Ach is dóigh liom go mbeidh cluichí san Astráil acu ar a laghad ach níl sé cinnte go mbeidh siad againn. Tá súil agam. Yeah, yeah, well, you know, um, beidh na cluichí ceannais ar siúl san Astráil, so um, b'fhéidir na, na céad cinn. Yeah. So sa Nua-Shéalainn agus ansin. Beimid is dócha beimid ann. No, yeah, so beidh beidh sé go hiontach. Um, tá súil agam táim ag súil go mbeidh siad in Dunedin mar tá mo dheartháir ann agus is féidir linn you know, tá lóistín againn ann agus ba bhreá linn cuairt a thabhairt ar an ar an gcathair agus dul chuig an gcluiche agus gach aon rud so beidh sé sin go hiontach. Ach feicfimid. Um, so bhí conas bhíomar ag labhairt faoi uh, chúrsaí polaitíochta mar tá Lorna tofa arís ina comhairleoir agus um, tá 3 3 bliana ar a laghad os do chomhair anois, a Lorna. Maith thú. Yeah. So ar ar chaith tú vóta a Mhichíl an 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 raibh vóta agat in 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 Do chaith mé cinnte. Um, táim i mo chónaí i Lower Hutt ach bhog mé ó chathair Wellington níos luaithe sa bhliain agus níor athraigh mé an clárúchán so chaith mé mo vóta le haghaidh cathair Wellington. Ach tá an-suim agam ann. Bhíos ag obair ar feadh 4 mbliana le haghaidh an Coimisiún Toghchánaíochta anseo i Nua Shéalainn so ana-shuim agam i cúrsaí vótála agus i cúrsaí polaitíochta chomh maith. Yeah, Agus cad a cheap tú faoin faoin gcóras atá ann, an saghas san córas poist? Níl sé go hiontach ach tá sé tá tá sé níos fearr ná roinnt de na córais you know um, na rudaí atá ar fáil in Éirinn ach um, you know, tá gearáintí ann agus tá an ceart ag daoine you know, tá fadhbanna leis an an córas post mm. um, agus tá roinnt daoine nach bhfaigheann siad na páipéirí vótála. Mm. Ach like, bíonn bíonn coicís nó 3 seachtaine ann. Bíonn, yeah. You know, má raibh like 3 mí ann bhí fós bíodh fadhbanna ann le daoine agus um, you know, uh, tá bhí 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 saghas um, uh, you know, comhrá beag faoi vótáil ar an idirlíon roinnt blianta ó shin, bhí saghas pilot scheme á dhéanamh ag an um, Te Tari Whenua N'fheadar cad an Ghaelainn ar Te Tari Whenua ach agus agus na na eh, yeah authorities áitiúla ach yeah, yeah. n'fheadar n'fheadar an oibríonn sé tá sé an-deacair é sin a dhéanamh i gceart um, yeah. ar líne agus an um, meas a choimeád ann. Um, yeah. Yeah, so. Agus é a choimeád slán nó Well, ní ní hé well tá sé deacair é a choimeád slán ach um, an rud is mó ná na na impressions atá ann, you know. Um, Tuigim, yeah. So an rud is tábhachtach ná an meas atá ag daoine ar an gcóras agus má tá aon fiú fiú má tá like misinformation nó a leithéid nó um, suspicions ann um, mm. má, má chailleann tú é ní tá sé an-deacair é a fáil ar ais. Yeah, um, yeah, tuigim. Agus tá muinín yeah, muinín an, an focal a bhí á lorg agam ná in aghaidh meas ach tá muinín ag daoine sa chóras um, páipéir nó um, le lámha, you know, um, yeah. agus níl, níl, níl saghas solution níos fearr ann fós ceapaim. Yeah. Ach tá suim agam cad, cad a cheapann sibhse. Um, mm. Tá i mo thuairim tá sé tá sé deacair I mean, is maith liom an córas atá sna toghcháin náisiúnta san olltoghchán mar tá deis ag daoine an vóta a chaitheamh roimh ré agus tá sé sin éasca mar rinne mé é uair amháin agus ach tá lá i gceist chomh maith agus téann daoine ann go dtí na hionaid vótála agus bíonn saghas, ní bhíonn cóisirí i gcomparáid leis an Astráil ach bíonn daoine ann agus bíonn an saghas buzz ann chomh maith agus is maith liom é sin. Ach bheadh sé deacair é sin a chruthú dos na toghcháin áitiúla i mo thuairim chomh maith mar nílim ag iarraidh aon mhasla a thabhairt ach is dóigh níl spéis ag gach duine sna toghcháin áitiúla agus tá de ghnáth san olltoghchán mar creideann daoine go bhfuil sé níos tábhachtaí ach you know cé go mbíonn tionchar an-mhór ag polaiteoirí áitiúla agus ag na cinntí a dhéanann siad ar you know, ar saol an phobail, you know, agus you know, tá seans níos fearr ag an gnáth tá seans níos fearr ag an gnáthdhuine um, rudaí a athrú um, tá yeah. áitiúla you know, ná yeah. ná tá yeah, tá tá yeah, fiú fiú má you know, fiú in Wellington agus chaith mé na blianta ann chaith féin Chaith mé féin na blianta ann agus bhí saghas an Beehive agus an Pharlaimint in áit amháin agus na daoine in Wellington, bhí siad saghas scartha amach uathu agus bhí saghas na polaiteoirí áitiúla sin againne sa chathair. So bhí saghas deighilt idir an idir an an Pharlaimint agus an an chathair chomh maith, cé go bhfuil sé tábhachtach. Ach in Christchurch, I mean, níl you know, níl aon níl aon chumhacht againne níl aon tionchar againn ar againn ar Wellington. Well sin a deireann na daoine anseo. Bíonn siad ag gearán an t-am go léir. Agus um, cá bhfuil tusa Lorna? Cá háit sa tír? Uh, uh, yeah, tá mé i Palmerston North. Okay. Yeah. Um, you know, ceapaim go bhfuil um, an córas vótáil, well, an, cén fáth nach bhfuil na daoine ag vótáil? Níl mar, um, you know, ní, ní, ní córas vótáil um, an fhadhb, you know, sílim. Um, Níl suim ag daoine sa, uh, sa comhairle áitiúla, you know. Níl suim aige, uh, acu agus, um, you know, tá siad gnóthach um, agus ní thuigeann siad, you know, you know, cad a, cad a, cad a, eh, you know, cad a dhéanann um, an, an comhairle nó, you know, rudaí mar sin, agus, you know, disengaged, you know. And so... Um, Sorry. Hmm? No, ar aghaidh leat. um, so, you know, um, and uh, nuair a athraíonn an córas a vótáil postála, bhí, well, ag tús, bhí um, a lán daoine ag vótáil, you know, um, ach um, gach you know, gach toghchán, you know, tá níos lú ag vótáil, you know, and so, um, you know, uh, even even if you know athraíonn um, an córas uh, vótáil ar a ar an idirlíon, you know, ní ceapaim go bhfuil sé an an freagra, you know. Mm. Mm. That's I don't think, you know, yeah. ní athraíonn rud ar bith. Um, Tá fadhb níos bunúsaí ann mar sin. Yeah. Yeah. Tá mm. yeah, is dócha like, um, dá mbeadh córas ann ar an idirlíon fós bheadh ort clárú ar an ar suíomh idirlín le you know, ID agus mm, mm. confirmation sa ríomhphost agus oh God. isteach an cód agus beidh daoine ag rá Jeez bhí sé níos éasca leis an litir sa phost. Yeah. Yeah, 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 yeah. Uh, agus um, you know, uh, féach ar an census, you know, mm. ní mm. raibh sé go maith. Ní raibh sé go maith. Uh, you know, the census bhí sé ar líne agus um, bhí sé uafásach, you know. Níl daoine um, ag déanamh uh, an census agus mm. anois ní, ní sonraí um, again, you know, um, you know, at all. yeah. yeah. So, um, yeah, um, yeah. Um, Ní fuair mo fear céile a páipéar vótála. Sa phoist. Ah. Fuair mé. Fuair tú? Yeah. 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 Agus cheannaíomar le chéile an teach. Tá gach rud eile ann. Le chéile. Agus agus an an ndeachaigh sé ag vótáil? Uh, níl, so chuaigh mé go dtí an leabharlann agus thug mé mo vótáil, mo páipéar vótála ag na librarians um, agus chuir mé ceist iad like oh you know níor fuair mo mm. fear céile agus thug siad na páipéir dom mm. oh, yeah. agus thug mé na páipéir go dtí mo fear céile. Mm. Ah, okay. Yeah, okay. mar tá sé ag obair gach lá so níl sé ábalta ag dul isteach sa leabharlann. Mm. Ba cheart ba cheart duitse iad a líonadh isteach. Nuair a bhí siad agat. No, bhí fhios agat. Thug mé an páipéar dó. And then thug sé envelope. Tá sé le gist, Diarmuid. Just tá mé ag rá i gCiarraí tá go leor daoine cláraithe agus you know, fuair siad bás 10 mbliana ó shin agus uh, Téann daoine ann chun vóta a chaitheamh agus oh no sure chaith sé vóta ar son ar son Fhianna Fáil an t-am go léir agus you know yeah, sin sin é fear láidir Fhianna Fáil atá i gceist. Yeah, tá sé marbh. Yeah. Tá sé sa chré ach um, yeah. No no níl nílim ag rá gur cheart duit an uh, na rialacha a bhriseadh. No, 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 no. No. Vote early, vote often mar mar a déarfá. Yeah. Yeah. Beidh mé ar ais. Um, oh. oh, okay, yeah, yeah. Um, Micheál, an bhfuil tú i Lower Hutt a dúirt tú? Tá. Ok, ok. Tá Campbell Barry mar mhéara, mhéara, nach bhfuil? Tá, tá, bhuaigh sé an toghchán arís. Mm. So tá sé sa dara téarma anois. Mm. Yeah. Is um, méara óga é. Yeah. Is dócha go bhfuil. Cén aois é? 32 nó? Oh, Yeah. 31? Snappers, yeah. Or chaill beagnach gach méara eile An post a bhí acu, chaill siad go léir. Tá méara nua in Auckland, Christchurch, Dún Éideann, Hamilton chomh maith? No, Wellington. An ceann céanna. Paula. Paula. Yeah. Yeah. Paula Tá Paula Southgate. fós ann. Yeah. Oh yeah. Mhm. She ceart go leor. So uh, Phil Mauger anseo agus um, so bhí beirt againn anseo. Tá tá an t-ádh um, agat Dermot. Oh yeah, tá sé go hiontach. Jeez, yeah. Ach Mauger, M-A-U-G-E-R, sin an saghas an litriú a bhíonn acu ar an ainm Yeah. anseo go minic, tá sé feicthe agam mar bhí Yeah, tá im- imreoir tá na- rugbaí ann. Tá na ainmneacha Béarla, you know, um, ródheacair a, a rá. Yeah, tá, tá, tá Béarlú fós. Ach bhí, so Phil Mauger agus bhí sé i gcoinne an fear eile a bhí ann, um, uh, David Meates, M-E-A-T-E-S, agus bhí na leanaí ag rá an, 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 an gcaithfidh go bhfuil ainm litrithe go mícheart agat chun dul sa toghchán mar bhí Mauger, Phil Mauger agus David Meates agus go léir ag rá like yeah caithfidh go bhfuil saghas ainm mícheart agat chun dul isteach ann ach yeah. Um, yeah, ach bhuaigh bhuaigh Mauger so. Bheadh an-suim agam fháil amach cé mhéad daoine a chasann an vóta le haghaidh rudaí cosúil le Eurovision nó Eurostar agus a leithéid. B'fhéidir beidh sé níos fearr seó teilifíse a dhéanamh leis na polaiteoirí agus gach éinne sa bhaile ag cur téacs isteach an oíche chéanna agus beidh turnout sna 80%. Breá liom é. An engagement ann, yeah. Má tá an STV i gceist, bheadh tú in ann na polaiteoirí go léir a chur ar chathaoir agus ansin nuair a chuireann siad an polaiteoir as an áireamh, you know, uh, you know, rud éigin a bhrú agus titeann siad isteach i bpoll agus bheadh sé sin cnaipe agat os comhair gach duine agus Agus cad a cheapann sibh faoi bheith in ann vótáil le haghaidh b'fhéidir Uachtarán na hÉireann ó thar lear? Tá grúpa n'fheadar an bhfuil ainm Gaeilge orthu ach votingrights.ie an suíomh idirlín but tá siad ag déanamh saghas ag iarraidh an comhrá a bheith ann chun an diaspora a bheith in ann vótáil. An mbeadh suim agaibhse ann mura mbeadh in ann? Yeah, ba mhaith liom a bheith ag vótáil, yeah. Yeah. Ba mhaith liom. Chaith mé féin vóta san Astráil, ní raibh vóta againn san Astráil ach chaith mé vóta sa toghchán i 2017. Toghchán na Nua-Shéalainne, chaith mé vóta san Astráil i dtoghchán na Nua-Shéalainne agus you know ní raibh an deis sin againn agam riamh in Éirinn mar nuair a nuair a fhágann tú an tír sin é, caithfidh tú dul ar ais go hÉirinn chun do vóta a chaitheamh agus you know ní féidir é sin a dhéanamh. Ach tá trí, is dóigh liom tá 3 bliana agat anseo agus má chaitheann tú aon am sa tír i rith na 3 bliana sin is féidir leat vóta a chaitheamh ó thar lear. So tá sé sin cothrom is dócha agus ach i gcás na hÉireann tá cé mhéad daoine atá sa diaspora? Mar sin yeah. Agus níl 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 suim ag daoine nuair a bhí mé sa bhaile roinnt bliain ó shin chuir mé ceist ar mo chairde or dúirt mé níl sé sin féaráilte like is féidir liom an vóta a chasadh i Nua Shéalainn as an as anseo um, ach níl cead agam vótála um, in Éirinn agus um, fiú má tá tú thar lear ar feadh deireadh seachtaine nó yeah. fiú má tá tú sa choláiste nó as baile le haghaidh ag an am na vótála mar níl caithfidh yeah. tú bheith san ionad amháin atá um, cláraithe ach um, no, bhí iontas orm like, dúirt siad an chuid is mó acu like um, yeah, tá an ceart ann you know, um, ní chóir go mbeadh seans agat bheith ag vótáil, níl tú anseo, níl tú ag íoc cáin anseo, Yeah, níl tú ag yeah. obair anseo, nó um, an Yeah. argóint a bhí agamsa ná like, b'fhéidir bliain amháin ba bhreá liom seans a bheith agam teacht ar ais agus ba bhreá liom um, you know, deis a bheith agam chun Yeah. you know, stiúr nach stiúrthóir you know, um, yeah. guth a bheith agam. So is tionchar a bheith agat. Yeah. Yeah, sin é tionchar. Tuigim. Yeah, tá sé like it's it, tá sé deacair a thuiscint an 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 saghas an meon sin nuair a fhágann tú an tír. Sin é, Mm. tá tú críochnaithe leis. Agus nuair a thagann tú ar ais tá gach rud ar ais arís mar a bhí. So Yeah. tá saghas, you know, Is Éireannach tú agus, yeah, ceart go leor, i mo chás táim anseo le 20 bliain, ní dóigh liom gur cheart go mbeadh vóta agamsa in Éirinn ach tá daoine a tháinig anseo inné, b'fhéidir, agus níl deis acu, ní bheidh deis acu vóta a chaitheamh in Éirinn agus ba cheart go mbeadh, ba cheart go mbeadh, cosúil leis an tír seo, ba cheart go mbeadh córas níos féaráilte is dócha agus níos cothroime agus go mbeadh deis ag níos mó daoine agus ach na Meiriceánaigh ar go hard ar an eite dheis a choimeád amach you know, na daoine atá ann b'fhéidir le 100 bliain nó mar sin. Um, so yeah, ach an rud an chéad rud gur cheart dó a dhéanamh ná é an vóta a thabhairt dos na daoine i dtuaisceart na hÉireann, sin é mo thuairim, sin an chéad rud agus go mbeadh vóta acu mar tá siad in Éirinn, tá pas acu, is Éireannaigh iad agus níl vóta acu. So ba cheart é sin a dhéanamh ar dtús. Sin é mo thuairim ar aon nós. Ach chonaic mé an feachtas. Cad fútsa, Sarah, an bhfuil an mbeidh tú ag dul ar ais chun vóta a chaitheamh in Éirinn? Um, níl fhios agam mar tá mé anseo i mo chónaí i Nua Shéalainn agus níl aon you know, ar feadh what, beagnach 10 bliain so Mm. mm. níl fhios agam. Ní Yeah, tuigim é ceapaim sin. Caithfidh sé yeah, saghas go mbeidh líne a mé ag dul tharraingt. ar ais. Yeah. Yeah. But má eh, nuair ar mhaith leat gach duine eile, you know, tá sé ceart go leor. Yeah, is cuma liom. Yeah. An rud níos tábhachtaí is just vótáil Mm. in aon Yeah. áit. Yeah, Mm. you know, i Nua Shéalainn, Yeah. in Éirinn, Yeah. i i do chónaí. Mm. Mm. Damn. All right. Um, tá caithfidh mé amach lads brón orm arís um, leis an am ach um, bhí sé an-deas ag caint libh agus um, um, an-bhródúil as comhrá 2022. Beidh mé ag coimeád súil air ar maidin nuair uh, dhúiseoidh mé arís. Cá bhfuil sé? So slán libh, beidh mé ag caint libh arís. Okay. Slán, a Mhichíl. Slán. Slán. Caithfidh mé bualadh leis, beidh mé in Wellington i gceann i gceann míosa. Tá cruinniú agam agus caithfidh mé b'fhéidir oíche a chaitheamh ann agus bualadh le daoine sa chathair. So. Um, Diarmuid, an bhfuil nuacht agat faoi uh, ainm uh, Royal College? Ó níl, no, yeah, sin, well beidh, sin an cruinniú. So, um, bhí, bhíos, bhí, bíonn cruinniú againn leis um, na hionadaithe timpeall na tíre gach, b'fhéidir gach 3 mhí nó mar sin bíonn cruinniú againn agus bhí ceann againn ag deireadh mhí Mheán Fómhair agus dúirt siad toisc go bhfuair an bhanríon bás gur chuir sé ar leataobh é ar feadh tamaillín so go dtí an bhliain seo chugainn ach caithfidh siad rud éigint a dhéanamh le haghaidh an AGM agus beidh sé sin ar siúl i mí Iúil so caithfidh sé bheith socraithe agus rud éigint a bheith déanta acu agus cinneadh éigint a bheith déanta acu agus is dóigh liom ainm nua a chur faoi bhráid na mball go léir so beidh deis againn ansin vóta a chaitheamh agus Mar shampla ainm ainm Maori atá ann? Well yeah sin sin a dúirt siad so tá sé so tá dhá rud i gceist an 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 t-ainm sin an chéad rud agus um, An dara rud, fuair siad Royal Charter nó rud éigin mar sin so caithfidh an, bhí siad ag labhairt faoin, faoi sin deireadh a chur leis an Charter sin agus go mbeadh siad saghas saor ó sin. I mo thuairimse tá an t-ainm, is, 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 tá an t-ainm níos tábhachtaí agus is é sin an rud is tábhachtaí mar tá sé sin os comhair an phobail an t-am go léir agus you know feiceann daoine é agus is saghas croí an choláiste é an t-ainm so caithfidh siad rud éigin a dhéanamh leis sin ar dtús agus is dóigh liom go mbeidh daoine, go mbeidh na baill sásta é sin a athrú. Ach n'fheadar faoin Royal Charter, n'fheadar cad a feckin deireann siad mar tá sé saghas níos casta agus tá cinntí dleathúla le déanamh agus caithfidh siad labhairt leis na dlíodóirí agus gach aon rud so níl fhios agam. So cheapas féin go mbeadh sé an-shimplí agus you know Yeah, beidh sé beidh sé fada. An ríoga, yeah. An-fhada. Ach Yeah, beidh, beidh, ach yeah, so beidh rud éigint ar aon nós, beidh rud éigint déanta agus réidh um, le haghaidh mhí Iúil seo chugainn agus beidh saghas scéal agam ansin. Is dóigh liom go bhfuil daoine sásta. Fuair, fuair mé go leor um, teachtaireachtaí ó dhaoine, mar de ghnáth ní, ní fhaighim aon rud ach you know, Maidir leis an ábhar seo, fuair mé go leor. An chuid is mó acu, bhí siad ag rá, you know, maith thú agus is maith an rud go bhfuil duine éigint ag labhairt faoi agus fuair mé teachtaireachtaí ó daoine ó choláistí eile ag rá ba cheart dúinn é a dhéanamh ach táimid sa Nua-Shéalainn agus san Astráil araon, so trans-Tasman agus ní féidir linn é a dhéanamh go simplí. Ach fuair mé teachtaireacht eile ó dhuine a rinne an a rinne an obair sna seachtoidí chun an Royal, chun an t-ainm sin a fháil agus an Royal Charter a fháil agus é a chur leis an gcoláiste agus bhí sé, bhí sé ar buile. So um, you know, dúirt mé leis, well, you know, sin 50 bliain ó shin, tá athrú tagtha ar an saol. Tá na rudaí ag athrú. you know? Tá, tá, tá. Agus, you know, dá, dá ndéanfaidís an rogha, dá mbeadh an rogha acu anois ainm nua agus mm. coláiste nua a thosnú agus ainm nua a chur leis, níl aon dabht nach, nach mbacfadh siad leis an ainm mm. Royal nó Ríoga, ní bheadh sé ann. Mm. Bheadh ainm Maori, bheadh ainm nua yeah. agus um, Mar tá sé tábhachtach agus sa chóras leighis, sa chóras leighis go háirithe tá sé tábhachtach mar tá an ciníochas ann agus caithfidh siad, diaidh ar ndiaidh, caithfidh siad rudaí a athrú. So yeah, tá mé, sin an ráiméis. Cheap mé, rinne mé é chun saghas daoine a ghríosadh is dócha agus um, you know, chun, ní chun daoine a spreagadh ach chun é an chaint a thosnú agus cheap mé go mbeadh, you know, an cheist á chur ag an, ag an, ag an gcoiste agus go mbeadh siad sásta é a phlé agus ansin go mbeadh, b'fhéidir go dtiocfadh rud éigint amach as ach go mbeadh sé críochnaithe you know, i gceann gceann mhí nó mar sin ach um, ní raibh so beidh sé ag leanúint ar aghaidh so caithfidh mé bualadh le daoine anois in Wellington chun labhairt faoi agus you know, ag rá Ah, okay. N'fheadar cad a bheidh á rá acu ach um, yeah, so cruinnithe agus cruinnithe agus cruinnithe tá sé go hainnis. Tuigeann tú é tuigeann tú é. Oh yeah. Yeah. Is, Yeah. is é mo shaol Mo shaol. Yeah. Yeah, yeah, oh, feck it, yeah, so sé Mm. agus yeah, so bhí ceann againn, bhí bhí cruinniú againn, bhí rudaí eile á á á á phlé againn ach um, ah, 3 uair a chloig a bhí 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 sé ar ar siúl ar feadh 3 uair a chloig agus ní raibh briseadh nó nó sos amháin againn. just ag, ar, ar Zoom agus bhí mé mm. flippin spíonta ina dhiaidh chomh tuirseach yeah, you know yeah, yeah. oh god so mm. b'fhéidir go mbeidh sé níos fearr sa, sa bhfíor sa bhfíorshaol ag bualadh le daoine uh, feicfimid Mm. Yeah, so sin sin an sin an saghas an an pholaitíocht pholaitíocht na ndochtúirí tá sé leadránach go leor ach uh, yeah. Bhí sé ar RNZ yeah, bhí sé ar RNZ Oh. yeah, so Cheap mé mar chuir mé féin an teachtaireacht chuig an iriseoir Dúirt mé, look, tá scéal agam, seans go mbeadh spéis agaibh ann. Agus, yeah, so tháinig sí ar ais chugam agus dúirt sí, yeah, yeah, no, tá, or bhí fhios agam go mbeadh sé saghas conspóideach agus go mbeadh daoine ag labhairt faoi, so. Yeah. Um, Sin atá yeah. teastáil uathu. Bhí leabhar um, uh, again um, ag an uh, Comhairle uh, don Banríon don Bhanríon Oh yeah. a síniú Mm -hmm. you know um, ach ní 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 shíniú mé é Ní shíniú mé. Oh, shocking. Yeah. I know. That was my, you know, um, yeah. Yeah. Well, bhí an, you know, bhí bhí mé sásta gur tháinig an Páirtí Maori amach agus go raibh siad ag Mm. rá, look, you know, okay, is banríon í, seans go ndearna sí job maith ach is saghas siombail í chomh maith don chiníochas agus coilíneachas agus ní féidir é sin a chur ar leataobh. Caithfimid aird a thabhairt air sin chomh maith agus so yeah agus bhí mé sásta go ndearna siad é sin mar gach éinne eile bhí you know, flippin an, an plámás a bhí i gceist go léir bhí sé go hainnis. Is deacair bhí gach uair a chloig ar an raidió ar an teilifís. Oh, yeah. Bhí mé fearg, honestly. Yeah. yeah. Agus um, ní bhí mé ábalta uh, ábalta um, a rá you know, aon rud i, i poiblí. Yeah, yeah, well, yeah, mar pholaiteoir is dócha ní raibh, Mm, yeah, mm, yeah. mm. I lár an toghcháin chomh maith, ní raibh Yeah. spéis, yeah. Yeah, yeah. Roimh, roimh an vótáil, yeah, no. So, Sé os comhair an, an cén cén nuachtán atá acu? Manawatu Post an sin an ceann. Manawatu, uh, Manawatu Standard. Mm. Manawatu Standard, yeah, sin an Oh, yeah, sé yeah. ar an ar an leathanach Bhí mé ar an, yeah. Yeah. Local Mm. politician hates You know, Queen. yeah, yeah. Oh. Yeah, Mm. no. Ní féidir, caithfidh tú bheith saghas Yeah. bheith polaitiúil agus bheith kind of Yeah, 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 bhí polaitiúil, yeah. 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 Ach, you know, bhí mé tinn tuirseach, you know. Yeah. Um, like, you know, ar feadh seachtaine. Yeah, you know? yeah, agus you know, daoine ag rá is tragóidí, is tragóid atá i gceist agus Mm, mm, bhí sé ag yeah, rá is tragóid, tragóid, you know, ba sorry. bhean í agus bhí sí 96 Yeah, 98 ó. 98 nó rud éigint, yeah, Yeah, agus ag rá, yeah. you know, Ní ní tragóid tragóid é. no. Ní tragóid é. No. Or like so, ar aon nós. Mm. Andy, Dia conas duit, tá Andy. tú? Go maith, go maith. Cá bhfuil tú? Tá muidinne in Gaoth Dobhair, Gaoth Dobhair, Tír Ó, Chonaill. an-mhaith. Oh, okay. Tá muid réidh le tús a chur leis an chaint anois ón deich go dtí an haon dhéag. Okay. An-mhaith. Táimid Deas bualadh libh. timpeall na Nua-Shéalainne anseo. Wow. Christchurch Go maith sibh. agus Hamilton. Ár gcomhbhrón faoin tragóid uafásach i nDún na nGall. Bhí comóradh againn anseo in Wellington inniu. Bhí daoine ag bualadh le chéile i lár na cathrach agus yeah, bhí an leas-ambasadóir ann agus roinnt daoine eile. So bhí sé uafásach, bhí sé sa nuacht anseo agus ar an raidió so yeah, tragóid uafásach. An-mhaith. Cad é mar tá an aimsir amuigh fá an Nua-Shéalainn. Bhuel, bhí bhí sneachta againn, bhí sneachta againn an tseachtain seo caite agus bhí sé 20 céim inné, so bhí sé ag athrú an t-am go léir. So, Tá sé go um, deas i Hamilton. so, oh well, i gcónaí, yeah, i gcónaí. Yeah. An ceo, nach bhfuil ceo agaibh in Hamilton. Um, no, bíonn sé ag athrú an t-am go léir. Táimid ag dul i dtreo an, an tsamhraidh anois is dócha agus uh, beidh sé beagáinín níos fearr ach uh, níl sé cosúil leis an Astráil. Tá sé No. Sé. bíonn sé te ach ní bhíonn sé ró-the. Yeah. Is maith an rud é sin. Dia duit. Hi. Agus conas tá sibh i nGaoth Dobhair? Conas tá cúrsaí agaibhse thall? Táimid go maith, táimid go maith. An-mhaith. Cén áit é sin? An bhfuil, cá bhfuil sibh? Táimid istigh, tá ionad ag Ollscoil na Gaillimhe anseo i nGaoth Dobhair. Ó, an ea? Yeah. Áit a bhíonn muid ag cur cúrsaí ar fáil tré mheán na Gaeilge. Iontach. Agus seo, seo ceann de na seomraí ranga ins an ionad. Agus seo cuid de na mic léinn, seo cuid de na mic léinn. Hi, conas tá sibh? Yeah. Meascán de mic léinn agus foireann. An-mhaith. Agus an bhfuil sibh, an, an, arb as an Gaillimh daoibh go léir nó cad as daoibh? No, is, is, is. Tá cuid acu as, yeah, is as, is as Gaoth Dobhair cuid acu, Dún na nGall, yeah. Sea, yeah, yeah. Na mic léinn? No, tá na mic léinn as, as chuile áit i ndáiríre. Oh, no. An chuid is mó acu as an Tuaisceart, bhfuil sa Chúige Uladh. Oh, yeah, yeah. Yeah. Tá ionad ag an, ag an ollscoil i gCarna agus ar an Cheathrú Rua chomh maith agus tá cuid mhór de mhic léinn na Gaillimhe ins na hionaid sin. Á, tuigim. Tagann siad ann. So tagann na mic léinn le canúint Ultach chugainne de ghnáth. An-mhaith, an-mhaith. Agus níl aon ionad Is maith liom é. Níl aon ionad agaibh i i gCorca Dhuibhne an bhfuil nó an Níl, níl, níl go fóill, níl go fóill. Bíonn muid ag comhoibriú le le Comharchumann Corca Dhuibhne corruair Oh yeah. ar cúrsaí b'fhéidir cosúil leis an Dioplóma sa Ghaeilge agus cúrsaí mar sin ach níl aon ionad per se againn, no, níl. Againn, yeah, yeah. Tá, téann UCC ann, sílim, tá. Sea, yeah, tá ceangal acu. Ní ionad is dócha ach tá rud éigin eile acu ach téann siad ann. Níl siad, is dócha gur gur Gaillimh is dócha an ollscoil ansin, sin í an ollscoil. Bhuel, Níos láidre ó thaobh na Gaeilge, is dócha. Sea, yeah, bhuel tá, tá ról, tá ról sa reachtaíocht ag Ollscoil na Gaillimhe ó thaobh na Gaeilge de. An bhfuil? Yeah, so like deir siad gur sin an príomh-ollscoil ó thaobh na Gaeilge de sa tír. Ach tá cuid mhór ollscoil eile na, ollscoileanna eile anois, bhfuil a fhios agat ag déanamh, ag cur cúrsaí ar fáil trí Ghaeilge agus mar sin de. So bhí, bhí an traidisiún sin i gcónaí ann do dhaoine as Dún na nGall, mar shampla, agus as Sligeach dul, agus fiú as an Tuaisceart, dul go Gaillimh in áit Baile Átha Cliath. So but tá sé, tá sin ag athrú anois de réir mar tá daoine b'fhéidir ag éirí níos cleachtaí le dul taisteal níos faide ar shiúl agus lear agus mar sin de, you know, but an traidisiún ann go fóill. Tá, tá, is dócha, yeah. So cúpla mac léinn ag teacht isteach mall anseo, bhí siad ag partyáil aréir. An-mhaith, yeah, chonaic mé sin, yeah. Seo na party heads. Yeah, yeah. Ó, ní fheiceann sibhse iad, ní fheiceann sibhse iad, an bhfeiceann? Súil agam nach bhfuil póit oraibh go léir ar aon nós. Tá sé, cén t-am é? 10 a chlog, tá sibh ceart go leor is dócha. Sea, aye, bhuel, no, bhí, bhí, bhí céilí le bheith againn aréir. Aha. Mar is eol daoibh, bhí, bhí tubaiste mór sa chontae seo ag an deireadh Yeah, seachtaine, bhíomar. so chuir muid Yeah. an céilí ar ceal. So Yeah. ní raibh siad amuigh aréir, bhí siad sa leaba aréir agus iad ag go deas. Yeah. Yeah, yeah. Bhí, bhíos ag rá go raibh um, comóradh anseo in Wellington uh, inniu, tráthnóna inniu, um, agus bhí an leas-ambasadóir ann agus roinnt daoine eile. Iontach maith. Um, yeah, chun comhbhrón is dócha a thaispeáint chomh maith mar uh, yeah, chuaigh sé i bhfeidhm ar daoine anseo chomh maith. Bhí sé ar nuacht. Um, fiú na, na Nua-Shéalannaigh bhí siad ag labhairt faoi nuair a bhíos ag obair inniu. Um, you know, mar bhí sé sa nuacht agus daoine ag rá, you know, gur tubaiste a bhí i gceist agus daoine ag just ag dul isteach sa siopa agus you know an Yeah, ní raibh aon súil leis. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, so yeah, so tá sé deacair. Is bhí bhíomar ag labhairt, bhíos ag éisteacht leis an dochtúir sin atá agaibh, bhí sé ar Raidió na Gaeltachta Oh, inné, sílim, yeah. agus an saghas um, na rudaí a, a chonaic sé ann agus an tráma sin chuir sé an crith talún anseo in Christchurch i gcuimhne dom, dochtúirí a bhí you know a bhí ann ag an am, bhí siad ag rá ina dhiaidh sin cé chomh tromchúiseach is a bhí sé agus you know chuir sé isteach go mór orthu ar feadh blianta ina dhiaidh so tá súil agam go mbeidh sé ceart go leor ach Is cineál is cineál tráma pobail atá ann, bhfuil fhios agat an pobal go léir an pobal go léir mar bíonn aithne againn ar daoine, mar shampla tá ceann de na sochraidí i nGaoth Dobhair inniu, an fear sin a maraíodh as an Astráil é, nach é? O'Flaherty, tá sé pósta ar bhean as Gaoth Dobhair. So tá an sochraid anseo anois inniu, sílim ag a 11 inniu nó yeah. Léigh mé léigh mé faoi. Léigh mé faoi. Faoin bhfear sin. Tá sé an tuilleamh an contae cosúil le Dún na nGall, táimid cineál fós, tá ceangal iontach láidir fós idir bhfuil fhios agat na pobail agus aithne ag chuile dhuine ar chuile dhuine agus mar sin de, you know, so. Yeah, yeah. Cén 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 t-am atá sé agaibhse faoi láthair ansin? 10 a chlog anois, 10 a chlog tráthnóna, so tá. So so tá 12 uair déag sa difear, yeah? Sin é, yeah, sin é díreach anois. Ar feadh ar feadh coicíse eile agus ansin beidh an t-am ag athrú arís ach. All right, yeah, yeah. Yeah. Ach yeah, so tá mí againn. Tá sé níos éasca ag an Ag an am ag an am seo den bhliain ar aon nós tá sé níos éasca cuimhneamh air ach an-mhaith caithfidh mé imeacht uaibh. Mise freisin. Slán. Agus má tá sibh ag labhairt leis na daoine ag an sochraid nó aon aon áit mar sin you know abraigí leo go bhfuilimid ag smaoineamh orthu anseo chomh maith sa Nua-Shéalainn so agus an-dheas labhairt libh. Agus le féin. Agus le féin. Slán go fóill. Slán. Oíche mhaith. Slán. Maidin mhaith. Slán. Slán. Sin Nua-Shéalainn, Wellington. Bhí bean eile, Hamilton. Bhí, yeah, sin, yeah. Ó, raibh, raibh siad sa Nua-Shéalainn? Ó, ná raibh. Oh, yeah. All right, right. Dara bean. Only one who made it. Oh, okay. Déanfaidh cinnte anois nach bhfuil sibh ag déanamh a dhath iontach os a costa é nó stróiceadh monaí móra nó aon rud mar sin. Agus ansin feicimid inné cén bhfuil tú chun teacht isteach ar é. Má dearmad ceiste mar Má dearmad ceiste ar Afraic bhfuil siad a dhéanamh an Korea. Bhuel, mar sin réidh an rud tá sin rud againne b'fhéidir mí nó dhó an tá sé réidh ag an am so ba chóir duit fiosrú faoi seo fuair mé dearmad ceiste ar an seo. Sin go daoine in Abu Dhabi ag dul dó. Yeah, yeah. Agus bhí Afraic ag casadh le duine éigin eile air agus siad go raibh Gaeilge acu os a duine éigin cailín éigin bhí sí casadh le an Korea so caithfidh go raibh caithfidh go raibh cúpla duine amuigh sin. Léiríonn sin spéis agus chomh domhanda is atá an Ghaeilge ar bhun. Sea, yeah. Bhuel ar ndóigh, sin féin, tá cineál Gaeltacht níos láidre ar líne anois. Go dtí go! Oh my goodness. Tá níos mó anois. So a chairde, nuair atá go dtig libh a bhfuil na topaicí sin agus nuair a bhíonn agus Dante ar an X a chur fríd an bhocsa agus ansin bogadh ar aghaidh an chéad topaic eile. Duine amháin ag cur ceisteanna, duine eile ag tabhairt tuairimí nó freagraí. Nó thig linn éisteacht le Mícheál agus é ag tabhairt cúpla eolais fá b'fhéidir Thoraí nó tá neart rudaí ansin a bhfuil saineolas aige daofa agus Mar sin, bígí ag caint lena chéile agus thig leatsa, b'fhéidir, arís, b'fhéidir a bhí nó cúpla focal eile ach Thoraí nó. Bhfuil muid in ainm is ar caint leis an scrín nó? Bheith labhairt fá Thoraí, bhfuil fhios ag an raibh duine agaibh sé amuigh i dToraí? Ní raibh. Bhí sé rómhall sa bhliain a bheith ag cuairt ar Thoraí, bhí an airgead póca. Bhí ceisteanna sa Earagail ar dtús. Caithfidh tú sin an test bhfuil tú ábalta go Na tonnta móra, tonnaí Thoraí. B'fhéidir, yeah. Feicfimid. Má ghlanann sé suas. No, tá sé le glanadh, you see, so, you know, you see, b'fhéidir nach bhfaighfeá, like, tá siad ag caint go drochaimsir, so b'fhéidir nach bhfaighidh an seans eile. Now, is cuma liomsa muna bhfuil siad ag iarraidh, like, tá mise, is féidir liomsa dul suas ar an Earagail lá ar bith, but mar a dúirt mé, like, b'fhéidir nach bhfaighidh siad seans eile, you know, so is cuma. Yeah. I know thart ar 5 uair, yeah. No, no. Thart ar yeah uair. Thart ar uair le dul suas. Yeah, so we yeah. Mhaith ná go bit stopí na dul síos. Déanann sé difear anois go bhfuil casán ar an áit. Sin difear mór, like roimhe sin bhí tú just Péireann portach. Sin é, fáil uisce agus a an an áit. Fuairí. Chuile seachtain nó achan seachtain nó? Yeah. Raibh tú féin ar an gcúrsa ar an Earagail, Ciara? Bhí, uair amháin, sin leor. But they wanted me, wanted me. Ah well titfimid go dtí mar tá sé tá sé go féin an aimsir anseo is féidir leis fáil go gasta but you know sílim gur bhféadfadh sé go deas inniu. Normally nuair a thig grúpaí anseo thar go sin an chéad sprioc atá acu. Níl siad é fiú amháin i ndiaidh cúpla nó trí lá. Sure. Sin target, Hamilton. Yeah. Bhí an aimsir go deas, is fiú é, cinnte. Bíonn cuid mhór daoine ag teacht go dtí na ceantair díreach le dul suas ar an Earagail. Tháinig daoine as Baile Átha Cliath agamsa an samhradh seo díreach le dul suas ar an Earagail. So bhí sé but hang on, ná bí teacht go mbeimid cinnte go mbeidh an lá go deas, you know, so chuir siad text ar maidin so mise yeah, tá an lá go deas mar sin tháinig siad agus bhí siad suas ar an Earagail. Bhí na Meiriceánaigh an raibh? Bhí na Meiriceánaigh iad féin suas, yeah. Agus bhí timpist beag acu. Listen, go dté tharla do thit sé ar a lámh nó rud éigin. Mar bhí sé Tá sé English thuas ag an mbarr was it níl go leor clocha ann agus you know níl sé chomh éasca le siúl air, you know, but uh, Ná deir siad go bhfuil cuid de na áiteanna eile níos gasta. Maidin mhaith. Anois, coinneoimid seats daoibh anseo. Tá sé bheirt agaibh sin a dhíon sin ag ar Anois chaite amach ar muintir Nua Shéalainn. Na daoine a bhí ar an seó romhainn bhí siad in Wellington agus Hamilton sa Nua Shéalainn. Bhuel is dóigh, b'fhéidir, ba Éireannaigh a bhí iontu nó Diarmuid a bhí air so seans gur, yeah, seans gur as an tír seo é, yeah. Nuair is agam is bhí so bíonn na grúpaí seo thart achan áit agus you know meascán de dhaoine. Bhí mé ag breathnú ar Nuacht TG4 ansin tá bean ag teacht ba sa Rúis í bíonn sí ag caint achan oíche fá dtaobh de fá dtaobh den chogadh san Úcráin san Ghaeilge bhí tá mhaith aici. Á bhfuil sí ag caint ón Rúis ná? Níl mé cinnte nó is feicim í yeah yeah níl mé cinnte. Tá bean inteacht a bhíonn sí ag caint ar thús áite as an Úcráin. Sí ag caint go mion minic ar an gclár sin ach tá sí abhus in Éirinn anois. Oh, right, right. Seo duine sa Rúis Tá cuma go b'é sé Raibh bean sin ag dul go Céibh in Ollscoil Uladh. Obair de leibhéal sin é. Bhí sí féidir ar go dóigh. Bhí caint fan agus Bhuel, beidh difríochtaí b'fhéidir fuaime i gcuid de na focail agus rudaí den chineál agus rithim na cainte b'fhéidir go mbeadh difríocht sa luas cainte a bhíonns ag daoine. Tá sin amhlaidh sa pharóiste seo féin, go go Croc Fola agus fiú b'fhéidir rithim ar leith agus bhí i lár an pharóiste anseo agus ansin áiteacha eile, gheobhaidh tú meascán agus tá cuimhne agam féin an chéad uair a ndeachaigh mise go Toraigh, chuaigh mise go Gaillimh le dhul go Toraigh. Bhí bhí mé páirteach sa Chumann Drámaíochta i nGaillimh agus thug muid dráma An Gort amach go Toraigh i lár an gheimhridh, i rith an gheimhridh. Ní raibh, ní raibh. Ach bhí bhí scaifte againn ann agus chuaigh muid amach agus b'in lár mhí na Nollag a bhí ann agus bhí an fharraige tógtha agus an t-am sin ar maidin bhí orainn fágáil an Bhun Bheag agus bhí sé bhí sé garbh go maith anois bhí go leor daoine tinn ar an bhealach chuir muid mar sin é ach cibé bhí muid amuigh bhí sé doiligh agam muintir na háite a thuigbheáil chéad uair ach olcas mar a bhí sé agamsa bhí sé 1000 uair ní b'fheasa ag an mhuintir a bhí i mo chuideachta mar ba as Gaillimh agus áiteacha eile iad. Ach níl ann ach cionn is go bhfuil siad scaite amach ar oileán, bheadh a gcuid creidim bealaí féin acu le rudaí a ráit agus tá saibhreas ar leith sa chaint dá réir. Traidisiún iontach láidir amhránaíochta ar an oileán agus saibhreann sin an chaint agus tá sé acu agus Tá mé tá mé breá cleachtaithe anois a bheith ag éisteacht le muintir Thoraí agus sa bhealach iad a thuigbheáil i gceart. Focla beaga b'fhéidir. agus you know nuair atá tú óg ní thuigeann tú focal má tá sé ráite dóigh eile go dtí go gcuireann tú aithne ar chanúint. Ach sin chanúint amháin í go ginearálta an chanúint you know san iarthuaisceart anseo. Deir daoine go mbainfeadh canúint Thoraí níos mó le canúint Chloich Cheann Fhaola. Arís tá na mionchanúintí taobh istigh de Chloich Cheann Fhaola féin agus saibhreas saibhreas mór le sonrú sa chanúint. Rud ar bith a ndeir muid, tá sé, má tá sé agat go dúchasach, tá bunús leis agus tá ábhar leis. So, bheadh, bheadh claonadh agamsa b'fhéidir i dtreo Rann na Feirste ó thaobh mo mháthara agus bheadh rudaí áirithe a ndéarfainnse nach mbeadh b'fhéidir i gcroílár Ghaoth Dobhair agus i ngnás tú féin bheinnse ag ráit barraíocht agus bheadh muintir Ghaoth Dobhair ag ráit iallach nó ruacán agus Goidé déarfása fá ruacán, a Chearnóg? Ruacán? Strócán, ruacán agus strócán. Tá rudaí mar sin ná spád agus spáid, spád, spáid, gruag, gruaig, dort, doirt, you know, rudaí leathan sa chaint agus rudaí caol sa chaint. Meascán de rudaí mar sin. Ansin tá focla b'fhéidir a bhfuil brí eile leo agus tá meascán mar sin. So bhuel cosúil le gceist amuigh i dToraí déarfainn. Agus déan scéalta de tá story bhfuil caint ann anois go mbeadh rí ann arís, rí nó banrí, cé chomh fada nó seanbhunaithe is atá an traidisiún sin, ar an oiread go mbeadh rí nó banrí ann, duine mar sin. Cur na gceisteanna. Níl ann ná. Bhí, nó. Ó bhí, i bhfad siar, tá sé i bhfad siar, bhí nós agus chan i dToraí amháin a bhí na cineál seo nósmhaireachta ann, go ndéanfadh siad rí nó banríon a roghnú nó a thoghadh. Bhí sé amhlaidh ar oileáin eile ach gur mhair sé ní b'fhaide ar Thoraí. Mar má smaoitíonn muid ar oileáin bheaga na hÉireann amach ón chósta, tá go leor acu, bhí go leor acu tréigthe sa gcéad seo caite, na Blascaoidí sna caogaidí, ceathrachaidí, caogaidí, na hoileáin amach ón chósta anseo, Gabhla sna seascaidí, seachtóidí, Inis Oirthir sna caogaidí, Inis Meáin b'fhéidir sna seascaidí, seascaidí b'fhéidir, Inis Bó Finne b'fhéidir ochtóidí, isteach sna nóchaidí. Anois tá beocht ag teacht ar ais sna hoileáin sin. Ach an bhomaite cailleadh an ceangal leis an oileán. Bhí deireadh leis na ríthe. nó na banríona a bhí ar na hoileáin sin, ach mhair an nósmhaireacht i dToraí agus cén ról déarfá? Siombalach. Siombalach ach you know tá tá rudaí scríofa fán ábhar seo agus dhéanfadh daoine, déarfadh daoine go bhfuil sé ar nós go bhfaighfeá i dtír ina mbeadh monarcacht ann ag feidhmiú, gur rud cóngarach go leor do sin. Tá sé siombalach go leor b'fhéidir anois, but sa tsean-am bhí an rí agus an bhanríon mar chineál de idirghabháil ar rudaí is dóiche, was intermediary b'fhéidir, was má bhí fadhbanna ar an oileán nó rud mar sin, was rachadh daoine chucu sin mar chineál de duine neodrach leis an fhadhb a réiteach, sílim, was it agus was it is rud cineál de like bhí feidhm leis mar a déarfá, like ní just was it token yeah like I mean is dóiche like ag an am smaoint tá mo duine smaointe anois á well tá cúirteanna ann agus tá gardaí ann agus tá seo ann agus tá sin ann agus tá state ann but ag an am is dóiche ins na áiteanna seo ní raibh ní raibh na rudaí sin ann was it ní raibh b'fhéidir gardaí ar na hoileáin ní raibh So, an dlí a bhí acu nó dlí s'acu féin, b'fhéidir, you know, agus gurb é an rí nó an bhanríon an duine a bhí cineál ag ráit, bhuel, seo, seo an dóigh, seo an dóigh atá an dlí, you know. Díreach. Cúrsaí tailte agus rudaí eile mar sin, aighneas idir na gcomharsan agus idir comharsain agus fosta mar urlabhraí fosta sna blianta deireanacha, sna saolta deireanacha seo, is mar urlabhraí don oileán a bheadh cuid mhaith de na ríthe agus na banríona agus seasamh suas do chearta bhunadh an oileáin dá réir agus sin sin cuid den ról is mó a chonaic muid ag Patsy Dan gur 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 é urlabhraí an oileáin agus gur sheasaigh sé suas do na cearta agus d'fhéadfadh sé. Gur chuala sibh uilig iomrá ar Patsy Dan? Ní chuala. An rí deireanach ar Thoraigh. Sé bás go dtí dhéanamh 3 bliana. Patsy Dan Mac Ruairí. Tá sé timpeall an dóigh nár mhair an nós sin ar cheann de na hoileáin eile abair, sa Mheán Mhór nó Uisce Finne nó. Tréigeadh cuid de na hoileáin sin agus nuair a tréigeadh iad cailleadh ansin an ceangal sin. Ach bhí a leithéid i nDólann as an bhí urlabhraí acu, más rí ar thir nó san ach bhí sé ann agus bhí sé ar oileáin eile. Arís má smaoitíonn muid ar Inis Murray, you know tréigeadh an t-oileán sin fosta agus rí a bhí ina bhairín a bhí a bhí a bheith ann, you know an pobal ann le duine mar sin a thaobh. Ach níl sa Árainn Mhór sin sin níl mé cinnte Árainn Mhór go raibh Árainn Mhór rud níos mó agus go raibh móna is bealaí eile acu le Cúpla rí acu sin. Ná Reachrann ná. An focal leis go raibh rud mar sin i Reachrann, tá pobal ansin go fóill. But sílim cuid de na hoileáin sin, más ea go raibh, más ea mar shampla, Gardaí Cósta agus rudaí mar sin acu agus rud b'fhéidir mar sin, rud gur go raibh nós fás do bhain go raibh ceann de mar a apparatus an stáit sin. Sílim sílim ar Reachrann go bhí agus ar Árainn Mhór so go raibh sin ann na hoileáin bhí ceann de níos mó. Bhí tá ealaíontóirí a bhí ar chualas caile stíl péintéireachta. Sin é, sin é. So Derek, Derek Hill an an duine duine Sasanach agus chaith sé na sna seascaidí, na caogaidí seascaidí b'fhéidir agus é ag fáil Dhún na nGall agus ba ghnách leis an duine seo fáil amach go Toraigh agus thóg sé bothán dó féin amuigh ansin agus bhí sé scaite amach ón chuid eile den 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 oileán, mar sin bhí suaimhneas aige le dhul i mbun na péintéireachta agus bhí cén rí Dixon cén chéad ainm a bhí air? James James Dixon James So eisean sílim chonaic sé é chonaic sé é i mbun na péintéireachta agus níor mhiste dom féin triail a bhaint as sin. agus bhí Derek ag dul a thabhairt trealamh uilig dó agus seo níl a dhíth orm ach níl san deireadh a dhíth air péint b'fhéidir nó rud eile. Ní raibh a dhíth air ach rud rud ná dhó, tá mé féin na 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 scuabaí a chur i gceann a chéile tá fionnadh na na Ruball capaill Chuaigh sé i mbun na péintéireachta cibé agus na dathanna agus anseo tá sé sé clúiteach agus cáiliúil anois. Bhí teach ag Derek Hill amuigh in aice le Gartán ansin, Teach na Glíbe agus tá sin foscailte don phobal anois agus thig le daoine cuid de chuid péintéireachta James Dixon a fheiceáil le taobh cuid péintéireachta Picasso. Mar sin san áit amháin tá James Dixon agus Picasso agus ealaíontóirí eile nach iad. Ach chuaigh James i mbun na péintéireachta agus is léir go raibh dúil aige ann agus spreag sin daoine eile dul i mbun na péintéireachta agus thosaigh scoil péintéireachta amuigh ansin agus deireadh daoine gur péintéireacht bhunúsach a bhí sa phéintéireacht ach do go leor bhí rud inteacht tarraingteach, rud inteacht b'fhéidir draíochta, draíochtmhar fán chineál péintéireachta a bhí agus atá ag bunú Thoraí. Le Antain Ó Mianáin anois atá b'fhéidir aitheanta as a chuid péintéireachta fá láthair. Tá daoine eile nach iad ach bhí Patsy Danner duine de na daoine sin a lean creidim, oidhreacht James Dixon agus bhí Patsy aitheanta go maith as a chuid ealaíne agus a chuid péintéireachta. Bhfuil an Glebe foscailte faoi láthair? Tá, Bhí gallery. Measaim é, yeah, yeah, but yeah. Oh, no, trín dul amach go deo mhaith. Siúlóid an But mo teach féin foscailte ag an am sin an rí. Ceann de seanteach what is it Glebe House ceann de seanteach Sin é. Sin é. Smaointe mar sin sin Tá plátaí ar deireann Picasso dathú orthu sin an tá ealaíontóirí eile mar an duine seo James Derek Hill bhí bhí péintéir a bhí ann ach fosta bhí spéis aige i gcúrsaí ealaíne sa sé féin agus Michael Henny in iomaíocht lena chéile ag imeacht áiteacha is ag ceannacht ealaín deas ó thíortha eile agus ó ealaíontóirí eile. de chuid an ama agus de chuid amanna roimhe sin agus mar sin tá cineál de ghailearaí ansin, mar sin the Glebe Gallery a thugtar air i mBéarla, nó Dánlann na Glíbe, sin ann agus tá áit in aice leis agus bíonn taispeántais ó thráth go tráth le fáil ansin. Sure, thig linn féin a bheith ag caint lena chéile leis. Maith bheith ina dhiaidh, tá maith agat as an eolais. Flashbacks go dtí nuair a bhí siad níos óige agus ina céilithe nuair a bhí siad ar scoil agus rudaí. So gur amhlaidh tig sé ar ais ag dul ann. Sin é. Deireann sé mar damhsaí So so yeah so one Adventure. Thomas No, not first of the month, just dúirt sin aithne na daoine eile agus the rest of an college agus na big Yeah, yeah. sin You know, na sé gur na se bhí Ah well, so sílim bhí tá bean ansin anois chuir sé thart rud a rinne sin a bhaile thesis banner thesis faoin so teoiric ar teiriciúil just basically commercial education I mean Agus Shane Lowry agus Yeah. Yeah. When you look into it in, what's like there's a yeah, Tom off, you know. Just sin blocking check from really Seo muid. Cad é mar atá. Mo leithscéal, b'fhéidir nach bhfuil an torann rómhaith anseo, táimid i lár caife anseo i Muineachán. Tá seo seo Ciorcal Comhrá Baile Mhuineacháin. Cad é mar atá. Táimid go maith. Agus mo leithscéal, b'fhéidir amharc ormsa ag ithe chomh maith, so mar tá tá mé stiúgtha leis an ocras, so. Sáite. Abair sin arís. Sin iontach cosúil le hot whiskey ansin, an bhfuil? Ní hot whiskey atá ann, b'fhéidir go bhfuil. Mar dúirt mé Dúirt peppermint. Dúirt mé le dúirt mé le Traolach go raibh an craobh de Chonradh na Gaeilge ag íoc as an deochanna inniu, so b'fhéidir go bhfuair sé hot whiskey Seans maith go bhfuil. So seo Traolach as Baile Mhuineacháin agus Áine, cárb as tusa ó dhúchas Áine? As Corcaigh. As Corcaigh. Fadó. Tá mé i Muineachán beagnach 50 bliain anois. Agus rugadh i mBaile Muineacháin mise. Agus comhbhrón do na daoine as Dún na nGall ar na laethanta seo. Comhbhrón, comhbhrón. Tá muid an-bhrónach. Tá mé ag leanacht na nuachta. Yeah. Is minic uair gur stop mé ag an stáisiún breosla sin. Oh, Muid uilig, déarfainn, muid uilig. Yeah, yeah, yeah. Tá ceann de na sochraidí nó tórramh anseo i nGaoth Dobhair inniu. Tá ceann amháin dóibh anseo inniu, bhfuil? Bhí Flaherty sin, bhí sé pósta ar cailín as Gaoth Dobhair. So tá sé á chur anseo inniu. Seo. Is mór an tragóid é. Bhí mé bhí mé ag amharc ar an teilifís oíche aréir ar an cluiche sacair. Ó sea, yeah, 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 yeah. Bhí áthas orainn an cailín sin as Milford. Sin é, yeah. Bhí sí go han-mhaith ar fad. Yeah. Donegal abú! Right, right. Máire, Cad é mar tá tú teacht isteach? Rud áthasach bheith againn ó Dhún na nGall. Agus níl gach rud brónach inniu. Is deas an rud é. Caithfidh mé ag súil le dhul ar chuairt go Gaoth Dobhair arís, is fada ná go raibh mé ann le Covid agus gach rud mar sin de, cha raibh mé ann sa cheantar le tamall. Cén áit a bhfuil tú lonnaithe anois, a Sheáin? Bhuel, i mo chónaí i Muineachán. So, so, so an ciorcal comhrá a bhíonn againn anseo agus eh, but ar an bhóthar go minic le Conradh na Gaeilge so eh, go hoifigiúil eh, lonnaithe in oifig i Iúr Cinn Trá ach eh, bímse ar an bhóthar roinnt mhaith den am ó mar gheall ar chúrsaí oibre de so ag lorg leithscéal, tabhair leithscéal dom Éamonn dul ar an dtreo agus Conchúr ansin just abair leo go bhfuil abair le Conradh na Gaeilge tá duine éigin de dhíth uaibh agus b'fhearr libh duine le gruaig rua le teacht chomh fada Thig leat theacht go Gaoth Dobhair then agus thig le Conradh na Gaeilge cupán deas coffee a cheannacht do na mic léinn anseo, you know, so got caint beag Ah yeah, dar ndóigh, dar ndóigh. So seo dream as Gaoth Dobhair seo, saghas cuid de Ollscoil na Gaillimhe, tá campas acu thuas i nGaoth Dobhair ansin. Acadamh na Gaeilge ansin thuas i nGaoth Dobhair. So, dream deas thíos thuas ansin. Tá muid iontach deas, a Sheáin. Ó, dar ndóigh, dar ndóigh. Bhí aithne agat ar Séamus de Faoite, an raibh? Ó, sea, yeah, yeah, yeah. Bhí mise ag cúrsaí samhraidh Sna Dúnaibh? Ó am go ham. Sea. Ionad Gaelic, peil Gaelic ansin. Sea. Sílim go mbíonn an cúrsa sin ar siúl go fóill. Sna Dúnaibh. Tá sé ar siúl go fóill, go maith, go maith. Ní raibh mé ann le déanaí. 10 bliain nó mar sin nó bhí mise ann. Níl Séamus linn anois, tá sé i Sirene. Sin mar atá. So tá sibhse, sílim go bhfuil sibhse, bhfuil sibhse ag imeacht anois nó? All right, Ar aghaidh againn anois, a Sheáin, mar sin. Beimid ag caint arís. Dar ndóigh, dar ndóigh, yeah, ag súil, súil leis. Coinnigh i dteagmháil liom agus goile a chairde, má fheiceann tú mé riamh ag teach Judy Big, brandy, ólaim brandy mar eolas, just, just mar eolas. All right. Slán anois, slán. Slán, slán. So sin é bhí so bogann an comhrá ar aghaidh go dtí grúpa amháin go dtí grúpa eile agus eh, b'fhéidir thart fá b'fhéidir toisc go raibh míthuiscint liomsa leis an am beidh grúpa eile eh, scoil sa Ghaeltacht Ceathrú Thaidhg ag teacht isteach é b'fhéidir thart fá 20 bomaite nó mar sin de. But it's just bealach go mbeimid ag cur in iúl don domhan go bhfuil an Ghaeilge nasctha. So chuir chuir muid tús leis le Singapore. So grúpa grúpa beag Gaeilge thart fá Singapore agus Cé mhéad i Singapore? Bhuel bhí bhí muid ag caint leis an ambasáid agus eh, tá daoine ina cónaí ann ó Éirinn atá ag obair ann. Bhí muid ag caint le bean aréir as eh, Indiana, Gaeilge den scoth aici agus ní raibh sí riamh in Éirinn. Ní raibh, you know, yeah. So, so Gaillimh chairde ar eagla go bhfuil éinne ansin seo Ciorcal Comhrá Mhuineacháin agus tá muid ag leanstan ar aghaidh Missy Hayes agus tá Máire Áine Traolach Gertrude agus mé féin eh, anseo faoi láthair so sin mar atá so just a bealach chun muid a chur in iúl so beidh daoine níl sam mé mo chomhghleacaí glacadh green An bhfuil muid ar an aer anois? B'fhéidir nach bhfuil duine ar bith ag féachaint seo. Bíonn daoine ann agus bíonn Níl duine ar bith. Faigh cibé rud ar mhaith leat, beidh an ciorcal comhrá ag éirí mar gheall ar an rud seo. So an grúpa eile cá raibh siad? Bhí Gaoth Dobhair. Gaoth Dobhair, okay. But Cappuccino please. Ar maidin bhí caint le daoine ó Chorcaí agus Ní him cácá. Oh, surely. So tá muid ar an aer ar an aer. An chéad uair riamh. Yeah. Bhí mé ag ag caint. roimhe seo faoin cluiche aréir, an cluiche sacair. An raibh tú ag amharc ar an cluiche? Chuala mé an toradh. Ah, bhí sé go han-mhaith ar fad na cailíní. Bhí an bua acu ar an Albain. Cúl amháin. Agus fuair cailín as Milford. Aye, chuala mé agus thug sí, labhair sí cúpla focal faoi tubaiste, yeah. Bhí sé go han-mhaith ar fad. Bhí a seanathair agus a seanmháthair ó Chríost. Yeah, nach bhfuil sé So is is breá an rud áthasach as Dún na nGall na rudaí seo you know maith leis an Bhí mé an cosúil le chéile Four Seasons inniu. Oh yeah. Ní raibh ní raibh aon duine in ann teacht ach mé féin. Yeah, yeah. So dúirt sciorr an t-am seo. Yeah, yeah. Ní raibh mise ní raibh mise. Bhí seisear nó seachtar agus ní féidir liom dul. Owen. Oh yeah, duine Tá eile. fear éigin eile ansin, an bhfuil? Yeah. Is okay, tá Eoin Ó Broin, oh yes, an Comhairleoir Eoin Ó Broin. Cad as é a Ghaibh? Gaillimh, an Gaillimh? Baile Átha Cliath, Oh, Baile Átha Cliath. Dún Dolcáin. So, but Tá sé imithe arís. Cé mhéad a tháinig ar an Satharn? An raibh? Cé mhéad a bhí an Satharn is Satharn? Satharn go dtí ceathair nó cúigear. Ok. Bhí fhios agat nach raibh mise. Bhí bhí. Raibh tusa anseo nó? Ní raibh, bhí mise i Luimneach. Yeah, all right, okay. Bhí Éamonn anseo. Éamonn, oh yeah. Éamonn agus Áine. Ó, ní raibh tusa ann. Elaine. Majella, bhí Majella an bhí Elaine anseo. Mar chuir Elaine teachtaireacht chugam go raibh sí ag teacht agus go mbeidh sí déanach but anyway. Níor chuir mise teachtaireacht ar ais nach raibh mise ag dul just ar eagla na heagla nach dtiocfadh sí. Bhí brón ar Elaine mar chaill an Tiobraid an cluiche an rud roimhe sin, you know, agus bhí a mhac ag imirt agus bhí sé gortaithe. Le fada, so sin an chéad. Ná ná fuair ná fuair sé an gortú seo i rith an chluiche. Arís? Arís, arís, gortú eile. Oh jeez, mar tá sé just oh bhí sé gortaithe le fada. An fear sin saghas ag cleachtadh faoi láthair. Déarfainn go ní dtuigeann sé go bhfuil sé nasctha leis an rud. Tá sé le bheith ann níos déanaí. Go bhfios dom. But tá sé just ag cur suas le yeah. So is dócha nach bhfuil sé. Hello, tá mé in ann sibh a chloisteáil anois. Cé mar tá tú, Tá mé Eoin? in ann sibh a chloisteáil. Cad a tharla? Well, ní féidir leis tú a fheiceáil. Yeah, is féidir leis, féidir leis muid a fheiceáil. No, níl ach an triúr againn ar an teilifís. Agus. Ó tá na lámha ann ar aon nós. Sin an bit glór. Ah, yeah, caithfidh muid mar. No, no, no. Yeah, yeah, yeah. Cluain Eois, an duine is tábhachtaí as Cluain Eois riamh. Ó, an tusa anseo just le haghaidh cleachtadh, bhfuil tú ag déanamh cleachtadh? Sin é go díreach a Sheáin. Bhí, níor thuig mé an raibh an nasc don comhrá 3 lá nó díreach ar feadh uair amháin. So tuigim anois go bhfuil sé ag ag craoladh an rud ar fad timpeall an domhain. Sin é. Seo seo Eoin Eoin Ó Broin, is comhairleoir é i mBaile Átha Cliath thart fá cheantar Chluain Dolcáin, is as Cluain Dolcáin é go bhfios dom. Tá Eoin Ó Broin eile nach bhfuil? Tá Eoin Ó Broin eile, cinnte, yes, but seo Eoin Ó Broin eile agus Is mise an is mise an fíor Eoin Ó Broin. Eoin Ó Broin againn i dTeach Laighean am éicint ní bheas Yeah, yeah. Tá mé féin agus an Eoin Ó Broin eile ina cónaí sa baile céanna. Sa baile céanna, bhí beirt acu. Tá beirt againn gafa le polaitíocht. Agus so, well, just Eoin, just mar eolas seo, Corca Chomhairle Baile Mhuineacháin. Sea. Agus de ghnáth casann siad ar an Satharn, but bhí siad ag iarraidh bheith páirteach sa chomhrá idirnáisiúnta seo, so sin an fáth go bhfuil siad anseo. So, Iontach. in ann gach duine a fheiceáil, just, just caint. Agus cén, cén ionad ina bhfuil sibh? Eh? Cén ionad ina bhfuil sibh? Is ann go bhfuil. Tá muid anseo i caife i Muineachán anseo, Missy A's, so seo an áit a mbíonn comhrá againn gach lá. Cuma deas air. So sin deas. But um, so beidh tusa istigh linn níos déanaí then Eoin, yeah? Ag a 3 a chlog, Sheáin, sea. Sea, so tá mé just, yeah, cuirfidh mé an nasc go dtí ár grúpa má tá, tá súil agam go mbeidh siad i láthair. Beidh, beidh trí nó ceathrar dúinn ar a laghad. Iontach maith, maith sin agus deas casadh. So má fheiceann tú, caithfidh mé an dream seo a chur i dtreo Cluain Dolcáin am eicínt chun Bhuel, tá ionad, ionad cultúrtha againn, Áras Chrónáin ann. Áras Chrónáin, tá áit mhór do phobal na Gaeilge ansin agus tá sé go hiontach. No, no, i Cluain Dolcáin, Cluain Dolcáin, Cluain Dolcáin, Cluain Dolcáin. Sea. Eh? Sna. I Neilstown agus tugann na daoine seo an-chabhair don dóibh. Oh yeah. So cé tá sin sin Clara, ba? Tá Neilstown i Cluain Dolcáin. Is cuid de Cluain Dolcáin é. Tugann siad an-chabhair don scoil. Mé just ag tá Tá Máire in aice liom anseo agus tá Máire ag rá go bhfuil iníon s'aici ag obair i Neilstown agus go mbíonn Áras Chrónáin, bíonn go leor cuidiú ar fáil ó Áras Chrónáin. So sin Máire ansin. Dia dhuit a Mháire. An múinteoir d'iníon? Yeah, is múinteoir í, yeah. I St Peter the Apostle? Yeah, St Peter Apostle, yeah. An-mhaith, sea. So is beag an domhan é ag deireadh an lae. Sea. Bhuel, bainigí taitneamh as an tae agus an caife. Ok, slán go fóill. Slán, slán. Yeah, well, just sin an laptop atá agam. Tá mé chun just iarraidh Sophie. Sophie, fan second. Tá mórán le feiceáil Tá mórán le feiceáil ar chúl. Fiosróidh mé. Gach seans go bhfuil mo chomhghleacaí tar éis grianghraf. Tá mé in ann sibh a chloisteáil. Ó, bhuel níl muid ag caint fút, so ná bí buartha. Níl sí in ann muid a chloisteáil. Tá sí in ann muid a chloisteáil. Sin is mo chomhghleacaí ag obair Sophie. Sophie Osborne as Maigh Eo atá i mbun rudaí ansin. So sin an craic ansin. Tá mé ag iarraidh fáil amach anois an bhfuil muid, bhfuil Seachtain na Gaeilge, bhfuil muid, b'fhéidir, b'fhéidir go bhfuil grianghraf curtha amach ag Sophie cheana féin. Mbeadh díomá ort muna bhfuil tú i ngrianghraf ansin. Is am, cuirfidh mé ceist. Cuir. Bhí tú as láthair Dé Sathairn. Bhí mé i gCorcaigh. Bhí mé. Sophie, bhfuil tú chun teacht isteach ar feadh second? Bhfuil sé dhuit a rá linn? Yeah, is féidir liom. Right, goile, tá mé ag iarraidh grianghraf eile, just b'fhéidir n'fheadar a bheith mé, bhfuil tusa, cad faoi cheamara sin? Ní féidir linn tú a fheiceáil, Seán, ar mhaith leat a bheith isteach? Right, cad faoi gach duine. Ok, fine. Right, gach duine, féach isteach agus miongháire ar bhur aghaidh agus a rá. 3, 2, 1, Ispíní! Fuair sí. So sin Sophie as Maigh Eo. Ispíní. Bí deas léi, you know. Tugaimid cead do daoine ó Mhaigh Eo teacht go Muineachán ó am go chéile. Mar sin de. Cén áit i Maigh Eo? Á, níl 's agam áit éigin. Taobh amuigh de Caisleán an Bharraigh. Portach éigin. Mín Uladh. Portach. Caisleán an Bharraigh. Portach éigin. An-mhaith. Cuma blasta ar an tae ansin. An caife, tá. Tá siad Tá siad an-sásta go bhfuil nuair a chuala siad go bhfuil Muineachán le Gaeilge ag íoc as an tae agus agus na sóláistí tá siad dúirt siad ah beidh muid ann beidh muid ann. Agus Maith sibh, beidh mé ag éisteacht libh. Right, so tá Ceathrú Thaidhg ag teacht isteach roimh i bhfad, yeah? Um, yeah, 5 nóiméad nó mar sin, níl siad Yeah, tá go maith, just déarfaimid Dia, má tá sé ceart go leor féidir linn Dia duit a rá leo agus then leanfaidh muid ar aghaidh. Yeah, cinnte, yeah, déarfaidh mé libh. Tiocfaidh siad isteach nuair atá siad ann. Iontach maith. All right, Sophie, Thanks, Slán, slán. Is deas an coincheap é, nach ea? So mar a dúirt mé, tá you know, Singapore, uh, bhí uh, Paris aréir, uh, beidh Madrid ann níos déanaí, uh, rinne muid Singapore, tá uh, Los Angeles nó Cathair na nAingeal, uh, mar a chuir na Meiriceánaigh air, Cathair na nAingeal, agus uh, grúpaí agus tá go leor daoine ó Éirinn a bhfuil bainteach i saghas Fulbright, you know, téann siad thall chun staidéar i Meiriceá. So agus bíonn siad ag múineadh ranganna agus ceann de na rudaí a dhéanann cuid mhaith dóibh ná múineann siad ranganna as Gaeilge. So bhí daoine againn as Alberta, as Talamh an Éisc, Newfoundland, Massachusetts. Foghlaim Gaeilge. Daoine ag foghlaim, bhuel tá na daoine ó Éirinn mar múinteoirí agus just tá siad ag an ollscoil so tá cead acu bliain a chaitheamh ar nós Erasmus saghas píosa. But mar chuid den rud bíonn siad ag múineadh ranga ansin chomh maith. Caint le chéile. Caint le chéile, yeah. So tá na daoine, tá go leor suim ag na Meiriceánaigh sa Ghaeilge, like, you know. Mar sin, so sin píosa. Tá an-mheas acu. Yeah, yeah. Bhuel, dá gcloisfeá an bhean aréir, dá gcloisfeá an bhean aréir a bhí agus an Ghaeilge den scoth aici as Indiana agus ní raibh sí riamh sa tír seo, you know. Agus ag éisteacht. Gaeilge as Dún na nGall nó Gaeilge as Mumhan nó? Déarfainn Cúige Mumhan. Dúirt sí liom go raibh Gaeilge, ghlac sí tamaillín di dul i dtaithí ar an Ghaeilge Chúige Uladh. But tá sé spéisiúil mar tá a lán Spáinnis or Fraincis aici, so amantaí Tá súil agam go bhfuil seo ceart go leor, but mothaím go bhfuil blas saghas Fraincis aici but tá is Gaeilge líofa atá ann. But bean bean álainn a bhí inti agus mar sin de. So tá daoine caithfidh siad bheith cúramach tá daoine ag éisteacht. Ná habair aon rud aon drochrud anois. Tá Seán go hiontach. Gach duine abair é, tá Seán go hiontach. Yeah, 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 píosa craic, píosa craic, aye. Agus cá bhfuil Stiofán? Tá Stiofán, tá cruinniú ag na hoifigí, is saghas an obair a dhéanann Stiofán, tá na daoine a dhéanann an obair sin uilig ag teacht le chéile inniu i mBaile Átha Cliath. So tá cruinniú. Yeah, bhí, bhí mé so but just, you know, trasnú, saghas, you know, ó thaobh rudaí, so ní féidir leis bheith gach áit, so sin mar a bhíonn. But beimid, gan bomaite nó dhó beidh dráma páistí óga as Ceathrú Thaidhg, tá siad go hálainn. As Ceathrú. Ceathrú Thaidhg i Contae Mhaigh Eo, Gaeltacht Chontae Mhaigh Eo. Saghas in aice le Dúthóma agus Gaoth Sáile agus na ceantair. D'fhan mé ann. D'fhan tú ann, yeah. Bhfuil sé deas thuas I Dúthóma. Dúthóma. Ceathrú Thaidhg. Aye. Yeah, is maith liom é. Bríd, Bríd Ní Eidhin, Bríd Shine, athair s'aici Mícheál Ó Seighin. B'fhéidir an cuimhin libh an cúigear, what's it, cúigear Ros Dumhach, Ros Dumhach, the Rossport Five cúpla bliain ó shin. Cuimhin liom bhí na fir, daoine a bhí ag troid in aghaidh Shell. Bhuel, athair s'aici ceann de na daoine a bhí a cuireadh i bpríosún. But tá Bríd, iníon s'aici is sise an príomhoide sa Ghael, sa scoil áitiúil ansin, Scoil Náisiúnta Cheathrú Thaidhg. An bhfuil aon Ghaeilge fágtha ar an leithinis? Níl a fhios agam. Tá, like, Gaeilge anseo is ansiúd agus an Tuar Mhic Éadaigh agus mar sin de chomh maith. It's just, um, you know, is faraor ní hé an ceantar is láidre, but tá daoine Faigheann tusa aon na glaochanna seo United Kingdom agus áiteanna agus bímse ag rá ar chóir dom é a ghlacadh. Ag caint faoin United Kingdom, Rinne Charles III go maith. Oh right, Charles, yeah, an rí, yeah. Comhbhrón a dhéanamh le na daoine. Oh yeah, oh yeah, it's my yeah. Yeah, yeah, yeah. Well, níl fhios agam go raibh sé tar éis teacht go Dún na nGall fós, ach tá sé roghnaithe le bheith i ngach contae. Yeah. Fuair sé bás. Yeah, yeah. So níl fhios agam. Chaith sé seal i nDún na nGall sa bhliain 16. Rí Charles? Aye, Rí Charles. Oh, right, oh, so tá Dún na nGall dulta, déanfaidh. Siar lá ní bheadh. Sin an clú. Tá mé an-sásta leis. Réalt réalt na hidirlíne. Ó, tá daoine a chairde, tá daoine ag teacht isteach anseo. Dia dhaoibh! Dia dhaoibh a pháistí! A Bhríd, ní fhanfaidh muidne rófhada, but bhí muid ag iarraidh just go mbeadh aithne, go gcuirfeadh sibh aithne ar Chiorcal Comhrá Baile Mhuineacháin anseo. Ok? Cén chaoi a bhfuil sibh a Chontae Mhuineacháin? Tá sé, tá muid go maith anseo agus tá, so tá muid ag, tá siad ag baint sult as an tae agus agus giota beag arán agus mar sin de. So conas atá an scoil, conas atá sibh? Agus a mhúinteoir, an féidir liom ceist a chur ort? Bhí, an raibh tournament nó rud éigin, an raibh craobh, an raibh sibh i gcomórtas le déanaí, an scoil? Ó, bhí siad ag comórtas peile inné agus Dé Luain. Bhuel, cad é an scéal, cén toradh a bhí air? Níl aon scéal. All right, okay, fan tú. Nach bhfuil an aimsir go deas. Bhí lá maith acu, so sin ar rud is Lá maith acu, okay, well ar a laghad sin, is laghad sin. Well, goile, b'fhéidir má tá sé ceart go leor, fágfaidh mé sibh, tuigim go bhfuil go mhaith leis na daltaí rudaí a rá os comhair os comhair an domhain, but bhí sé deas casadh libh a chéile, bhí bean anseo Máire, bhí sise ag stan cá háit a raibh tusa an samhradh seo? Tuthuma. Tuthuma. Cad é? Tuthuma. Bhí sí ar laethanta saoire Tuthuma. Ó Tuthuma, ó sea, bhuel tá sé sin sa cheantar seo ach tá sé i bhfad uainn mar tá muid uilig scartha amach óna chéile. Ach tá siad sa Ghaeltacht chomh maith. Iontach maith, iontach maith. Bhuel goile a chairde, fágfaidh mé sibh, tuigim go bhfuil sibh gnóthach agus bain sult agus ádh mór as a bheith ar chomhrá gach duine. Is aoibhinn liom gach bliain Scoil Náisiúnta Cheathrú Thaidhg a fheiceáil ar chomhrá. Go raibh maith agat a Sheáin. All right, slán libh. Slán. Right, so, tóg go bog é. Slán Muineachán. Oh guys, sibhse. Right, so Eva, tá tusa ag dul ag insint scéal, nach bhfuil? Sea. Ok, inis do scéal. Tá sibhse ag dul ag inseacht. Percy Péacóg. An chéad lá ar scoil a bhí ann do na héin óga. Ní raibh aithne ag Percy Péacóg ar éan ar bith eile ar an mbus ach ba chuma leis. Thaitin sé leis nuair nár thug éinne faoi deara é. Bhí a múinteoir nua, Bean Uí Chleite, ag fanacht ag stad don bhus. 'A Uasail Storc! a bhéic sí. 'Coinnigh do shúile ar an mbóthar! Do mhíle leithscéal, arsa an tUasal Storc. Bhí mé ag breathnú ar féileacán álainn daite. Beidh mé níos cúramaí as seo amach, geallaim duit. Tá súil agam nach mbeidh Bean Uí Chleite ag fógairt ormsa mar a bhí ar an tUasal Storc, arsa Percy leis féin. Má choinním deas ciúin, b'fhéidir nach dtabharfaidh sí faoi deara ar chor ar bith mé. Anois a rang, arsa Bean Uí Chleite, insigí dom fúibh féin. Tá mise in ann seasamh ar leathchos, arsa Liam Leasrachán. Tá mise in ann snámh, arsa Lúsaí Lacha. Tá mise in ann go leor leor stuif a iompar i mo ghob mór, arsa Póilín Péileacán. Tá mise in ann mo cheann a shá sa ghaineamh nuair a bhíonn faitíos orm, arsa Orla Ostáit. Go hiontach, arsa Bean Uí Chleite. Céard atá tusa in ann a dhéanamh, a Phercy, a stór? Tada! arsa Percy de chogar. Tada! a dúirt an rang. A bhó, arsa Percy leis féin, tá siad ar fad ag stánadh orm. Tá sé chun tarlú, tá a fhios agam go bhfuil. Ó ná habair! a bhéic na héin eile. Sin ruball den chéad scoth! Ach níor cheap Percy gur ruball den chéad scoth a bhí ann. Bhí fonn air dul i bhfolach. Níor thaitin sé leis nuair a bhí gach duine ag stánadh air. Tá sé in am don rang ceoil, a d'fhógair Bean Uí Chleite. Thosaigh na héin ag canadh go binn. Ní aon mór ceoil a bhí ann ach rinne Percy a dhícheall. Tá guth breá láidir agat, a Phercy, agus Bean Uí Chleite, arsa Bean Uí Chleite go cineálta leis. Ó bhó, a cheap Percy, tá siad ag stánadh arís orm. Sa rang ealaín, tharraing gach duine pictiúr dá nead féin. Thaitin sé le Percy a bheith ag obair go deas ciúin. Is aoibhinn liom do phictiúr, a Phercy, arsa Orla Ostáit go cineálta leis. D'fhéach na héin eile ar fad air. Ó bhó, arsa Percy leis féin, tá sé chun tarlú arís. Seo linn, a stóiríní, a ghlaoigh. Bean Uí Shleite, isteach sa choill linn anois. Cuardóidh muid an t-ábhar is deise le is deise le neadacha a dhéanamh. Leanaigí mise. D'fhan Percy siar. Bhí sé ag iarraidh smacht a chur ar a ruball. Faoin am go raibh sé sin déanta aige, bhí an rang ar fad imithe as radharc. Bhuel, ar a laghad ní bheidh éan ag stánadh anois orm, ar sé leis féin. Shuigh Percy síos ag fanacht go bhfillfeadh an rang. D'fhan sé agus d'fhan sé agus d'fhan sé. Ansin, go tobann, chonaic Percy an bus scoile ag teacht. Ach thart ar chasadh géar sa bhóthar, chonaic sé a chairde ag teacht an treo eile. Bhí go leor leor ábhair á iompar acu le neadacha a dhéanamh. Ní feicfidh siad an bus, a dúirt Percy leis féin, agus muna bhfeiceann an tUasal Stork iad siúd. An bus, a bhéic Bean Uí Shleite. Thug Liam Leasachán léim ar leathchos amach as an mbealach. Phioc Póilín Féileacán a cara Lúsaí Lacha suas ina gob mór, ach níor éalaigh Orla Ostarach, mar nuair a tháinig faitíos uirthi, sháigh sí a cloigeann sa ghaineamh. Orla! arsa Percy. A Phercy! a bhéic Bean Uí Shleite. A Phercy! a bhéic na héin ar fad. A Phercy! Ó bhó, arsa Percy leis féin, ní anois! A luaithe is a chonaic an tUasal Stork ruball mór ildaite Phercy, stop sé an bus de scread agus díreach in am, a bhéic na héin ar fad. Mo mhíle míle leithscéal, arsa an tUasal Stork, bhí mé faoi dhraíocht ag an bhféileacán áille arís. Murach do ruball. Shábháil do ruball álainn Orla Ostarach, a Phercy, arsa Bean Uí Shleite, caithfidh go bhfuil tú an-bhródúil as. Tá, arsa Percy, tá mé fíorbhródúil as. Bhí gach duine ag breathnú ar Phercy anois, ach ba chuma leis. Ba chuma leis beag ná mór. Sin é. Tá an scéal sin go deas, ní bhfaighidh mé cheana é. Maith liom an scéal sin. Cén an píosa is fearr é? Aon duine. Aon duine an inse dom cén an píosa is fearr an scéal? An ceann a dúirt sé Úúú! Is maith leat é sin nuair a dúirt sé Úúú! Aon rud eile? Aon duine eile? Píosa deas sa scéal. Nuair a chuaigh an Breidir amach. Breidir mé na cluichí amach. Ó sea. Agus agus an agus Tháinig inis dom an bhfaca duine ar bith pé cúpla siad. Tháinig tusa ceann Cén áit ar bhfaca tú? Sa zú go maith agus Leo tháinig tusa ceann Is sa zú mar a Cliath. Tháinig mise i dhá áiteanna. Dhá áit cén áit a chonaic tú? Ar thuras scoile dtí an Ó sea. Bhí ceann agus sin bhí ceann Sa zú freisin, go maith. Now, bhfuil sibh ag dul ag insint don domhan faoi na sórt daoine sin? Bhfuil sibh ag dul ag insint d'ainm, b'fhéidir, cúpla rud. Conor, an dtoiseoidh tusa? Inseoidh tú dhúinn cé thú féin? Cá bhfuil tú i do chónaí? Bhuel, cén t-ainm? Conor, cén aois thú? Tá tú, is cá bhfuil tú i do chónaí, Conor? I Ros Dumhach. Ar áit deas í Ros Dumhach? Tá sé go hálainn, bhfuil go leor daoine ann? Níl. Níl. Aon duine eile sa rang seo cónaí i Ros Dumhach? Leo, inis dúinn fút féin, Leo. Inis dúinn rud eicínt fút. Tá mé 7 bliana d'aois. Go maith. Agus aon rud faoi do chlann? Cén job a dhéanann Daddy? Bhí sé ag tógáil agus Mamaí? Múinteoir. Múinteoir agus inis dúinn cén áit a raibh tú i do chónaí sula dtáinig tú go Ros Dumhach? Cén áit a raibh tú i do chónaí? Anseo. Anseo? Agus cén áit eile? Oman. Oman. Bhfuil tú in ann insint do gach duine ar domhan go bhfuil Gaeilge ag daoine in Oman? An bhfuil? Tá Gaeilge ag daoine in Oman. Agus bhfuil sé sin in aice linn? Bhfuil sé in aice le Dún na nGall? Baile Átha Cliath? Níl. Níl. Cá bhfuil sé? Bhfuil sé i bhfad i bhfad? Tá. Ok, cén duine eile? Éist tú. Mé, agus cá bhfuil tusa i do chónaí, Mé? Barrtha, tá tú i mBeartha. Agus bhfuil tú ag iarraidh aon rud a insint dúinn? Níl. Agus aon rud eile? Sibh, bhfuil aon amhrán agat dúinn? Nó dán? Amhrán nó dán? Níl. Ok, bhfuil sibh a dhéanas muid? Beidh muid le níl an seo. Is sibh sibh an amhrán. Nó mé sibh cuidiú leo an amhrán a rá. Cuideoidh sibh, fanaigí sin. So tá muid ag dul a rá cúpla amhrán. Cén t-amhrán is fearr libh? Cad é seo agamsa? Tá sibh hello a rá leis an domhan. Bhfuil sibh ag dul a rá hello? Cé tá seo? Feiceann tú? Holly gan an sin. Wow. Nó tá siar ruidín beag. Bhfuil an Seán ag an sin tá. Now. Abair hello. Cé go bhfuil sibh? Dia dhaoibh. Cé bhfuil tú? Is mise Róise. Cé tusa? Mise Dara. Mise Seán Matthew agus cé tá anseo? Holly, seo í Holly. So, gabh isteach Róise, Matthew, gabh isteach Holly. Bhfuil sibh ag dul a rá dán do mhuintir na hÉireann? Now, fan ansin agus féach ar an scáileán, maith sibh. Maith sibh. Céard faoi má dhéanaimid roly poly? Now Seán, féach ar an scáileán. Roly poly, roly poly, suas, suas, suas. Roly poly, roly poly, síos, síos, síos. Roly poly, roly poly, amach, amach, amach. Roly poly, roly poly, isteach, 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 maith sibh. Agus sin rud a bheidh sin. Anois, le feiceáil. Sin é. Now déanaimid aon bó, 3, 4, bróga leathair, 5, 6, cosán sé, 7, 8, seanbhean bhocht, 9, 10, cáca te. Ceann, srón, béal, smig agus fiacla bán i mo bhéal istigh. Maith sibh. Anois déanfaimid is mise an madra. Bhfuil an ceann sin? Go dara. Go siar muid an bheidh Beidh tú le feiceáil. Sin é. Sin é. Is mise an madadh. 1, 2, 3. Is mise an madadh. Is mise an madadh. Seo, seo, seo. Is mise an madadh. Is mise an coileach. Maith sibh. Róisín Beag ag dul ar scoil? Tá Róisín Beag ag dul ar scoil, ag dul ar scoil, ag dul ar scoil. Tá Róisín Beag ag dul ar scoil, is mála ar a droim. Ina mála tá cóipleabhar, tá cóipleabhar, tá cóipleabhar. Ina mála tá cóipleabhar, peann luaidhe agus crayon. Céad an chéad cheann eile? Istigh sa scoil tá múinteoir, tá múinteoir, tá múinteoir. Istigh sa scoil tá múinteoir. Dia 's Muire dhuit a Róisín. Ina rang tá buachaill nua, buachaill nua, buachaill nua. Ina rang tá buachaill nua. Tá Teidí ag siúl. 1, 2, 3. Tá Teidí ag siúl. Tá Teidí ag siúl. Hey ho a Dhaidí ó tá Teidí ag siúl. Tá Teidí ag rith. Tá Teidí ag rith. Hey ho a Dhaidí ó tá Teidí ag rith. Tá Teidí ag titim. Tá Teidí ag titim. Hey ho a Dhaidí ó tá Teidí ag titim. Tá Teidí ag caoineadh. Tá Teidí ag caoineadh. Hey ho a Dhaidí ó tá Teidí ag caoineadh. Tá Teidí ag siúl. Tá Teidí ag siúl. Hey ho a Dhaidí ó tá Teidí ag siúl. Maith sibh. Maith sibh, B'in amhrán uilig. Cad faoin caife a Phisín? Bhfuil sibh in ann an ceann sin a rá? A Phisín, a Phisín, cá raibh tú aréir? Bhí mé mo chodladh amuigh faoin spéir. Ar ól tú an Bhí sa Banna, anois bhfuil sibh gan a rá slán leis na daoine ansin. Slán sin. Abair slán sin. Maith sibh. Anois! Ok, sea. Suígí isteach. So cé atá ag dul a mhíniú an cluiche? Cé atá ag dul a mhíniú an cluiche? Duine, beirt, triúr, ceathrar. Ok, suí isteach. Céilí, suí isteach, suí isteach. Ok, so tá muid ag dul ag imirt cluiche agus Kayleigh, tusa ag dul inse dúinn cén cluiche atá ann. Bhfuil sibh ag dul a rá cé sibh féin ar dtús? Is mise Maya, tá mé 8 mbliana d'aois agus tá mé i mo chónaí i Ros Dumhach. Go maith. Mise Kayleigh, tá mé 9 bliana d'aois agus tá mé i mo chónaí i Ceathrú Thaidhg. Go hiontach. Mise Hannah, tá mé 11 bliain d'aois agus tá mé i mo chónaí i Hornby. Is mise Rebecca, tá mé 11 bliain d'aois agus tá mé i mo chónaí i Cill an Albáin. Go hiontach. Is mise Faye, tá mé 10 bliain d'aois agus tá mé i mo chónaí i Ceathrú Thaidhg. Ach go leor go fóill Rebecca agus Faye, mbeidh sibh bliain níos sine amárach. Sea. Beidh, tá breithlá céanna agam. Go hiontach. Ok, so inis dom faoin gcluiche. Tóg amach é agus imreoidh muid é. Bhí sin an bosca oscailte. No, no, bhí faitíos orm, I can't, just stick with it. Thug mé lig na. Sea. Tusa an chéad duine. Ok, Rebecca, tabhair cárta, cuir cárta. Ok. Tá sin ceart, cad é tú leis? Right. Ok, tá sí cur céilí, tá sí na ceisteanna, maith an cailín. Tá sí na ceisteanna céilí. An féidir mé a ithe? An féidir mé a ithe? Tá go round sin. Is féidir thú a ithe. An bhfuil mé milis nó searbh? Bhfuil sí milis nó searbh? Ní searbh. Searbh cineál mar savoury, ab ea? Savoury? Sea, sea. An bhfuil mé beo? Bhfuil tú beo? Níl. Cén tír a dtagaim? An Spáinn? Nó an Iodáil? An bhfuil mé pizza? An pizza mé? An pizza í? An bhfuil mé pasta? An pasta mé? Is pasta thú. Maith. Ok, céad duine eile. Maya. Maya. No. Anois, tá siad ag ceistiú Maya. An féidir mé a ithe? Is féidir. Is féidir. An bhfuil mé milis nó? Is sí milis? Milis. Ach ní milis seo atá Níl. Cad é? An bhfuil mé beo? Is sí beo? Níl. Níl anois. Sin níl. Ok, céard eile? Ceist eile Maya? Cén tír as a dtagaim? Suimiúil. Mexico agus Meiriceá thíos ag an bun. Agus freisin tagann sé ón Meánoirthear chomh maith. Sé. Bhuel, itheann muid é. An céard? Uirlis, an uirlis í? Níl. Is féidir thú a ithe, so. An bhfuil mé trom nó éadrom? Trom sa lár, nach bhfuil? Níl sé ró-throm. An bhfuil mé beag nó mór? Beag. Mór. Beag. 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 An cnónna mé? Níl. Tá sí go mo lár? Tá cnónna sí go mo lár. An bhfuil mé sean nó nua? Nua. Nua anois. So cé faoi leathanaigh? Cuir ceist faoi leathanaigh. An bhfuil mé gorm? Níl. An bhfuil mé glas? Tá. Agus tá cró istigh sa lár. Brúigh an ceann seo. An bhfuil muid leideanna agat? Rud eicínt. Tá sé an-chrua. Agus agus go leor daoine ar tósta. Ó sin. Ní itheann tú an rud sa lár. Tá sé ag Sarah. Tá sé ag Sarah. Ó, bhí sé ag Sarah. Ó, bhí sé agamsa kiwi. Níl. Tá sé sin gar. Gar. Ní kiwi. Bhí sé ag Sarah. An itheann tú é le rudaí milis nó le dinnéar agus rudaí mar sin? Dinnéar. Well, bricfeasta. Bricfeasta b'fhéidir. Nó lá. Ar tósta b'fhéidir. Tá mé ag cur sa salad. Tá tú ag cur salad. Agus déanann tú dip leis nach ndéanann? Cén t-ainm ar an dip? Ó, tá sé Like bia ó Mexico. Guacamole an t-ainm ar an dip. Déanann tú dip leis. Ok, ó go John Lynn, cad faoi an chéad fuaim? A. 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 An oráiste mé? Ní hea. A. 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 So is bia. Tá glas amuigh agus na glasraí buí istigh. Tá rud eicínt cruaidh sa lár, nach ea? Itheann muid é, déanann muid dip leis, déanann muid guacamole leis, bíonn sé ag saoradh le haghaidh an lón. In amanna. In amanna. Ní ar scoil though. No? Ní le chur salad, nach dtig? Sé a chur tósta. Av, agus tá ó ag an deireadh, nach bhfuil? Yeah. Av, ó. Cé mhéad siollaí atá ann? Ceathair. Ceathair siolla. A, M, M, O. A, M, M, O. Bhfuil sé Gaeilge nó Béarla? Well, is focal Béarla atá ann ach tá Gaeilge cineál curtha air. Tá an fuaim céanna air. An fuaim céanna. An bhfuil sé avocado? Avocado, maith thú. Right, cén duine anois? Cén duine anois? Avocado. Ok, Hannah. Tá sé le taobh sin é. Ok. Cuid sin é. Right, Hannah, cúpla ceist. Ceisteanna. Cad é? Ceisteanna atá ag Maya. No, tá Ok. Right, cúpla ceist agat. Tá sé sa seomra seo. Ó, so bhí sé sa seomra ranga. An leabhar atá ann? Níl. An deasc atá ann? Níl. Níl sé. An bhfuil tú féidir liom an féidir leat Níl muid in ann a thóg aon bhfuil muid a thóg aon clue. Sin libh anois, tá cúpla ceist. An bhfuil mé mór nó beag? Beag. Beag. Like an-bheag. An féidir liom snámh? An féidir leat snámh? Ní féidir. Bhfuil mé caisteach nó saor? Saor. An bhfuil mé ar an urlár? Níl, ach bíonn múinteoir Bríd ar buile nuair a thiteann siad ar an urlár. Mar déanann siad clac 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 clac. Déanann siad clac. An bhfuil mé dísle? An dísle é! Maith thú Hannah, ag Finn. Agus Rebecca. Oh, sure! Is cuimhin liom an ceann sin. Cas thart go bhfeicfidh an scáileán an éadair seo go bhfeicfidh muid beidh siad in ann a fheiceáil. Oh, no, bhí sé Cá mo cheamara. Anois, raigh leat, B'fhéidir Is féidir. An bhfuil mé milis nó Searbh. Searbh. Searbh sin sour. An bhfuil mé beo? Níl. Cén tír Cén tír? An tír seo? B'fhéidir níl An bhfuil mé trom nó éadrom? Trom. Níl tú róthrom. An bhfuil mé beag nó mór? Tá tú mór. Seo mé mór. É seo. Sin. Féidir liom eitilt? Ní féidir. An bhfuil mé cosach nó saor? Saor. Bhí sé gabhar. An bhfuil mé Russia? Níl tú Russia. Níl Russia mór. Dearg air. Níl. Bíonn sé sa teach. Bíonn. Bíonn. Bhuel, cuid nó tá tú ag iarraidh bíonn. Ní bhíonn sé i mo theachsa mar ní maith le aon duine i mo theachsa é. Ach bíonn sé i gcónaí sa mbaile. Ní bhíonn sé i do theachsa mar é. Ní bhíonn sé. Bíonn sé i do theachsa, ní maith libhse é. Is maith is maith le is maith is maith le So céard faoi ansin a Bhrice céard leis a bhíonn sé? Ó Ó An hand. Seo cén an hand sin? Ó sin bagún. Bagún. So itheann muid é le bagún, an é? Sea. Sea, itheann mise é le bagún agus leis an. Ach tá an dath ceart. Sea. Carriage? No. Bíonn sé green glór. Cuid de na. Bíonn sé agat le haghaidh déine. Bíonn sé againn le haghaidh gur Cásca nó Tá sé Níl sin cuid difriúil le haghaidh cuid difriúil níl sé níl sé an saghas céanna. Cúpla leid, cúpla leid Cén sórt cuma atá air? Agus tá sé like an saghas sin maith. Ó, tá leid agamsa, tá duilleog, is duilleogaí atá ann. Sea. Maith thú. Tá sé ceart, yeah. Ó! Ó, mise Rebecca freisin. Sea, go on Rebecca, go. So. An féidir liom a ithe? No, ní féidir. An bhfuil mé, an bhfuil mé beo? Níl tú. Cén tír as dom? Ó! Tabhair an freagra now, guys, féach air. Cén freagra? Cén tír? Gach tír. Gach tír ar domhan. Cinnte, nach ea? Cinnte gach tír ar domhan. Tá sé i mo. An bhfuil mé déanta as adhmad? Níl. Níl an ceann sin. Níl an ceann sin ach b'fhéidir sa chuid de. An bhfuil mé trom nó éadrom? Éadrom. An bhfuil mé beag nó mór? Mór. B'fhéidir rómhór. An féidir liom eitilt? Ní féidir leat eitilt. An féidir liom snámh? Ní féidir leat. An bhfuil mé costasach nó saor? Ok, cúpla leid mar caithfimid bogadh ar aghaidh. Right, tá sé sa scoil. Tá sé ciorclach. Téann sé thart. Téann sé thart mar seo. Tá gach tír ar domhan air. Ó, an globe. Sea, an cruinneog an-mhaith. Ok, sin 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 fanfaidh muid sa seomra. Sin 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 Suigh isteach. Ok, so tá muid ag imirt sásta, nach ea? Ok, Riley. An ndéanann muid é Thart na ciorcal, sea, tá muid leat Serena, mar go sin. Muireann, an bhfuil Muireann, an bhfuil an lúthchleasaí deartháir mór agat? Deartháir mór an lúthchleasaí. Tá. Ó, bhí tú. Maith. Anois Muireann. Sin an taxi. An lúthchleasaí. Ó. Tá sí go anois go agat mar anois do sheans Muireann. Evan, an bhfuil an man tacsaí deirfiúr mór agat? Evan. Ríona, An bhfuil an lúthchleasaí deartháir beag agat? An bhfuil an tiomáint tacsaí deirfiúr beag agat? Deirfiúr nó deartháir? Deirfiúr. Deirfiúr beag. Tá maith sibh Felix. Sarah? Dara. An bhfuil an deartháir mór an tógálaí agat? Tig suas cárta. Evan. An bhfuil an siopadóir an deirfiúr deirfiúr mór agat? Tig suas cárta. Dara, An bhfuil an deartháir, deirfiúr mór an siopadóireacht agat? Dearc sí ar mo chárta. Bhí sí ag éisteacht leat. Ríona, An bhfuil an dochtúir deartháir bheag agat? Dearc ar mo chárta. Tá gach duine ag dearc. Dara, An bhfuil an lúthchleasaí deirfiúr beag agat? Sarah, Bhfuil an deartháir beag an buama agat? Right Sarah, finish. Melen. An bhfuil deartháir mór an báicéir agat? Deartháir mór an báicéir. Níl thit suas cárta. Sarah, An bhfuil an deartháir beag an cócaire agat? An deartháir beag? Yeah. Ok, tá tú fág muid sin in mar tá go Coinnigh na cártaí b'fhéidir muid an cluiche mar seo á. Sé sin bhí te thart sin sin an rá. Ó Ok, so cé bhí sin go déanamh? So tá muid réidh seo ar ó haigh, So tá muid ag rá dán agus a rá slán. Ok, Baile. Cé thú féin? Is breá liom bia. I mo dhúiseacht nó i mo luí ní féidir liom ach smaoineamh ar bia. Is cuma liomsa cén bille é. Bricfeasta, lón, suipéar nó tae, níl bia ar bith nach dtaitníonn liom. Íosfaidh mé a dtabharfar dom. Glasraí, torthaí, iasc nó feoil, gráin le hithe is deoch le hól. Bhí brionglóid iontach agam. Iontach, níor mhothaigh mé an ceann sin cheana. Ok, so deir muid slán le gach duine ar fud an domhain atá Trí go na cártaí a libh anois, tá muid réidh anois. Bhí sibh iontach, míle buíochas, slán a pháistí! Slán, go raibh maith agat! Slán! Beidh sé níos fearr den fear. Yes, kind of. Yeah, yeah, yeah. Stop go raibh sibh go léir ag féachaint ar an gcluiche sacair aréir, a bheith. Just go hiontach, yeah. Yeah, chaill mé chaill mé an nuacht an nuacht leis go raibh an an cluiche ar siúl. Sé chomh chomh iontach dáiríre. Yeah, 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 yeah. Agus cad é tá siad tá siad cinnte ag dul ar aghaidh anois nach bhfuil go dtí an Tá, tá, yeah. Dá mba rud é gur bhuaigh Bhí sé an-chasta, an-chasta ar fad. B'fhéidir go bhfuil, but you see má tá sé níos gaire ní feiceann tú mórán. Tá mé anseo i gCeatharlach ar aon nós, nach bhfuil agus Jo, sé sin é an rud, yes, tá mé ag rá sin le gach duine. So just ligimid orainn go bhfuil mé just, you know, ní gá dúinn aon cheann a but ní thagann ach cogar amach, you know, gleo. Tá sé beo. Yes. Beo, yeah, yeah, beo, yeah, ach sin sin an rud, yeah. An raibh sibh ag féachaint ar ár maidin an raibh Yeah, yeah. go leor grúpaí? Yeah, yeah, yeah. Na mic léinn ó na hollscoileanna uaireanta i rith na hoíche. Tá sé ag grúpaí thar lear in Meiriceá agus an Astráil agus gach uile rud. So tá daoine acu. Actually, chuireadar tús leis. Cén lá a thosaigh sé ina? Ar an Luan agus bhí an tús déanta sa tSeapáin. Sa tSeapáin, Japan. Yeah, mar tá tá grúpa B'fhéidir go raibh Tricia ann. Raibh? Yeah, yeah. Tricia, seo seo í an an múinteoir ukulele atá againn agus tá sí féin agus an iníon imithe tá sí féin agus an iníon imithe. Ah, Lord, is mór an trua nach raibh fhios agam agus d'fhéadfadh sé. B'fhéidir. B'fhéidir b'fhéidir go raibh sé ann. Mar siad go léir eolas faoi gach rud, yeah. Agus yeah, yeah, sin go hiontach. Yeah, yeah, so, yeah. Agus yeah, Oh, tá Kathleen agus Lorraine ag teacht now, so bogfaimid. Yeah. Oh yeah, tá the whole thing. Yeah, yeah. É seo a bhogadh táimid beo ar ar Conradh. Yeah. Ní chloisfear ach saghas torann, you know. Mbeidh sé níos fearr. Ná ní féidir. Lorraine, más mian leat suí suas ansin déan caithfidh sibh fanacht ar an taobh seo. Más mian leat suí suas ansin 10 ag fanacht ann so bhí deis ag gach duine ar gach duine éigin gach lá Agus gur lá grianghraf ar líne tar éis dul i dtaithí, you know, daoine níos sine. Ceann saoil a bhí i bhfad níos fearr, bhí sé ag obair mar sin. No, no, anois mar is anois. Tá cinnte, yeah, mar sin. Gur seanabhean staidéar sin a dhéanamh, you know, ag an am sin, níl sé, níl sé éasca. Agus ba liom nuair a bhí Cóil na Leabhar ag oscailt ansin, an siopa búistéara a bhí ann. Agus chosain sé i bhfad níos mó ná mar a cheap siad mar píobán uisce nó leictreachas nó rud éigin. It's really Pigeons is gach rud thuas staighre is dócha. go bhfuil siopa búistéara ar líne anois. Nach bhfuil? Dúirt Jimmy gur phléasc sé sin i rith Covid. Bhí an méid orduithe ag teacht isteach agus bhí orthu lorries nó vans a chur refrigerated trucks b'fhéidir ar an ar an mbóthar chun feoil a chur chun na Ciarraí nó áit éigin. So tá sé Tá gnó éigin tá gnó aige fós. Agus tá na margaí an deireadh seachtaine aige freisin. Is iníon leis atá tá aici agus an iníon sin agus a chéile a bhí chun dul ar aghaidh. Agus an rud eile a rinne siad Bhí tú in ann rud éigin a cheannach, áis nó feoil nó aon rud ó daoine timpeall an chontae. Agus ansin ar an Ceapaim gur thosaigh bean agus agus a mac thíos i gCorcaí an rud Neighbourfood. Agus bhí sé go han-mhaith ar fad. Bíonn smaointe iontu ag daoine nach mbíonn. Agus an misneach a bhíonn acu. prescriptions agus you know prescription dul isteach go dtí an dochtúir ansin le teileafón Cuirfimid go dtí Sin tú an le telefón you know is féidir leo N'fheadar an bhfuil an bhialann ag athoscailt níl a fhios agam tá siad ag obair sa Med Bar agus an fear gur leis é Arís ceannaigh sé uaidh féin. N'fheadar an bhfanfaidh sé an bhfanfaidh sé le gá B'fhéidir mar sin go mbeidh sé go hálainn bialann nua Bhí sé go deas. Go bhfuil airgead agat lena íoc ar takeaways ar na laethanta nach raibh muid in ann díol as takeaways Tosnaíonn sé tráthnóna Déardaoin. Déardaoin. Just Agus really ní raibh sé sin chomh soiléir go dtí Covid. Rinne siad an-chuid oibre sin i dTiobraid nach ndearna. An bhialann An bhialann agus an lána taobh thiar. Bhí tú in ann bhí tú in Tá ann sé go léir laistigh anois really an lána. Bhí tú an alleyway ansin agus ceap. Mar is bhí muid ag siúl isteach. I say bhí muid ag siúl isteach. Tá sé huairí atá Yeah, agus ansin fiú an gheobhaidh siad mí mí as. Agus Tá sé dubh ar fad an áit ina mbíodh na carranna anois sin Yeah, yeah. Agus sin in Éirinn agus sa Bhreatain agus sa Bhreatain Is féidir é a cheannach ar YouTube. An é sin Netflix? Is féidir, nó ar YouTube is féidir é a cheannach agus é Euro. Yeah. Agus sin sin just an féachaint ar uair amháin an ea? Yeah. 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 Streaming, yeah. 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 Dia daoibh Glór Cheatharlach. Tá muid iontach, go raibh míle maith agaibh as a bheith linn don uair a chloig. Tá muid chun leanúint ar aghaidh anois le Gaeil na nGlinntí. Ok, go raibh míle maith agaibh. Iontach labhairt libh, slán! Go raibh maith agaibh, slán! Hi Deirdre. Tá tú ar balb ansin, ní féidir liom tú a chloisteáil. Tá tá mé ag dúil go mbeidh cúpla daoine isteach liom, dúirt siad go mbeidh. Tá siad. Yes, tá Maureen anseo áit éigin ach tá mé ag iarraidh í a chur mar panelist so má fhaigheann tú an teachtaireacht sin Maureen, glac leis. Maureen, teacht anois, yeah, ar dóigh. Agus bhí duine eile, fear éigin, ní cuimhin liom an t-ainm. Gearóid. Ó, tá brón orm. B'fhéidir é. Dia duit sé. No, ní bheidh. Slán sé. Sin mo mhac ag iarraidh an carr. Ó tá ceadúnas aige anois. Ó sin é. Tá cluiche ann inniu na Mageean Cup tá sin ar siúl inniu. i mBaile Meánach so tá tá rang ag sé agus ansin tá sé ag iarraidh dul go dtí an darna leath den chluiche. So the Mageean Cup sin corn na coláistí meánscoile san iománaíocht. So is rud mór é nach bhfuil Máirín? Ó aye, sa scoil. Yeah, so tá mo neacht nó mo nia Liam ag imirt sa chluiche. Agus ansin tá, ba mhaith le Sé dul agus amharc air. Ó, tuigim, tuigim. Bhí sin na comórtas coláiste, sin an chéad, well, an t-aon bonn amháin atá ag Cormac Uile-Éireann. So. Ar dóigh. Cén scoil ina raibh seisean, a Mháirín? Naomh Pádraig, Machaire Rátha. Ar dóigh. So, bhí sé sé thar a bheith sásta leis. Is féidir leis bonn Uile-Éireann aige. É sin an sprioc atá againn go léir. Cad é faoi ó tír sol mo caca mílis fan go bhfeicfidh mé. Bhí mé ag tabhairt aire ar sin an t-am ar fad suas go dtí an bhomaite deireanach. An dóigh. Tá mé ag déanamh tá mé ag cur cáca le chéile fan sé so níl cuma. Ó hi, breithlá! Tá sé 18 mbliana d'aois inniu, dochreidte. Aye, so tá sé 18 mbliana d'aois inniu, just dochreidte. Go hiomlán. Bhí, you know, bhí siad ag caint faoi Cormac ag an deireadh seachtaine agus dúirt sé, bhfuil fhios agat go mbeidh sé 30 i mbliana? So, Sin an páiste is óige duit, a Mháirín, an bhfuil? Sea, sea. Bhí, ó, tá seisean in Vancouver anois. Ó, an bhfuil? Ok. Ó, why bhí, bhuel, tá sé ag obair hospitality, a dúirt sé, ní raibh mé ag caint leis ó fuair sé post, so dúirt sé go raibh siad ag traenáil agus rudaí mar sin de. Ó, fair joy. So, Here, tá Gearóid ag iarraidh teacht isteach. Let us see. Um, fan go bhfeicfidh mé an dtig liom é. Just seolfaidh mé an nasc seo chuige arís. Aye, bhí uh, fógra suas uh, ba mhaith leis an host tú a chur ar mar panelist. Yeah, fuair mise sin chomh maith. Ciallaíonn sé sin go bhfuil muid ábalta daoine a chur isteach is amach. Sílim. Sílim go bhfuil sin an rud leis. Níl mé róchinnte, a Mháirín, leis an fhírinne. Um, fan go bhfeicfidh mé an féidir liom seo a scríobh chuig Gearóid. Mar sílim go dtéann sé isteach leis an uh, leis an ríomhaire in áit an gutháin. Um, Zoom. Right. Sheol mé sin chuige, so beidh le feiceáil an dtagann sé isteach. Ó, an bhfuil tú ansin? No, cá bhfuil mé? Ó, tá mé anseo. Cheap mé go raibh mé ceart ansin. So, an bhfuil an host iad Conradh na Gaeilge nó tusa don bhabhta seo nó an bhfuil Yeah, no, no, seo rud a dhéanann Comhar, um, Conradh na Gaeilge, so déanann siad é achan bhliain, so bhí muid páirteach anois le b'fhéidir trí nó ceithre bhliain anois. Um, Bhí mé ann cúpla bliain ó shin. Aye, go raibh tú sa teach anseo nach raibh cúpla bliain ó shin. An raibh tú ann an uair a raibh muid sin, nó? Ó ní ní raibh. No, rinne mé, bhí sin faoi dianghlasáil. Oh, right, arís sin. Dianghlasáil. Um, no, bliain amháin, cúpla bliain ó shin, bhí scaifte mór againn anseo sa teach, b'fhéidir beirt déag nó dáréag a tháinig isteach, or nó 15 idir sin, agus bhí, bhí cineál nerv, bhí gach duine nervous faoi teacht isteach, so shuigh mise i mo shuí anseo ag an tábla agus tháinig b'fhéidir cúpla buntosaitheoirí isteach agus rinne muid na dathanna and then d'imigh, d'imigh siadsan and then tháinig like a leithéid de Marion agus Caroline agus a leithéid isteach so bhí sé iontach maith. Um, just an uair, just chaith muid an uair, an uair ag cineál ag dul thart le gach duine. But um, dúirt, sílim go mbeidh Robert agus Jane isteach, níl mé róchinnte actually mar dúirt siad go mbeidh siad ar an um, go mbeidh siad ag an rang ar maidin and then sheol mé seo chucu so it's sent go dtí Robert so agus chonaic sé é so níl fhios agam. Ó má rang agaibh ar maidin? Bhí, aye. Déanaimse, like tá grúpa, like tá Gearóid ann agus níl cead ag, ní ligeann teaghlach Ghearóid é chuig, dul chuig na ranganna agus níl sé ag iarraidh dul go dtí an um, GCSE so uh, mé, déanaimse rang maidin Céadaoin faoin uair a chloig agus clúdaíonn sé sin na daoine nach bhfuil ábalta dul ar líne, nach bhfuil ábalta dul go beo nó agus tugann sé deis eile do na daoine atá ag déanamh an UCSE teacht isteach. Now ag an phointe seo níl ann ach mé féin, Gearóid agus Caroline den chuid is mó den am. Ar líne? Ah, ar líne, ar líne, just um, cuirimse sin isteach. So níl fhios agam, bhí mé ag smaoineamh see ag an, bhí gach duine ag rá gur mhaith leo bheith ar líne agus cuid eile ag iarraidh bheith beo, so cheap mé right don téarma seo we'll please achan duine. Ach, uh, ach ní, ní mhairfidh sé. Like, déanfaidh muid é an téarma seo, but then caithfidh muid suí síos, right, seo na huimhreacha, na daoine atá ag freastal ar na ranganna i mbliana agus caithfidh sibh uilig either dul go beo nó níl 's agam cad é a dhéanfaidh muid leis na daoine ar, ar líne. B'fhéidir go dtabharfaimse iad faoi scáth Mhíchíl just leis féin gan baint le Glór na Maoile, níl 's agam. Just caithfidh muid bheith i gcónaí ag amharc fá choinne like ó thaobh airgid de chomh maith like. Sea, agus coinneáil teagmháil le daoine sin an rud. Ah bhuel sin an rud agus tá sé tá sin ag éirí níos deacra mar tá daoine ann ansin ar líne agus ní like níl 's agam fiú an an bhfuil fhios acu go bhfuil siad páirteach i Glór na Maoile you know cé atá ag reáchtáil na ranganna so it's like tá siad ar líne you know so aye so we'll have to kind of stream it down caithfidh muid rud éigin a dhéanamh but ní hé an téarma níor cheap muid gur seo an téarma chun sin a dhéanamh. Just cheap muid just fág é mar atá muid, tá muid ábalta é a dhéanamh fá choinne téarma amháin anyway cibé um, agus uh, beidh le feiceáil ina dhiaidh sin uh, cad é a tharlaíonn. Like, beidh muid ag smaoineamh, bhí bhí daoine buartha faoin geimhreadh chomh maith, you know, teacht isteach. Ach an ghrian ag soilsiú. Oh, hi Robert. No, tá tú balbh. No, ní thig liomsa rud ar bith. Beidh sé ann anois. Sin é. Dream as Baile an Chaistil. Á, cad é mar tá Máirín? Cad é mar tá sibh? Ó, go maith. sibh? Mothaím, mothaím thú sa rang. Cronaím thú. Cronaím thú. Sin an rud. Well, you wouldn't, ní, ní dhéanfaidh tú malairt le Máirín anyway mar oíche Chéadaoin bíonn 38 páistí idir lámha aici. 38? Ní tú uaigneach. Bhí a bhí agat. Was it not? Bhí 105. Ní raibh! 105 páistí agus tú ar d'aonar? Ó ní hea, dear Sal, níl. 105 feadóg stáin, ó mo Dhia! Deirdre ag glacadh na páistí ag choinne leathuair a chloig ar an tús, ó dear Sal, an cúpla chéad seachtain bhí siad ar mire ach anois Mhothaigh mé an tseachtain seo thart, tháinig siad isteach agus shuigh siad síos sa ciorcal thart ar Deirdre anois agus tuigeann siad. Aye, tá sin i bhfad níos fearr agus an píosa ag an deireadh, bhí mé ag smaoineamh Máirín ó seo amach just go ndéanfaidh muid damhsa céilí in áit na cluichí. Mar níl siad ag éisteacht. Dúirt Brídín sin liomsa chomh maith, tá an fhuaim róchallánach sa halla so ní thuigfeá na focail, like bhí mise ag déanamh nathracha sa ghairdín so thuig siad an cluiche but ní bhfuair siad na focail nathracha nó gairdín, ní raibh siad ábalta rud ar bith a thuiscint or a thuig a chloisint sa halla so bhí mé ag smaoineamh dá mba rud é go just ndéanfaimid damhsa amháin or píosa de damhsa. Déanfaidh sin, b'fhéidir. Cá huair é sin? Oíche Céadaoin. Ó mhaith, tá san ach. Yeah, thig linn damhsa céilí. Just bhí mé ag smaoineamh, like cúpla seachtain ó shin, just agus an an tseachtain seo caite dúirt Brídín liom nach raibh grúpa s'aici ábalta í a chloisteáil, so just bhí siad ag déanamh cluiche but ní raibh siad ag foghlaim Gaeilge ar bith mar gheall ar an so thig linn b'fhéidir damhsa Gaelach a dhéanamh le achan duine le chéile. Aye. Aye. Roimhe sin. But suas daoibhse anocht, ní bheidh mé ann anocht, cuimhin leat? Remember? Beidh mé cuimhne a chur ar Christine. An cuimhin leat bhí muid ag caint faoi na na héadaí. Oh aye, thig léi na héadaí a dhéanamh. Oh God, aye, is breá leo sin. Bhí sí, no, bhí sí réidh leis sin, so caithfidh mé cuimhne a chur uirthi. Yeah. Um, déanann uh, Christine um, Just chan even cluiche atá ann, just tá sí lán, is bean í lán de bhrí agus just glacann sí, tógann sí na mála mór agus na héadaí isteach ann agus um, an dóigh a dhéanann sí bíonn na, bíonn na páistí tugtha den, den rud atá sí ag rá, you know, seo blús agus seo gúna agus seo hata agus achan rud so. Sin Mary. Ó, ní thig liom daoine a chur. You're on mute, tá tú faoi bhean ansin. Aye. Well, cad é mar tá daoibh? Tá muid go breá, go raibh míle maith agat as teacht isteach. Tá an triúr grúpa againn anois, Gaeil Óga agus Gaeil na nInsí, Glór na Maoile agus Comhaltas Dún Lathaí. Níl mé ach a the um, oh, post ar ar líne anois so um, níl mé um, ullmhaithe, I'm not prepared. No, ullmhaithe, níl mé réidh. Níl mé níl mé réidh. Aye. Um, Ar a laghad tá an ghrian. Caithfidh mé cúpla bomaite cibé ar bith so. Bhí mise mar an gcéanna just ní raibh cuimhne. Is cuimhin liom an fógra a chuir tú amach inné, shíl mise go raibh sé an tseachtain seo chugainn, níor léigh mé i gceart é. Ach so is maith an rud gur chuir tú an fógra sin isteach. Isteach arís. Sin mhúscail mé ar maidin agus cheap mé, you know, bhfuil a fhios agat seo tá mé ag dul just chun sin a chur chuig achan duine arís. Sin an craic. Well Robert agus Jane, cad é mar atá cúrsaí libhse? Ó, iontach maith. Iontach maith. Iontach, iontach maith. Mar a dúirt sí, tá an ghrian ag soilsiú go fóill agus, aha. Ó, níl tú sibh i mBaile an Chaisleáin? No, táimid sa Spáinn. Ó, nach méanar daoibh. Nach bhfuil. Aye. Cén páirt den Spáinn? I Murcia. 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 Thart fá uair a chloig ag tiomáint ó Alicante. Ah, right, right. Ceart go leor. Aha. An bhfuil sibh ar an chósta nó faoin tuath? Ó, no, ar an chósta. Ar an chósta. So, bhí muid amach ag rothaíocht ar maidin. Maith sibh. Tá sé iontach cothrom. An tú ábalta sin a rá faoi talamh? Yeah, Cothrom. Right. Aha, aha. Iontach álainn. Is féidir leat dul ar an, ar an rothar gan, gan strus. Gan strus ar bith. Gan allas ar bith. Aha, gan allas. Uaireanta bíonn allas i gceist. Tá sé te, te, te go fóill. Cén cén teocht um, is it? An an temperature teocht 20 inniu 20 is 25 24 25. Bhí sé róthe cúpla seachtain ó shin ach bhí bhí báisteach trom cúpla oíche ó shin an tá sé níos fuaire níos níos fuaire níos níos úire anois. Tá an aer níos fearr. Tá sé fuar go leor an mbanann dála. Ach bhí sé deas inniu, bhí mise agus Jimmy, ó, ciste. Ó! Is mór an trua, is mór an trua nach bhfuil muid ann. Tá breithlá Shay atá ann inniu so tá mé ag déanamh ceart. Ó, cén breithlá? Who's, cé? Mo mhac. Mo mhac. Bhuel tá m'iníon, tá m'iníon Ciara breithlá inniu fosta. Oh, come on! Aye. Tá sí istigh, tá sí istigh sa seomra le, le Shéamus. Oh, so breithlá mór le Le Shay. Yeah, 18 mbliana inniu. Is fearr, is fearr é anois. 18 mbliana. Oh my God. I know. Agus cén aois atá ar Clíona? Oh yeah. Oh God. Um, uh, 48. Uh-huh. Maith thú. B'fhéidir, maybe 49. Oh, 48, 48. Uh-huh. Agus chuala mé, an bhfuil aithne agaibh ar Shannon, Shannon na Closcaigh, bhí sí ag rang agatsa uair amháin, Robert. Yeah. Oh, yeah. Bhí babaí, cailín aici ar maidin. Ah. Cailín nua. So babaí nua ag Shannon inniu. Ah. Agus tá siad beirt ag déanamh go breá. An raibh sí ag múineadh sa Ghaelscoil? Yes, is múinteoir í sa Ghaelscoil, aha. Aha. So sin an dara, sin an dara páiste? Aye, sin sin an darna páiste anois. Aha, aha. Tá Brídín Ní Mháirtín ag déanamh an tréimhse máithreachais di. Ó, go maith, aye. Í san Ghaelscoil. Sin an bean atá pósta le Joe Loughlin? Yeah, Joe, yeah. Aha, sin Joe agus Shannon, yeah. Sin um, Cabrini, sin mamaí s'aici. Hmm? Cabrini an mamaí an t-ainm atá ar a mhamaí. Cabrini. Cabríní, Bhuail mé le Cabríní. Bhí sí ag múineadh sa Ghaelscoil i mBaile an Chaistil ó blianta ó shin ach bhí sí tinn nó rud éigin ag an am so. Bhuel sin garpháiste di. Aha, aha. Tá Brídín Martin. Tá Brídín Martin ag déanamh an tréimhse máithreachais, maternity cover. Tréimhse is a tamall, period of time. Ah, right, right, right. Tréimhse máithreachais. That's a period of time, right. Ah, tréimhse or tamall. Well, m'iníon um, Emer, m'iníon is óige, tá babaí beag nua seachtain seo caite. Comhghairdeas leat. Yeah, cailín beag álainn. Cailín beag, you could just eat her. Yeah. Agus cén t-ainm a thug siad di? Cora. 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 Aha. So, aye. Tá siad an-sásta léi. Bhí, I don't know how to, bhí sí, rugadh abhaile. Oh! Rugadh abhaile? Rugadh abhaile. Sa teach, aye, iontach maith. Yeah, tá Emer, or bhí Emer ag pleanáil an rugadh. So níor dúirt sí duine ar bith faoi cos Mamaí would have been Ró-neirbhíseach. An-neirbhíseach, an-neirbhíseach. So an í sin, an í sin an chéad, an chéad babaí, an chéad páiste? Á níl, níl. Níl, no. No, níl cead, sílim nach bhfuil cead ag na mná an chéad páiste rugadh sa bhaile. Seo mo bhabaí. Ó, breithlá! Breithlá! Breithlá shona duit! Seo ar seo. Dé abhaile mé a lá. Tá ar bith in Gaeilge abair Dia duit le hAntain. Tá sí ag dul go dtí an teach tábhairne. An bhfuil tú an bhfuil tú ag dul go dtí an teach tábhairne anois? Á ná ná. Níl mé níl mé níl mé. Tá mé ag dul ar ais go scoil. Ó maith thú. Leis an carr. Leis an carr. Ó gorgeous. So fuair sé an teastas. Aye, Fuair fuair sé sé an an ceadúnas. teastas. Aye, an ceadúnas, yeah. Sin Sláinte! Aha, aha. Sin é. Ah. Am Tá nó siad tagann tá sé. siad ag fás aníos Deirdre. Sin é. Sin sin an dóigh a a théann sé. Is dochreidte mar bhí mé ag caint ar ar maidin agus cheap mé right, is cuimhin liom na mothúcháin fiú mé ag dul go dtí an ospidéal chun é you know, chun an bhreith, I think it is chun an bhreith an an birth. Um, that's sure sin right é, so aye. Oh, an an bhfaca sibh an an leabhar a bhain an duais ag an Oireachtas i mbliana? No, cén leabhar sin? Bláth Bláth na dTulach. Bhí an fear Seán, an fear as Iúr Cinn Trá atá sa san ardrang, bhí sé ag caint faoi cúpla seachtain ó shin. So, Bláth na scéalta, Nollag. Bláth, B-L-A-T-H, Bláth na dTulach. Aha. Cén rud Agus é Dualach? scéal, ó níl fhios agam. But tá, tá na scéaltaí, tá siad scríofa le scríbhneoirí as Dún na nGall. Och, deas. Agus tá, tá na scéaltaí, tá siad léite leis na scríbhneoirí agus tá siad ar fáil ar líne, saor in aisce. Ó, deas. Aha. Cuirfidh mé an nasc. Blas Dún na nGall. Cuirfidh mé an nasc in an WhatsApp. Aye, cuir é. Aha. Go raibh maith agat. Aha. Tá an Carn ag rith le book club, leabhar, club leabhar, agus sin ceann de na leabhair a roghnaigh siad. Aha, aha. Well sin an fear, sin an, an, sin an, an fáth go bhfuil, go raibh an, an, an fear Seán ag caint faoi, 'cause tá sé ina, ina mball den ghrúpa Iúr Cinn Trá, and sin an leabhar atá siad ag léamh chomh maith. Bhí sin maith fá choinne sibhse, Máire, tá sibhse i gcónaí ar lorg leabhar nua. Maith, an bhfuil, an dtéann tú go dtí an grúpa léitheoireachta? Ó, The Lion, the Witch and the Wardrobe. Ah, but tá sé, tá sé, tá sé an-deacair. An-deacair but ach aye. Tá sé suimiúil go leor agus um, there's just so many wee bits in it that Well, now, léigh mé é, ach nuair a bhí mé ag léamh é, bhí an ceann agam as Béarla chomh maith. Bhí tú déanamh de. So nuair a bhí mé, nuair a bhí mé stucailte, léigh mé an ceann i mBéarla. Well, bhí sé deacair go leor ach tá mé ag tuiscint, I'm understanding. Tá mé ag tuiscint a lán. So I'm getting the gist. Sin an rud is tábhachtaí. Aye, so aye. So bainfidh mé sult as an get. Purpose a dó to go. Cheers, Sal. Abair bhaile. Abair bhaile. Well, aye. Well, bhí naonúr daoine, naonúr ag an léite rang aréir. An grúpa léitheoireachta. Grécha. Lean sé. Sin ar dóigh, naonúr agaibh. Agus cá mhéad atá ar líne le Kate? Oh, well, we're only, yeah, what's chapter? Three chapters in. No, cá mhéad atá sa ghrúpa le Kate ar líne? An bhfuil sin go fóill ann? Well, um, Eamon, um, what's his name? McDermott as Cearnach, um, bhí sé ag glacadh an, an rang um, le, le coicís or nó 3 mí, 3 seachtain ó shin, um, agus um, bhí muid inár bhothán. Aha, agus an seachtain seo chugainn beidh muid ag dul ar líne. Maith seo. Níl fhios agam cad chuige. Just fá choinne oíche amháin, yeah. Ag caint faoi ghrúpaí léitheoireachta, tá turas againn, beidh turas againn. So chuir mé áiteanna in áirithe le Seamus Heaney Home Place. Oh. Oh, Samhail an dáta gach duine fá choinne an naoú lá déag mí na Samhna. Naoi. Is Satharn atá ann. Naoú lá déag mí na Samhna. Naoú lá déag. Naoú lá déag. Naoú lá déag mí na Samhna. So beidh muid ag cur amach an t-eolas. So beidh turas seo ag baint le leis an suim léitheoireachta atá ag gach grúpa. So beidh muid ag déanamh, beidh muid ag dúil go mbeidh an, beidh an eispéireas ar an t-eispéireas, the expedition nó an léiriú, glacann sé sin b'fhéidir uair nó uair go leith agus ansin beimid ag déanamh lón, beimid ag ithe lón le chéile. Ach tá mé ag dúil go mbeidh mé ábalta duine a fháil le labhairt linn faoin nasc idir Heaney agus an Ghaeilge. So go mbeidh caint ann a cheanglaíonn an dá rud sin mar beidh Tuigim go bhfuil an an expedition ansin ar an léiriú ansin agus tá gach eolas ann but sílim go mbeidh sé deas má táimid ábalta díriú isteach ar an bhaint a bhí aige leis an Ghaeilge. So cad é do bharúil, an mbeidh suim agaibh? Aye, tá tá sé suimiúil, aha. Beidh muid abhaile, táimid ag teacht abhaile. Aye, beidh muid abhaile ag an am sin. So, naoú lá déag? Naoú lá déag mí na Samhna. Yeah, so beidh mé ag déanamh poster inniu, well chan inniu, amárach agus ag cur sin amach chuige. Alright, yeah, that's good because I lose this but I've scribbled down here. Yeah, agus beidh muid ábalta amharc ansin an bhfuil muid ábalta, you know, cé ar mhaith le daoine bus a fháil ó Baile an Chaisil nó Alright, yeah. No, uh, so cá mhéad cá mhéad áiteanna atá ar fáil? Chuir mé 20 isteach ach tá, dúirt an bhean go bhfuil muid sásta, go bhfuil siad sásta go leor le suas go b'fhéidir 30 nó 40 a bheith san áit ag an am amháin but b'fhéidir go scarann siad na grúpaí. So dhá ghrúpa, so grúpa amháin ag déanamh tae agus caife agus grúpa eile san. Yeah, yeah. But tá mé. Bhí muid ann cúpla bliain ó shin agus tá sé an-suimiúil agus tá an caife an-mhaith. Yes, chuala mé. Tá an bia, tá an bia go maith. Yeah, sheol siad an biachlár chugam agus aye, tá sé deas. Déanann siad anraith agus cibé. An raibh tú, an raibh tú ann riamh? Ní raibh, ní raibh. Tá suim ag mo mhamaí agus daidí teacht chomh maith. Aha, aha. Dúirt mé le mamaí ansin agus. Aha, bhuail mé le do mhamaí ach níor bhuail mé le do dhaidí go fóill. Ach bhuel. In for a treat or a slagging. Sin an dóigh a mheánann sé daoine. Dia duit cad é mar tá tú and a bit of a slagging. So chuaigh siadsan ar an go dtí an aerfort ar maidin, so tá siadsan ar an bhealach go dtí an Phortaingéil. Ó, an-deas. Siad ag imirt galf don tseachtain, so tá scaifte, de ghnáth téann scaifte de 20 acu le chéile, just galf don seachtain iomlán, so sin an craic inniu, so tá siadsan imithe, so beidh mise ag dul síos go Offaly an tseachtain seo, tá mise ar dualgas le Bríd ag tabhairt aire do na páistí an deireadh seachtaine seo agus Aye, so beidh Mamaí and Daddy ar ais don tseachtain seo chugainn then. Aye, so sin maith. Mhm. Thug siad, sheol siad pictiúr domh ar maidin ar leath i ndiaidh 9, airport pints. I was like, my Brace yourself, beidh mo mhamaí like marbh. That's fucking cén nóisean a ghlac siad mar ní Ní mar sin a bhíonn siad de ghnáth. But sin é. Ó tá ní bheidh mé saor. Ní bheidh Aileen ag teacht isteach anois. Dúirt sí, cheap sí go mbeidh sí saor ar leath i ndiaidh a haon but níl sí. I just déarfaidh mé leis sin. Sin go breá. Aye, well tá rang, tá rang ag Aileen, tá rang ag Aileen anocht. Ó aye, déanann sé sin rang le Lorena. Beidh ár rang ann So ar cad é siúl mar atá anocht. sin ag dul, an bhfuil sibh ag baint sult as? Ó aye, tá, tá. Cén sórt rudaí atá sibh ag déanamh sa rang? Ó, just táimid ag caint, sheol Lorena nasc le video nó scéal ar Meon Eile. Meon Eile. Suíomh ar an idirlíon as Gaeilge. Ag léamh Meon Eile. Bhuel, léigh muid, léigh muid an alt nó feic, amharcaimid ar an video roimh ré agus then bím, bímid ag plé an, an, bímid just ag caint go ginearálta an t-am. Sin iontach maith. Agus an bheirt agaibh agus Seán, ar tháinig Máirín, ar Marian ar ais? Aha, tháinig sí ar ais cúpla seachtain ó shin. Aha. So bhí sé deas í a fheiceáil arís, aha. So Agus cad é mar Máirín. atá cúrsaí léi anois? Ah, bhuel, go maith. Bhí sí ag caint faoi, bhí sí ag ag ceolchoirm um, Christy Moore agus oh, aye, tá sé amach. Aha, so no. Tá sí, tá sí go maith. Agus bhí Máirín ag Christy Moore, nach raibh? Bhí. An raibh? Oh, just ní raibh muid ag dúil leis, just fuair Jimmy teachtaireacht ar an maidin le rá tá cúpla ticket sa bhreis againn don anocht agus dúirt sé, dúirt Jimmy, aye, go dtí Agus sibh. Fíormhaith. Cá háit a raibh sé? Ó, Waterfront. Bhí blianta ó shin ag an Waterfront agus bhí sé maith go leor ach oíche Luain bhí sé go hiontach caithfidh mé a rá. Bhain mé an-sult as an as an ceolchoirm. Tá sé 77 anois. An bhfuil? Ó, I creidim sin. Seanfhear a bheith ag, you know, tá, ó, strus, strus mór le, le ceolchoirm mar sin. Aye, aye, bhí cúpla daoine sa lucht féachana ag, you know, scairteadh air agus ach bhí sé bhí sé réidh dó, bhí sé ábalta. Cleachtadh. Stop. Fuair sé fuair sé go leor cleachtadh cleachtadh thar na blianta. Is dócha. Is cuimhin liomsa nuair a bhí muid óg ba ghnách linn dul go Baile Átha Cliath sa charr le gach duine isteach ann agus bhí an tape Christy Moore ag Daidí agus is cuimhin linn Lisdoonvarna ba bhreá linn é. Who's going there everybody from Cork Tá na focail go fóill agam sílim sin. And then nuair a dúirt sé faoi na choc ices bhí muid going oh yeah gee can we get choc ices? Oh. So bhí ar an car a stopadh. Choc ices. I'll say, Cat, we're not getting any further with this. Hey Tom, cad é mar atá tú? Hello Tom. Tom, má chliceann tú an menu tá a fhios agat na trí poncanna, the three dots, an trí phonc ag an bharr. Click ar sin agus deir sé start video. I'm trying to do that. Nach bhfuil sin ag obair? Ó, maith leis Séamus. I'm trying to, it's, it, it did show me a, a, a picture for a while and it all disappeared and it's went back to this other Zoom page again. I'm trying to... Tá mé ag seoladh cuireadh an invite le bheith mar panelist, Tom. Invite, okay. Yeah, má ghlacann tú leis sin, beidh muid in ann tú a fheiceáil, ceapaim. Ah, ní ní thuigim. So brúigh I'm trying I'm trying to click on the Zoom and it, I'm trying to cl um, click and send I'm allowed is okay. Microphone's allowed. It won't allow me to, to click. Can you, oh, you can hear me though, so I don't have to click on the sound. It's allowing me Ach to. níl muid, níl muid ábalta thú a fheiceáil, a Thomáis. Tá sé ceart go leor. Chicken, hey, that's it. That's, I'll just talk away there. Tom, ar click tú an cnaipe fá choinne an panelist, you have to click you accept to be a panelist. I did. Oh, I did do that. Well, déan arís é. I did, I, I did click that as oh a pan, no I, I, I clicked to be an attendee sorry. Oh, yeah. Okay, right, uh-huh. We'll go, go back into the sign on page and see what happens. You keep, go, keep going. B'fhéidir, b'fhéidir Verify your age? No. Date of birth. It's got to a lot of crap here. An bhfuil an bhfuil brat an bhfuil brat na in airde in Dún Lathaí? Ó cinnte. Ó bhí Jimmy Baile Meanach ar inné ag ceann cuid eile. Bhí a lán bratna as a plural, yeah, bratna. Bhí an bratna go leor in an mBun Dála fosta. Ó aye. Taobh amuigh gach fhuinneog. Ah, An bhfuil cluiche ag teacht? Tá Lathaí in aghaidh Bun Abhann Dála. Dún Lathaí? Sa Corrigan. Ó. Corrigan, aye. An bhfuil tú ag dul, Mary? Níl mé ag dul, jeez, I'd get lynched. Oh, now we're back. Imagine, I, I don't know how to say imagine. Samhlaigh. Sorry? Is féidir is féidir liom an grianghraf Sorry, anois. Marie, if I, má tá tú ag dul. Cérbh as tú féin, a Mháire? Dún Lathaí. Ó, an as Dún Lathaí? Ó. Aye. Well, ní bean Dún Lathaí í Maureen. No, I know, I know. Uh-huh. Bhí ach tá muid ag dul chuig Scór Uladh ar an Satharn. Oh, right. Brian Patrick ag déanamh an solo singing amhránaíocht aonair. Agus tá bean as Baile Meanach ag déanamh scéalta aisteoireacht. Aisteoireachta, aisteoireachta. Is agus an dán a roghnaigh sé, ní cuimhin liom an t-ainm, dán Séamus Heaney. An cuimhin leat fuair a dheartháir bás agus scríobh sé an dán faoi sin. Oh. Oh, is cuimhin Oh, liom. aye, Aye. uh-huh. Mid-term, mid-term. Uh-huh, uh-huh. Oh, God. And there he lay in his four-foot box, a foot for every Yeah. year. Yeah. Yeah. Uh-huh. Ah, Right on. So an bhfuil an an bhfuil sí déanta i nGaeilge nó i Oh, mBéarla? ní hea. I mBéarla ach oh dear so bhrisfeadh sé do chroí ag éisteacht. Uh-huh, uh-huh. Tá sí fíormhaith. Galánta. Agus Glenravel ag bhain siadsan fríd chuig an dráma beag. Dráma. Léiriú. Léiriú stáitse. Léiriú stáitse. Yeah, bhí siad tá Paula an bhfuil aithne agaibh ar Paula? Bhuel tá aithne agat a Mary ar Paula. Yeah. Tá Paula istigh sa dráma. Bhí sí ag caint aréir rud éigin faoi cleachtadh, sílim go bhfuil siad ag cleachtadh an t-am ar fad. Don dráma. No, ba bhreá liom. Cá huair a bhfuil sin ag tarlú, a Mháirín? Dé Sathairn ar a 5 a chlog Galbally. Galbally? Tír Eoghain? Galbally. Tír Eoghain, Galbally. So beidh bus ag dul ó Dún Láí. Ach sin deas. Sin Dé Sathairn. Ní bheidh, well, ní bheidh mé ann an tseachtain seo. Well, tá An áit dar ainm Galbally in Glenariff fosta. Aha. The Game of Thrones ag déanta ann. Yeah, the hidden, the hidden village is the local name for it. Oh yeah, yeah. Yeah. Sin, yeah. Galbally, yeah. Cé chiallaíonn an gal in an Galbally? Agus an ba Is it baile ag an deireadh? An bhfuil sé baile ag an deireadh? Is it gal baile? No? No, no, no. Caithfidh mé caithfidh mé amharc. Logainm Tá mé i gcónaí ag léamh go bhfeicfidh mé. Bhfuil sé ag dul a hobair? No, ní shílim é, just fanfaidh mé mar atá mé mar b'fhéidir go gcaillfidh mé an nasc má tá mé ag léim isteach is amach. Well Tom, cad é mar atá tú? Maith. Eventually, yeah. Cad é a rinne tú ar maidin? Oh, bhí mé ag siúl, of course, but inné bhuail mé le a cúpla duine ar an trá ó Wicklow. Cruinneoidh sé an gloine faoi an trá. She was lifting the glass. Oh, right, my door. And dúirt mé, dúirt mé i mBéarla, I have a gloine na gloine at home, a glass of glass of the beach. I have a glass of beach. Oh, right, gloine, lán de ghloine. Yeah, and uh, and of course he dúirt sé a Gaeilgeoir, both of them are Irish speakers. Ain't that Ah, cat among the pigeons there. so uh, we um, well we there, we did uh, converse a bit and um, uh, in, in uh, a couple of coffee and just general general comhrá, you know. Yeah. But interesting. Interesting. Lovely. Well, listen, tá brón orm ach caithfidh mé a dhul mar tá Ciara in seomra istigh so is breithlá í. Ah, Well, go raibh míle maith agat as teacht isteach a Mháire. No, bhain mé sult as agus uh, Deas thú a fheiceáil arís. Ah, deas thú a fheiceáil. Go raibh maith agat. Slán. Slán slán. Slán. Maith thú, Tom. So, cad é mar a bhí fhios agat go raibh Gaeilge ag an cúpla? An bhfuil an fáinne agat nó cad é a dhéanann tú? Oh, uh, no, uh, uh, I'm, I'm not, uh, ní thuigim uh, which level. I don't know, but the, the, They knew more than me. Bhí Gaeilge acu. No, but ar chuir tú ceist orthu, like, an bhfuil Gaeilge agat nó cad é a dhéanann Oh tú? yeah, yeah, well, we're both, we're, we're, uh, both Béarla uh, uh, as Gaeilge, you know, back and forward, Uh-huh. uh, all the bits and for uh, most of the, the, the accounts, you know, yeah. Most of, yeah, but, but, uh, but yeah, we, um, I don't know the word for it. We swapped addresses. They wanted my address, you know. So why? I'm gonna have to think. I'm gonna have to compose something between now and Christmas. Yeah, sure thig liomsa thig linn tú a chuidiú. Yeah. Uh, well, as I say, they're, uh, they're interesting. What's the word for interesting? Suimiúil. Suimiúil. Yeah, uh, yeah, interesting. Tom, Tom, an bhfuil tú ag obair ar an bhféilire, ar an fhéilire? Féilire. Féilire? Oh, féilire, oh yeah, bhí, yeah. An bhfuil tú ag obair ar sin? Yes, uh, uh, nice, uh, just uh, uh, Dé Luain, chuir mé an grianghraf do na printers. Right. And bhí mé, beidh mé ar an guthán um tráthnóna about an appointment, you know, to discuss the formats. Na grianghraif. Yeah, with the grianghraf agus an focal. Deirdre's still working on some script. Tá muid ag, bhuel, bhí muid ag smaoineamh, bhí Tom ag cur ceist orm ansin ar maidin ar mhaith linn like Lá Fhéile Bríd agus Lá Fhéile Pádraig agus achan rud a chur isteach ann. So dúirt muid gur mhaith ach um, tá muid ró-luath fá choinne na féile, féilte a chur isteach. Um, na fleánna agus achan rud, ní Aye, níl siad socraithe go fóill. Well, beidh na, na cúigí Socraithe. Ó, an bhfuil? Sílim go bhfuil dáta ag an, bhuel, an Fleadh agus Fleadh Uladh, níl fhios agam faoi na cúigiú eile. Just bhí mé ar líne ar an Fleadh inniu agus just ní raibh suas ach, ní raibh thuas ach 20, 22 go fóill, so b'fhéidir go bhfuil siad áit éigin, thig liom iad a aimsiú then má tá na dáta ann. Bheadh sin maith Tom, cuirfidh muid an Fleadh isteach ar an Fhleadh isteach. Um, agus ansin cad eile a bhí muid ag iarraidh. Like in our bhí Seachtain na Gaeilge. Seachtain na Gaeilge, ó aye Tom, caithfidh muid Seachtain na Gaeilge a chur isteach. Um, I don't know, I don't know the date, sure, I'm leaving that to you. Oh, it's an chéad an chéad lá go dtí an seachtú lá déag de mí Márta. Hold on. Agus an Is is coicís is coicís é. Níos mó ná coicís. Seachtain na Gaeilge. 17 lá. Mhm. Um, agus cad é eile a bhí tú ag smaoineamh ansin, a Mháirín? Comhrá, seo. Ó, aye, Comhrá, níl 's agam, thig liom ceist a chur orthu an bhfuil an dáta mar gcéanna an bhliain seo chugainn. De ghnáth bíonn sé thart faoin am seo. Thig linn an cheist sin a chur ann. Aye, bheadh sin deas. Um, and then b'fhéidir Féile na Mara, but níl 's agam an bhfuil sin socraithe. Cuirfidh mé ceist air. Um, b'fhéidir go bhfuil fhios ag Shauna ag fáil. Agus an. Agus an tAonach Lammas, thig linn sin a chur isteach, yeah. An tAonach Lúnasa, mar a deirtear. Níl 's agam, cá háit ar tháinig an focal Lammas? Lammas, cad é an chiall leis sin? Lammas. Níl mé cinnte. Because they're uh, Lammas floods. Tá sé an an t-am den bhliain, but níl fhios agam Cén áit a thagann an Lammas? No, níl fhios agam. No, níl fhios agam. Um, but an tAonach Lúnasa ar an tAonach Lammas. Cuirim sin. Yeah, tá thig linn an tAonach Lúnasa a chur isteach chomh maith an Lammas there, an tAonach Lammas. Oh, here, uh, just uh, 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 yeah, a couple of history, I don't see what I was going to say. Oh yeah, dúirt sé inné, inné, dúirt muid le ceol agus le, le ceol, you know, we talking about music and, uh -huh. uh, and uh, it came up uh, uh, Fáinne Geal an Lae. Aye. Uh, yeah, it came up and we, and uh, nuair a bhí muid uh, go dtí an carr. An an fear, he, he, thug sé an CD. Ó tá déan ceol. Ó sí ar clé ar dheis even. Iarla, it's by Iarla Ó Léanaigh. Leonard, ah. Leonard I Foxlight with the, the, the songs on it. So he get, uh, thug, thug sé an, uh, thug, I thug sé an CD. Very nice of him, wasn't it? Ah, no, bronntanas. Fuair tú bronntanas. Uh, well, yeah. So we had been uh, earlier uh, uh talking about the word Fáinne Geal an Lae, you know, and it's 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 um, the bright ring of the bright ring of the day. It's its meaning, yeah. Galánta. Oh, go ahead, continue. Sorry. Haven't listened. Uh, níor chuala mé é. I haven't I haven't heard it. No. Go fóill. Go fóill. Níor chuala mé I haven't heard it yet. No. Níor chuala mé é go fóill. Níor chuala mé é go fóill. Go maith. Gráinne Holland sílim go déanann seisean sise é. Gráinne Gráinne Holland. Holland as Béal Feirste. Bhí Tá amhrán ag, tá CD aici fosta leis na, sin ceann de na hamhráin atá air. Rinne Gráinne Holland Plúr a Lúra agus na agus na Bopógaí. An bhfuil sin go fóill ag tarlú? Bhí rud éigin ann, bhí cineál clár fá choinne páistí, bhí cúpla puppets. Aye, puppets, aha. Na Bopógaí. Sílim, aye, sílim go bhfuil sé i Cultúrlann i mBéal Feirste. Bhfuil sé go fóill ann? Tá Cultúrlann, tá Cultúrlann i mo Facebook agus chonaic mé rud éigin faoin na Cad é an focal again? Bopógaí. Na Bopógaí, na Bopógaí. Sin, sin, aha. Chonaic mé é, sílim go bhfuil, go bhfuil sin ag, ag, ag tarlú i gCultúrlann i mBéal Feirste. B'fhéidir gur féidir le na Bopógaí. B'fhéidir i nDoire. Tá an, tá an dhá, tá an dhá rud agam. Aye, Cultúrlann Uí Chanáin, chomh maith. Sílim gur as Béal Feirste iad Plúr a Lúra agus na Bopógaí, but sílim go ndearna Gráinne Holland é ag an tús. Níl mé go hiomlán cinnte faoi sin, but sílim go raibh. Um, iontach deas. Aye, táimid ag iarraidh go mbeidh um, just cúpla imeachtaí deasa idir seo agus an Nollaig. Agus an Oireachtas. An Oireachtas. Tá sin ag titim amach an ag Oíche Shamhna, an bhfuil? Beidh. Aye, bhí. Mhm. Yeah, mar bhí, bhí, thug Ógras cuireadh dúinn dul go Scléip na hÓige. Ach tá mé ag smaoineamh go mbeidh mé ar saoire an tseachtain sin, so ní shílim go mbeidh muid ag dul i mbliana. Caithfidh, tá cúpla saoire le glacadh agam, so bhí mé ag smaoineamh Oíche Shamhna a ghlacadh. Níl mé cinnte. Achan uair atá tá mé ag smaoineamh faoi dhul ar saoire, tagann rud éigin corraitheach anuas. Saol. I know, I'm like, oh, we could do that, thig linn sin a dhéanamh. Um, but no, so sin an craic. Agus um, cad é eile atá ag tarlú now i mbliana? Ó, aye, táimid ag iarraidh go mbeidh tionól againn de chineál éigin ag daoine ag glacadh páirt in cineál athbhreithniú a dhéanamh ar an scéim atá déanta againn agus cad é ba mhaith le daoine a fheiceáil. Cad é do bharúil ar an dóigh is fearr chun sin a reáchtáil, chun sin a bheith againn? Ar líne nó beo nó? Beo más féidir. Níl fhios agam. Survey, cineál survey a dhéanamh. No, more tobsmaointí, more like a brainstorming. Ah, aha. Well sin, sin níos fearr nuair atá daoine le chéile. Tá sé beo. Nuair atá sé beo, aha. Yeah, that's right. Beidh le feiceáil má tá spás ann sa san fhéile. Maureen, tá muid tá muid amuigh, beidh an Club Óige ag toiseacht arís an tseachtain seo chugainn anois i mBaile an Chaistil. Mar a bhean. A Dhia. Fuair muid an t-airgead arís ón Education Authority so fuair muid £1,600 ansin. Bhí muid ag fanacht leis an áit a fháil so déanfaidh muid déanfaidh muid níos mó imeachtaí i rith na bliana tá cúpla. rud ansin just déanaimid cúpla rudaí ar Satharn but déanaimid níos mó an t-am ar fad anyway leis an grúpa ná mar a chaithfimid. Um, so aye, so beidh sin deas sin a bheith ann agus ansin tá Dún Lathaí ag dul go breá le 105 páiste. An bhfuil feadóg stáin, an bhfuil uirlis ceoil acu uilig anois, a Mháirín? Tá, agus tá cúpla sa bhreis agamsa. Tháinig a lán páistí gan uirlis ar bith. Agus bhí bhí sé ceann agamsa don chéad oíche mar tá's agam corrdhuine a thagann agus gan uirlis agus tosaíonn siad leis an fheadóg stáin. Dear soul, ní raibh go leor agamsa. Bhí cúpla ceann sa teach, ghlac muid na iad agus cuid daoine tá siad ag tosacht ar an bhfidil agus ceann de na múinteoirí bhí sí ar eBay ag ceannacht fidil darna lámha. So bhí siad ag fáil iad ar 13 phunt agus rudaí, you know, praghsanna íseal mar sin. So Maith sibh! Sin é, needs must. Sea, but just bhí bhí sé go hiontach mar a dúirt tú, needs must. You know, Yeah. bhí nuair a bhí na uirlisí de dhíth agus Tá's agat, níl fhios ag na tuismitheoirí an leanfaidh sé leis an rud. Yeah, sin an rud. But no. Tá sibh ag tabhairt an deis dóibh. Is rud iontach é le feiceáil. Like an, an halla, bíonn an halla lán, like, Dé Céadaoin. Lán de Calanach. Lán de Calanach, yeah. Well, scarann siad na grúpaí fá choinne na na ranganna ach ag an deireadh tagann an grúpa iomlán le chéile ag an deireadh is it Thosaigh an U3A rang feadóg stáin. Thosaigh. Ar na mallaibh. An bhfaca tú é, Máirín? Chonaic mé an fógra, sea. Cé atá ag glacadh sin? Ah, sílim go bhfuil sé Marie. Ach an bhfuil? Sin é. Aye, bhuel now níl mé cinnte ach chonaic mé an seoladh, tá tá na daoine ag dul chuig an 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 teach, teach an mhúinteora. So sílim go bhfuil go bhfuil go bhfuil sí Máire atá ag Marie atá ag glacadh an rang, an ranga. Sin deas. Thosaigh mise ar an Fraincis. Ar thosaigh? Ah. Bonjour Máirín, cad é mar comment ça va? Le Bridging. Le Bridging. Sea. An múinteoir. An múinteoir Bridging. Sea. Bridging aye. Tá Bridging tá Bridging ina ina cónaí in aice liom, in aice linn i mBaile an Chaistil. Sea. Tá sí, an bhfuil sí sa Fhrainc anois? Níl, tá sí i mBaile an Chaistil ag an bhomaite. Aha. Bhuel, is, is, is an comharsana béal dorais í. No, tá sí an-deas agus bhain mé an-sult, níl a raibh ach rang amháin agamsa go fóill ach tá an grúpa an-deas. An fáth gur thosaigh mé, tá cén lámh agus pósadh engaged. Oh, geallta. Oh, geallta. Geallta, promised. An frasa atá agat, a Mháirín? Cad é? Cad é an frasa atá agat? Bhí Idir lámh agus pósadh. Idir lámh agus pósadh. Idir lámh agus pósadh. Rud mar sin, níl mé go hiomlán cinnte. Tá Finbar, tá sé geallta leis le bean as an Fhrainc. Ó, sea. So sin, sin an fáth go bhfuil tú ag foghlaim An Fraincis anois, aha. Beidh an pósadh an bhliain seo chugainn agus beidh sé sa Fhrainc. So cén áit, cén áit sa Fhrainc? Tuaisceart, níl mé go hiomlán cinnte. Ó! So bhí, shíl mise ba cheart domhsa cúpla focal. A rá chuig na, chuig na outlaws. Oh well, bhí mé ag cúpla focal a thuigbheáil. Nuair atá siad, nuair atá siad ag caint fút, caithfidh tú a bheith ábalta iad a thuiscint. Agus ar a laghad beidh tú ábalta béile deas a fháil. Well, sin níos tábhachtaí arís. Ach sin deas. Ach maith iad. Agus cá bhfuil siadsan ina gcónaí, a Mháirín? I Londain ag an bpointe. Beidh an pósadh ag an am seo mí mí Lúnasa an bhliain seo chugainn. Agus beidh an pósadh san Fhrainc agus beidh ceiliúradh ann agus beidh seachtar nó ochtar againn ag dul agus beidh tá siad ag teacht ar ais don deireadh seachtaine ina dhiaidh sin agus beidh ceiliúradh anseo. Ó! Sin an dóigh. Bhí bhí sé greannmhar, bhí sé bhí bhí an bheirt acu abhaile ag an deireadh seachtaine agus bhí siad ag istigh i Tullyglass, sin an áit a roghnaigh siad. Agus bhí siad ag caint faoin béile agus an fíon agus chuir sé iontas an domhain ar Anne-Laure, you know, ní ní raibh blaiseadh ar an bhfíon, you know, ní thuig seo, ní raibh dáta ar bith ar an liosta. You know, just so sílim go raibh sé ag tabhairt ceacht don bhean a bhí ag bainte leis na bainis in Tullyglass. I know, ba chóir go mbeadh sé eagraithe go maith. Uh-huh. Oh, Seán. Seán, Cé mar tá tú a Sheáin? Cé mar tá sibh? Ó, go maith. Ra, cad é mar tá tú again? Sin an boss, a Thomas, sin an boss. Oh, right. An é seo an grúpa nua ag teacht isteach? B'fhéidir go mbeidh deis agaibh Dia dhuit a rá le grúpa as atá thuas i dTalamh an Éisc, Newfoundland, huh? Oh! Now, cad é mar a dúirt tú sin dealbh an éisc? Talamh, talamh an éisc. Talamh an éisc. Talamh. The land of fish. Sin muidne, conas tánn sibh? Jeepers, tá tú anseo ró... Tá tú ansin in am. Táim. No, níl mo rang go dtí leathuair a chloig ón am seo, so n'fheadar an mbeidh aon duine liom ag an am san. Táim just anseo i m'aonar ar dtús. Caithfidh, Cecily, caithfidh gach duine imeacht anois, so caithfidh tú canadh idir seo agus leath i ndiaidh a dó. So just lean ar aghaidh ag canadh ansin, Cecily. Ó, ag canadh! Thig linn tú a chuidiú. Ag canadh, sin go breá. So, Cecily, seo, seo, eh, Ab é, bhfuil an ceart agam Glór na nLinnte nó Glór na nLinnte, bhuel, Gaeil na nLinnte. Ó, Gaeil, ní Gaeil na Maoile nó Glór na Maoile. Sin an ceantar. Ó Dhún na nGall, an ea, nó cén áit? Is as Aontroim Thuaidh muid, Aontroim Thuaidh. Ó Aontroim Thuaidh, ar fheabhas, ar fheabhas. Agus just an mbuaileann sibh i gcomhair ciorcal comhrá nó de ghnáth nó cén saghas Yeah, tá, tá, anseo inniu tá idir 3 ghrúpa againn, so tá Glór na Maoile i mBaile an Chaistil agus ansin Gaeil Ruairí Ó Gaeil na nLinnte as Mun Abhann Dála agus Ar ansin fheabhas. an grúpa Comhaltas as Dún Lathaí. Ar So bíonn muid fheabhas. uilig le chéile. Bhí grúpa mór agaibh so. Aha, déanann muid ranganna agus imeachtaí, tá muid ag déanamh teagmháil le Seán le cúpla bliain anois. So. Ceart, ceart. Aha. Yes. Ar fheabhas. Caithfidh muid rud éigin a dhéanamh am eicínt nasc a dhéanamh gur Glór na Maoile, like, you know, go mbeadh muid in ann nasc a dhéanamh le rud éigin le, le muintir na hAlban, uh, you know, go mbeadh rud éigin againn ansin. Bhí mé páirteach ag an deireadh seachtaine ansin, chuaigh mé go hOileán Reachraidh agus bhí mé ag glacadh, bhuel, ar an chéad rud bhí mé ag déanamh Gaeilge leis, cluichí Gaeilge leis na páistí ar Reachlainn, ach ansin ina dhiaidh sin bhí ceardlann ann, rinne mé ceardlann amhránaíochta Ach ba chóir go mbeadh daoine as Oileán Íle agus Comhaltas na nLinnte ann, ach sílim gur tharla rud éigin seachtain ó shin agus ní raibh an grúpa eile ábalta teacht as Íle. But yeah, tá tá na nascanna cineál ann so tá an cosán ann so caithfidh muid rud éigin a dhéanamh, yeah. Sheán, bhí sin iontach. Yeah. Ag caint faoi ceol na hAlban, bhí, um, what do you call it, cé bhí linn, an, uh, bhí Oíche Chultúir, bhí Nóilín Ní Chol... Here's what I found. Sin Tá tú anseo. San don sí Alexa nó No bhí Nóilín Ní Cholla as Gaoth Dobhair, but dar ndóigh tá tá Gàidhlig na hAlban ag Nóilín agus tá amhrán aici ó ó taobh sin den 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 Ó, an bhfuil? baile. So bhí sé deas like you know tá mé ag súil rudaí eile a dhéanamh léi as seo amach ó nasc idir A Sheáin, an bhfuil sin, an raibh sise, an raibh ise ag múineadh i nGaelscoil an Chaisil cúpla bliain ó shin? Seans go raibh, but níl go hiomlán cinnte. Tá 's agam go raibh sí, tá sí i Chontae Lú feadh tamaill anois, taobh amuigh de Baile Átha Fhirdhia, but gach seans go raibh, but gach seans go raibh. Aye. Is cuimhin liom go raibh ceoltóir ann ag pointe amháin as Dún na nGall so b'fhéidir gur gur ise a bhí i gceist. Yeah, ní chuirfeadh sé iontas orm, alright. Um, ó thaobh sin de. So, um, Yeah, thig linn dul trasna na dtonnta ar an uh, wee rib as Parker Moy. Ah, níl mé ag dul. Agus here, Cecily, um, Daichead bomaite anseo. Well, Cecily, just mar eolas, tháinig bean isteach aréir ar an chomhrá agus chonaic mé an t-ainm ag teacht isteach agus Cecily Lynch. So dúirt mise liom féin, oh, caithfidh gur sin Cecily tá aithne againn air, but b'fhéidir just ag teacht isteach faoi chuntas eile, but no, bean iomlán go hiomlán difriúil a bhí inti as eh, áit éigin. Corcaigh, Corcaigh freisin, mar tá an bheirt againn actually ag obair leis an co- nílimid tar éis bualadh lena chéile in aon chor, agus tá an bheirt againn ag obair don chomhlacht céanna. Um, comhlacht a thugann diancheachtanna do dhaltaí meánscoile agus sin é like dúradar liomsa oh they were like oh tá baill foirne nua nua againn an gcreidfeá Cecily Lynch an t-ainm atá uirthi and I was like no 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 sin mise sin mise atá i gceist agaibh and they were like no no táimid fíor i ndáiríre agus is Corcaíoch í freisin so nílim tar éis bualadh léi in aon chor ach tá sé ana-shuimiúil mar is is ainm chomh neamhchoitianta í Cecily. Tá sé an-ait, yeah. Cé Cecily tusa like cé an bhfuil tusa mar chuid an é tusa tusa Cecily Jimmy Peadar Máire Ní Loingsigh nó bhfuil tusa Cecily Pat Fats Feilimí? Well yeah agus suimiúil go leor no just Cecily Ní Loingsigh suimiúil go leor Níl ach thart ar 800 againne sa sráidbhaile sa bhaile agus tá Cecily eile ach is mise, bhí, bhí mé, bhí mé ann ar dtús, is Bleoiní an, an tarna Cecily. Á, sure é. Bíonn Is leis just an glaonn an daoine t-ainm Cecily de. orm agus Cecily Green ar an Cecily eile mar is dócha nach bhfuil an méid sin cur amach ag daoine uirthi. But yeah, ana-shuimiúil i sráidbhaile chomh beag san sa bhaile go bhfuil beirt Cecily ann freisin. Dochreidte. Yeah! Is foirm eile, is leagan eile de Shíle é, Síle. So, Síle is ainm do mo mháthair agus do mo sheanmháthair agus do mo shin-sheanmháthair. So, buíochas mór le Dia níor cuireadh Síle orm. Táim fíorbhuíoch de sin. Maith thú. Well, here, caithfidh mise imeacht mar tá cáca milis le críochnú agam anseo. Tá mo mhac, bhí mé ag labhairt leis na daoine eile ansin, tá mo mhac 18 mbliana d'aois inniu. Go maith. Bainigí sult, bainigí sult as an chóisir. Yeah, well, beidh béile againn anocht agus beidh cóisir againn ag deireadh na míosa lena chol ceathrar, tá's agat. Oh. I gcónaí bíonn col ceathrar ann leis an bhreithlá céanna. So ag ag roinnt an an cheiliúradh ag deireadh na míosa fá choinne cóisir mór don teaghlach. Um, ach anocht just beidh cáca milis againn i ndiaidh na scoile agus ansin táimid ag dul amach fá choinne béile. So, bhí sin deas. Taobh Ok, well sure ligfidh mé sibh. Deas, deas sibh a fheiceáil. Agus deas bualadh leat, Cecily Ní Loingsigh, so beidh muid iontach cúramach nuair a Sin é. Bainigí sult. Slán mar a dhéanaim just agus sin é, yeah. Go raibh míle. Cé tá anseo go fóill? So, aithne agam ar ar Máirín alright anseo, so, oh God, tá beirt eile imithe. So Tom, cé, Tom, as as Baile an Chaisil tú féin? Uh, yeah, uh, uh, Is as Béal Feirste mé ach bhí mé i mo chónaí i mBaile an Chaisil 20 bliana anois. Aye, ok, well, go maith. Agus cén cuid de Béal Feirste thú? To the I don't want to say I'm a Westie, but a bit, a bit uh, Tuaisceart, Tuaisceart Belfast. Um, Tá cara dom as deisceart Ard Mhacha agus bíonn seisean ag rá he's a fastie, he's one of them fast, he's a fastie. Uh, an áit, an áit, uh, tá an áit uh, uh, Carrick Hill. Carrick Hill, oh yeah, tá yeah, Carrick Hill, Carrick Hill, all right, yeah. Yeah, um, sin go breá. Maureen, cad é mar tá an saol leatsa? Ó, gnoitheach, tá muid ag ullmhú don chluiche mór iománaíochta ag an deireadh seachtaine agus beidh beidh an Scór Uladh ann ar an Satharn. So tá bean Rónán Mac Phádraig ag déanamh an amhránaíocht aonair ar son Dún Láí agus Aontroim. So beidh seo an darna uair a bhí sí chomh fada leis Cúige Uladh so tá níl fhios agam. Tchífidh muid cad é ach tá bus beag ag dul le daoine chun tacaíocht a thabhairt di. So cá mbeidh an cluiche ar siúl? An cluiche? Ó, Corrigan, beidh sé suas i mBéal Feirste. Dún Láí in aghaidh Bun Abhann Dalla. Agus beidh an cluiche ag dul ar aghaidh i mBéal Feirste? Sea, cinnte. So, beidh Beidh sé an-ghnoitheach, beidh daoine ar lorg ticéidí sa seastán agus brat urláir, tá amhrán amuigh ar Facebook acu agus you know, na rudaí sin ag dul, na brat urláir agus an ceiliúradh. So tá siad ag dúil go mór ar oíche mhór ar an Domhnach. All right, right, no, no, okay. So, beidh le feiceáil cén dóigh a mbeidh an toradh ag deireadh an lae. Agus bhí sé go hiontach gur bhuaigh na cailíní an cluiche sin aréir. Nach raibh, Ní raibh mórán eolas agam air go dtí gur tháinig an toradh gur go raibh an bua ann agus an captaen ó Dhún na nGall so bhí sé sin an-dheas. An-dheas ar fad. So ar a laghad Yeah, agus labhair sí, rinne sí tagairt don, you know, don tubaiste a tharla i gCraoslach. So bhí sé sin an-dheas. Yeah, bhí sin Agus bhí an-chur amach aici ar an áit, is dócha bhí Yeah, well, cónaí ann a dúirt sí. Glacaim Maureen, má tá tú ag dul i dtreo as Baile na nGallóglach i Milford agus bheadh tú ag dul tríd Craoslach ar an bhealach ansin más buan mo chuimhne. Tá sé níos faide anonn agus tú ag dul chuig Gort a' Choirce. Aha. Yeah, but an mbeadh tú ag dul tríd Craoslach ar do bhealach go dtí Baile na nGallóglach? Sílim go mbeadh. Braitheann sé ar an. Ah, braitheann sé ar an bhóthar. Tá bealach eile le dhul ann chomh maith, but um, sin mar atá, yeah. Oh, aye, aye, téann tusa. Well, tá níos mó taithí agam ag dul i dtreo na Dúnaibh. Níos faide ar an bpríomhbhóthar ná. Cad faoi sin, Cecily, an bhfuil mórán taithí agat ar Ghaeltacht Dhún na nGall nó Tuaisceart Dhún na nGall? Níl chun a bheith macánta mar is dócha go bhfuilimid an méid sin ó theas, sin an rud, nach bhfuil? But tá sé mar sprioc agam anois, bhuel bhí sé mar sprioc is dócha ón samhradh seo caite, b'fhéidir coicís nó 3 seachtainí, you know, múineadh ann ar feadh 3 seachtainí agus dul i dtaithí ar an áit. Bhí post agam i mí Bealtaine sa Spidéal agus chaitheas an mí go léir ann agus bhí an-chur amach agam ar an áit agus chuireas an-aithne ar an-chuid daoine ann agus thaitin sé go mór liom agus is dócha, yeah, thug sé blaiseadh iomlán mí ar fad a chaitheamh ann agus ansan bheadh cur amach agat ar an áit. So sin an rud a dhéanfaidh mé is dócha an samhradh seo chugainn. Sin an sprioc atá agam. Bhí tú thuas ansin, an b'ea? Bhíos sa Spidéal, bhíos sa Spidéal i mí Bealtaine ag múineadh, so chaitheas an mí go léir ann agus thaitin sé go mór liom. So ba bhreá liom é sin a dhéanamh i nDún na nGall ansan, b'fhéidir an samhradh seo chugainn. Oh yeah, well. Amach. Dá mba rud é go bhfanann, má fanann tú leis na hUltaigh ar feadh míosa, gheobhaidh muid réidh leis an blas sin atá agat. Sin an rud, b'fhéidir nach bheadh aon fáilte romham ansan mar mhúinteoir. Ah, no. Just mar thurasóir amháin. No, no, bhí sin. But yeah, chuir sé ionadh go raibh an, bhí an tubaiste sin, bhí sé ar an nuacht thall anso i gCeanada, an gcreidfeá é sin? Yeah. Yeah, so bhí sé, scaip an scéal, scaip an scéal gan amhras. Tá tusa ag caint linn ó Canada? Sin é, yeah, i dTalamh an Éisc. So beidh mo rangsa ann ag a leathuair tar éis. So tá muidne 3 uair a chloig go leith taobh thiar. So sin an fáth leis an chomhrá, bíonn sé beagáinín, bhí sé saghas, bhíos ag iarraidh an uair a chur in áirithe ach ní oibríonn sé 100% de bharr cúrsaí ama. Muidne an t-aon áit ar domhan a bhfuil an leathuair a chloig sin ann. So tá sé aisteach. Bíonn sé, bíonn sé deacair dul i dtaithí le cúrsaí ama mar bíonn Zooms agamsa sa bhaile so fágaim mo laptop ar am na hÉireann mar bíonn tú á athcheistiú tú fhéinig an méid sin uaireanta i rith an lae, an bhfuilim luath, an bhfuilim déanach, an bhfuilim in am, an bhfuil an lá ceart agam? So, um, Mo mhacsa is óige tá seisean in Vancouver ar na mallaibh. Ó go maith! So sin cúpla well mó cúpla uair eile. 8 n-uaire nach ea? Sin an difríocht ó Éire. Mar bhíos ag múineadh i Montana cheana agus sin an an am céanna 8 uair a chloig. So Tá sé an-mhór i ndáiríre má, má chailleann tú, má tá tú ag iarraidh glaoch a chur ar duine éigin, má chailleann tú iad, tá siad caillte agat, you know, mar nuair a smaoiníonn tú ar 8 uair a chloig, you know, oíche iomlán codlata atá ann nó lá iomlán oibre. So bhíonn sé i bhfad níos deacra, so 3 a chlog le linn an lae i Montana, b'in an cut off point chun glaoch a chur abhaile. You know, mar bhí sé sin a 11 a chlog so, you know, ní bheadh aon duine ag iarraidh glaoch ina dhiaidh é sin ach tá an am i bhfad níos fearr anois anso um, ó thaobh cúrsaí an aistriú ama de chun glaoch a chur abhaile nó aon rud cosúil leis sin. So um, sin buntáiste ollmhór. Sea, tuigim. Yeah, ní raibh muid ag caint, bíonn a lán text idir an bheirt againn ach ní raibh ach corr scairt gutháin. Sin é, creidim é sin. Agus Cecily, agus tú ansin agus b'fhéidir tuigim go mbeidh tú gnóthach glacaim leis an rang, but maidir le iarsma na Gaeilge i dTalamh na hÉisc, Talamh an Éisc, an bhfuil like an bhfuil aon saghas iarsma fágtha, you know, mar a déarfá, you know, cad é iarsma, b'fhéidir relic nó, nó um, you know, rud éigin, you know, bhí an Ghaeilge ann uair amháin, so an bhfuil fiú an, an, an Béarla atá ansin nó aon rud mar sin nó an é? So tá an Béarla an-cosúil leis an sean, an, an Béarla a bheadh ag do sheanmháthair, an saghas sin ruda, you know. Um, so tá na seana mná agus na seana fhir anso um, cosúil le mo mhamó féin agus mo dhaideo féin. Agus tá oileán ó thuaidh anso darb ainm Fogo Island, n'fheadar ar chuala aon duine trácht air cheana féinig. agus is é an áit is Gaelaí ar domhan lasmuigh d'Éire, tádar ag ceapadh. Agus an príomhbaile atá ansan ná Tilting. Agus ar an gcomhartha ag teacht isteach deireann sé as Gaeilge, Fáilte go Tilting. Agus d'fhanas ann le le clann ann agus is dócha, yeah, bhíodar is dócha thart ar sna seachtóidí agus bhí sé cosúil le bheith i dteach mo sheanmháthar. Bhí na patchwork blankets acu, 3 cinn ar an leaba, bhí an dabhach a gcuireann uisce beannaithe, holy water fonts, bhí siad san ann, Bhí na seana dealbh a bheadh agat agus na paidreacha agus an méid sin rudaí naofa thart timpeall an tí agus an seana modh cócarála agus na seana saucepans agus rudaí cosúil le sin, bhí sé just, bhí sé cosúil le dul go dtí na hOileáin Árann in Éirinn, you know. Bhíodar 15 bliana taobh thiar den saol mór, you know. Bhí sé an-ghreannmhar. Is dócha Maidir le cúrsaí Gaeilge, So tádar ag múineadh Gaeilge anseo san ollscoil, sin an post atá agamsa, agus múintear Gaeilge sa phobal freisin. So múinim fhéinig Gaeilge sa phobal agus tá bean eile, bhí sí ina ollamh anseo san ollscoil fadó fadó agus lean sí uirthi ag múineadh agus tá sí éirithe as so is iontach an áis í domsa mar tá an-chuid ama aici chun ranganna a thógaint agus tógann siad iad ar Zoom so tá sé an-mhaith. Tá bácús trasna an bóthar anseo ón teach ina bhfuilimse i mo chónaí darb ainm The Old Dublin Bakery agus ar an doras tá oscailte agus dúnta. Tá sé bunaithe i gceantar darb ainm Rabbitstown so tá Baile an Coinín agus tá fógraí eile as Gaeilge istigh ann freisin so tá sé sin go hálainn é sin a fheiscint béal dorais do mo theachse féinig. Tá an méid sin tithe tábhairne Gaelacha, tádar go léir, tá na tithe tábhairne go léir anseo, tádar Gaelach. So bíonn fir agus mná scríte ar na leithrisí agus cúpla rud cosúil le sin. Bhí The Whistling Donkeys, bhfuil cur amach agaibh ar an banna ceoil san? Yeah, tádar ó thuaidh. Agus bhíos ag gáire mar bhíodar i gCill Airne sular tháinig mé anseo agus chailleas an ceolchoirm ansan agus bhí sé díolta amach anso nuair a thánas thall. I said, oh for God's sake! Agus chuaigh siad, chuala mé ansan ag deireadh gur chuadar go dtí ceann des na na tithe tábhairne anso agus bhí seisiún ceoil so bhí sé saor in aisce d'aon duine a bhí sa teach tábhairne an oíche san. So yeah, bhí siad san anso. Agus tá banna ceoil ó Phort Láirge, níl aithne agam orthu, ag teacht ar an Mháirt seo chugainn so raghaidh mé chuige sin just i gceann des na tithe tábhairne. So tá ar a laghad now tá na srianta imithe so tá an-chuid cuairteoirí ó Éire againn. Actually bean eile atá anseo, bhfuil aithne agaibh ar John Creedon an láithreoir teilifíse? Yeah. Tá a dheirfiúr ina cónaí anseo. Bhuaileas léi ansan agus dúirt sí liom, oh I suppose you know my brother John and I was like, Um, she was like, oh, John Creedon. And I was like, oh, é sin do dheartháir is breá liomsa John Creedon. Um, so, yeah, bhíos ag gáire faoi san. Um, but yeah, so is dócha níl ach maidir le Gaeilge líofa, is dócha tá aithne agam ar, ar bheirt le Gaeilge líofa agus mé fhéinig triúr, mm. sin aithne. Go leor foghlaimeoirí, tá fear eile ag teacht chuig mo rangsa ar an Luan. Níl aithne agam air, níl aithne pearsanta agam air, is baill é de de banna ceoil thall anseo agus seinneann sé an fhidil, tá sé go hiontach ar fad. Is as Phort Láirge é agus tháinig sé anseo ag seinm ceoil agus thit sé i ngrá le bean anseo agus tá sé pósta anois le iníon. So beidh, níl fhios agam an bhfuil Gaeilge aige, is dócha tá Gaeilge éigin aige ón meánscoil sa bhaile. But tá traidisiún na Gaeilge an-láidir anseo, traidisiún na hÉireann. Ó mo Dhia, tá club scéalaíochta anseo. agus tá sé ar fheabhas. Tá banna ceoil anseo darb ainm The Irish Fiddlers, tádar just, tádar actually ag teacht, tá teach tábhairne againne sa bhaile agus tádar ag teacht chugainn an Lúnasa seo chugainn, tádar ag teacht go hÉirinn ar camchuairt ar feadh 10 lá so tiocfaidh siad chugainn so beidh sé sin go deas agus tá St Pat's Dancers anseo, damhsóirí Gaelacha agus tádar, á tádar go diail. Go diail ar fad. So yeah, bhíos anseo anuraidh freisin so is conradh 2 bliana é. Agus bhíos anseo anuraidh agus ansan d'fhanas i mbliana ach yeah beidh beidh críoch le mo chonradh an bhliain seo chugainn now so yeah beidh siad ag tabhairt dúras le mo bhainisteoirí beidh siad ag tabhairt cic sa tóin dom amach an doras, beidh sé chomh deacair san an ruaig a chur orm. But yeah, sin mar atá, so yeah. Ceist agam duit, cá bhfuil cá bhfuil an ceantar ina bhfuil daoine saghas ceannaíonn siad talamh agus déanann siad iarracht saghas an cuireann siad Gaeltacht Cheanada nó rud éigin air? Tá sé sin lasmuigh de Toronto, so tá sé uair go leith lasmuigh de Toronto. Ní rabhas ann, ní rabhas ann ach tá beirt chara liom ag múineadh i dToronto san ollscoil agus bhíodar ag rá, bhíodar ag rá go bhfuil sé saghas, I don't know, Gaeltacht bréagach, do you know an saghas sin ruda? Just second amháin ansan mar. siúlfaidh mé chuig mo theach, ar chuig mo theach, chuig mo rangsa agus beidh mo rang ag teacht ag ag teacht ar chun an chuid eile den chomhrá a dhéanamh. So. Go maith. Tá go leor eolas aici a chairde nach bhfuil? Áit iontach. Cha raibh mé i gCeanada ná bhí mé i Meiriceá. Hmm? Ní raibh mé riamh i gCeanada. No, no ní raibh. Bhí cé mé a rá le Cormac an bhfuil duine le Gaeilge thall i Vancouver. Tá a lán daoine, tá a lán Éireannaigh ann, a dúirt sí, a dúirt sí go raibh. Tá ciorcal comhrá i Vancouver. An raibh? Yeah, yeah, casann siad le chéile go fisiciúil agus ar líne. Ok. Gabh mo leithscéal, a chara. Déanfaidh mé mo lón anois. Ok, Tom. Deas thú a fheiceáil arís. Fan slán. Slán Slán mór. Ná leagaid ort. Is an bheirt againn fágtha. Ar bhain tú sult as an turas go Baile Átha Cliath an lá sin? Ó, bhain mé sult as. Bhí sé bhí sé i bhfad níos suimiúla ná ná a shíl mé. Bhí sé suimiúil bheith ag éisteacht leis na daoine éagsúla. Yeah. Bhí Mary Lou agus Leo Varadkar, you know, bhí mé you know, shílfeá go mbeadh acu an tuairim s'acu ach na daoine eile just ag éisteacht leo, bhí sé bhí sé suimiúil. Oh, yeah, bhí agus dar ndóigh bhí Paula Melvin ó Chonradh na Gaeilge ann. Aye. Ó, chaill mise í. Ó, chaill, right. Sin maith. Ó, bhí mé ag caint le fear. Bhí sí maith. Bhí mé amuigh fá choinne caife ag an am sin. Bhí mé ag caint le fear as Machaire Rátha. Dúirt sé, bhí sé, chuir sé iontas air cineál political debate mar entertainment. Oh right, yeah. Go raibh daoine ag teacht isteach le babhla popcorn agus rudaí mar sin de. Oh, sin ceart, bhí mise thíos agus bhí daoine ag teacht isteach agus boscaí móra popcorn á chur agus iad ag rá, bhí Dia sábháil, shílfeá go raibh tú ag an phictiúrlann nó rud éigin. Sin sin an rud a dúirt sé, but uh, no. An bhfuil aithne agat ar Liam O'Flanagan agus Neil Comer or Neil Liam, a sean Liam. Sea. Yeah, tá aithne agam air. Raibh seisean ann ar an lá? Bhí, bhí. Oh, an-mhaith. Tháinig sé síos le Niall O'Kane. Oh, chonaic mé Niall actually, yeah, chonaic mé Niall, oh no, ní fhaca mé Niall O'Kane, no, fear eile, Niall O'Donnell rud éigin, fear eile, um, No. Tá a fhios agam cé Niall O'Kane, all right, yeah, fear mór Charn Tóchair, nach ea? Sea. Bhí, no, ní raibh a fhios agam go raibh siad ann go dtí go raibh mé ag caint leis cúpla seachtain ó shin. Aha, aha. So, I know, bhí sé go maith go raibh duine ar nós, nós Liam Uí Fhlannagáin ansin, you know, leis an plé. Tá sé tábhachtach go mbeadh daoine pobal na Gaeilge ag plé leis an ábhar seo agus féachaint So bhí, agus deas do mhamaí a fheiceáil, bhí sé, bhí cuma mhaith uirthi. Eh? Do mhamaí a fheiceáil. Ó aye, mo mham, yeah. Bhí cuma mhaith uirthi. Bhí sibhse ag dul chuig an óstán chun gloine bia, cup and coffee? Bhí, now lean mise ar aghaidh, chuaigh mise ar ais chuig an ais go Muineachán, bhí bus ann, but yeah, bhí sí, oh, bhain sí an-sult as an lá agus bhí an-suim aici casadh le Brenda. Ó, aye. Brenda Ní Cheallaigh. A bhí muidne síos an oíche an lá roimh ré ar an Aoine mar gheall ar tá deartháir Jimmy ina chónaí in Blanchardstown so stop muid ansin don oíche agus ansin bhí muid chuig an chuig an conference. Ah no, bhí mé an-sásta bheith ann, alright. Um, bheadh suim agam go mbeadh comhrá mar sin as seo amach agus le grúpaí éagsúla agus grúpaí difriúla agus ag leibhéil éagsúla agus eh, in amannaí b'fhéidir i seomraí beaga seachas rud mór mar sin, but you know, beidh le feiceáil. Mm. Bhí Neil Niall Murphy. suas in Dún Láí ag an Cumann Lúthchleas Gael. Oh yeah. GAA and Ireland's Future. Oh I sílim gur yeah. So bhí bhí sin suimiúil agus sílim gur spreag sé cuid daoine dul chuig an chuig an rud sin. Bhí sé no just bhí sé suimiúil. Mm -hmm. Ach agus bhí daoine ó Aontroim Thuaidh ann. An raibh? Sea, in ag an rud in Dún Láí. So tá tá lán lán rudaí ag teacht suas ar thaobh sin de. Ah yeah, am suimiúil but sin fáth gur shíl mé go raibh sé tábhachtach go mbeadh Paula Melvin ansin mar uachtarán ag you know go ar eagla go gceapfadh daoine go nach bhfuil an Ghaeilge, ba chóir go mbeadh Gaeilge lárnach sa scéal seo agus an plé. Well, ní chóir go mbeadh plé ann, but sin scéal eile. So sin an craic. So no, is is maith an rud go raibh sí ann. Yeah, yeah, cinnte, cinnte. So cá háit a dúirt tú go bhfuil Jimmy ina chónaí arís? Dé? Cá bhfuil deartháir Jimmy ina chónaí? Um, in Blanchardstown. Ah, yeah. Tá a fhios agat an ionad mór siopa there. Yeah, bhuel sin ceantar, sin ceantar ina bhfuil um, Paula Melvin, tá craobh Paula Melvin thart fán sin, uh, Gaeilge 15, you know, mar tá a fhios againn i mBaile Átha Cliath bíonn Dublin 4, Dublin 5, there, but, so Baile Átha Cliath 15 sin an ceantar ina bhfuil uh, Paula agus, uh, agus you know, Is deas an craobh nua ag teacht chun cinn like mar sin is an áit mar sin de. Is maith an rud. Bhí aye níl a fhios agam an bhfuair tú an scéal faoi Éigse na nGlinntí a bhí ar siúl anseo. Thosaigh muid arís ar sin agus well d'ullmhaigh Deirdre é. An raibh an Cad a bhí mé chun a rá? An raibh an féile agaibh? An fhéile? Bhí. Ó, is mór an trua, ní raibh sin ar ní raibh sin ar eolas agam. Aye, sin sin rud nach bhfuil nach déanann muid i gceart poiblíocht. Poiblíocht, no, sin í. Like, is fiú like Conradh, go háirithe leis an Conradh a chur tús le rudaí mar sin de, you know, tús an 20ú haois agus um, Either n'fheadar an mbeadh duine éigin in ann dul ann ó oifig Bhéal Feirste nó cibé rud. Sí, it's um, it's deacair deacair a ullmhú. Bhí tá daoine ann Daoine fásta ansin níl mórán fonn acu dul amach go fóill. Ach tá tá muid bhuel tá Deirdre ina ranganna i mBaile an Chaisleáin tá siad idir ar líne agus beo so níl a fhios agam. Thosaigh muid na ranganna Comhaltas ar ais. agus bhí 45 páistí ann. Dochreidte an méid sin. Bhí tá Deirdre ag glacadh iad ar feadh leathuair a chloig ag an tús le Gaeilge a thabhairt dóibh agus ansin téann siad chuig na ranganna ranganna ceoil. Bhí muid ag brath ar b'fhéidir dozen nó Agus tháinig go leor dóibh. Yeah, so just tháinig siad. Ná ná go dtír well, mol an óige. Is fadhb is fadhb breá é. Fadhb yeah, is fadhb dhearfach é déarfainn yeah, nach ea? Is, eh, Tá an ceart agat. Aye, agus sin ansin bhí muid ar lorg uh, uirlisí, uirlisí ceoil fána choinne. Ó ba. So bhí, bhuel, feadóg stáin sin maith go leor ach ceann de na múinteoirí, bhí siad ar líne ar eBay, sílim, agus cheannaigh sí leath dozen fidil. Fidil? Fidil ar 10 bpunt, 13 punt. Praghas íseal mar sin. Ah, go maith. Bhí, so, as, you know, níl na tuismitheoirí ag iarraidh praghas, you know, praghas mór a thabhairt. Uh, Tabhair second on this to me. Ó, tuigim. Tá an ríomhaire ag fáil bháis. Ai, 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 ai. So Goile, cad faoi um, Ros Goill agus uh, I'll just get us set up here now so that we can position the camera. Right, so that's me here. Shoot. Abair le muintir Talamh na nIasc imigh, tá muid ag baint an-sult as an chomhrá atá ag dul ar aghaidh againn anseo cheana féin. Cad faoi Choláiste Ros Goill? Cad é do bharúil? Scéal ar bith, sílim go raibh scata breá ag an cúrsa Cumann Lúthchleas Gael suas sna Dúnaibh. Aye. Agus tá mé ag coinneáil súil ar coinneáil súil ar Céim Aniar ar Facebook. Yeah, tá mé le feiceáil. Bhí mé ag teagmháil leo ar na mallaibh. Aye. Cé mar atá Cecily? Cecily, Cecily! No, is léir nach gcloiseann sí muid. Cibé rud a tharla. Yeah, Céim Aniar. Bheadh suim agamsa go mbeadh rud éigin ag dul ar aghaidh ansin. Tá's agat fiú Tionól Gaeltachta Chonradh na Gaeilge, ba mhaith liomsa go rachadh sé chomh fada le sna Dúnaibh, Fanad, taobh sin tíre. Tuigim nach b'é an Ghaeltacht is láidre ar an ar an sa tír, ag an am céanna tá sé deas tacú a thabhairt, tacaíocht a thabhairt do cheantar a bhfuil ag déanamh a ndícheall. Tá, tá, tá siad ag déanamh a ndícheall agus sílim go bhfuil a lán obair ag dul ar ais, ag dul ar aghaidh go fóill. Ó cinnte, yeah. Drámada agus rudaí mar sin de, tá's agat an fear sin, an drámadóir. Aye, drámaí Francie Cullen. Francie Cullen. Sílim go bhfuil seisean ag déanamh a lán obair leis na páistí ansin anois. Yeah, well bheadh mise, ba mhaith liomsa, bheadh mise suim agamsa like i Muineachán ansin nó fiú Ballygawley ansin Contae Thír Eoghain, bheadh tú leathuair, muidne leathuair ó Bhallygawley, leathuair ó Ard Mhacha, leathuair ó Dún Geanainn, 20 bomaite b'fhéidir ó Dún Geanainn, you know, an Ómaigh, Fear Manach, go mbeadh duine nó dream, grúpa drámaíochta Francie in ann teacht chuig áit ar nós Ballygawley ansin agus dráma a chur ar siúl agus go mbeadh na Gaeil uilig ag dul ann. Mar, well look, tá's againn féin, ní hé go bhfuil pobal mór drámaíochta i nGaeilge againn go fóill, but nach mbeadh sin mar saghas tús, go mbeadh cuid againn ag teacht le chéile agus go mbeadh b'fhéidir 50 duine nó rud éigin in ann teacht le, you know, mar tá an, tá siad, tá siad thar a bheith maith, like, na drámaí atá scríofa ag, um, ag Francie. Yeah. And agus a lán Gaeilge breá áitiúil. Cecily, cad a dúirt tú? Tá Muineachán go hiontach. Fir rua. Yes, tá, aontaím leat, tá siad an-deas, an-dathúil. Ó tá, ná, ní féidir liom thú a chluinstin, Cecily. Ní féidir linn thú a chloisteáil. An An gcloiseann tusa muidne? Bhfuil an scáileán roinnte, sin. No, tá beirt, beirt ar an scáileán. Sea. Ó, cluinimse thú anois. An féidir libh mé a chloisint anois? Yeah, chuala mé thú ansin. Ó, go breá, go breá. So, b'fhéidir go lean siad an rang inniu, tá sé sin ceart go leor, no. Abair rud éigin arís ansin, Cecily? Yeah, bhfuilim, b'fhéidir go bhfuilim rófhada ón laptop. B'fhéidir é. Píosa beag, yeah. Amantaí tá muid in ann thú a chloisteáil, amantaí eile níl muid. Okay, second one now. Unmute your speaker or increase the volume. Bhfuil sé aon phioc níos fearr anois? Chuala mé thú an t-am sin. Ceart go leor? Yeah. Oh, go maith. Okay. So. Just lean ar aghaidh ag caint píosa beag agus déarfaimid leat, má leanann tusa ar aghaidh ag caint déarfaimid leat an bhfuil siad dul ar aghaidh maith nó. Lán dáiríre, tá mé lán dáiríre. No. Conas tá sé anois? Tá sin an-mhaith, yeah. Tá Oh yeah, sin sin foirfe now. Right, ok, táimid ar an bhfód. So, um, tiocfaidh na daltaí suas agus tá sibh chun tá siad chun iad féin a chur in aithne um, díobh just duine ar duine. So seo Luke an chéad fear atá chugainn inniu. Maith thú, Luke! Dia dhuit, is mise Luke. Tá mé 3 bliana is fiche d'aois. Is as Albain Nua, Ceanada dom. Tá cónaí orm i mBaile Sheáin le mo chairde. Is maith liom nádúr. Sláinte! Maith thú, Luke! Right, an chéad Sorry, tá sé beagán. Cé atá leat anois? Oh, you're good. Yes, Muire dhuit. Uh, conas tánn tú? Tá mé go hiontach. Go breá, go raibh maith agat. Uh, is mise Rónán, is Meiriceánach mé, is as Seattle dom. Oh. Uh, tá cónaí orm i mBaile Sheáin, is mac léinn mé. Um, is maith liom ag léamh leabhar agus amharc ealaíona. So, slán agus beannacht. Slán! Rónán. Ainm breá Gaelach ansin. No so. Caithfidh mé grianghraf a fháil le gach duine, so níl 's a'm beidh orm labhairt le Cecily le gach duine a chur le chéile. Tá sé imithe. Yes, Muire dhuit. Is mise Abigail. Abigail. Um, yeah, Táim 18 bliana d'aois. Is mac léinn dara seandálaíochta mé. Is maith liom amharc ealaíon ealaíona. Uh, go raibh maith agat, John. Slán, maith thú. Maith thú. Dia dhuit, is mise Tyler, táim ar fheabhas, táim 3 bliana is fiche d'aois, is maith liom caife, is mac léinn mé, is maith liom seandálaíocht. Slán. Slán. Ádh mór. So cé atá againn anois? Beirt ag déanamh seandálaíocht. Cé seo? Is mise Shelby, táim 11 mbliana d'aois, tá cónaí orm i mBaile Sheáin, Talamh an Éisc. Is maith liom é a Is maith liom é bheith ag léitheoireacht. Tá triúr i mo chlann, slán agus beannacht. Slán! Slán! Dia dhuit, is mise Elena agus táim 18 mbliana d'aois. Is as Talamh an Éisc dom agus tá cónaí orm i mBaile Sheáin. Tá cónaí orm i dteach le mo chlann. Tá ceathrar é le mo chlann. Is maith le Gaeilge. Slán! Slán go fóill! Dia dhuit. Is mise Colin. Tá mé 20 bliain d'aois. Is as Ceanada mé. Is Ceanadach mé. Tá cónaí orm i dteach le mo chlann. Is maith liom Gaeilge. Slán. Slán go fóill. Slán. Maith thú. Méid daoine é sin. Tá rang breá aici. Tá, nach bhfuil? Is maith liom an réimse saghas frásaí atá acu agus focal, cúpla focal, bealaí difriúla ag daoine le rudaí a rá. So, an rud is féidir. Cecily! Cecily, Yeah. an féidir liom grianghraf a fháil den, den rang uilig má má oireann sin leat? Is féidir, yeah, is féidir. So tá sé ag iarraidh grianghraf. So b'fhéidir gach duine cur lámha san aer. Yeah, so is féidir linn, I'll say beidh orainn seasamh suas mar tá Yeah. Yeah. So is féidir linn, uh, so yeah, seas suas, you can stand up agus bain díobh na mascanna. Dar ndóigh. Ok. Yeah, léim isteach ansin a chairde, sin é, maith sibh. Haon. Ok. Yeah, sin é, sin deas. Ah, maith. Right, arís. Right. Uh, okay. Iontach, an-mhaith, an-mhaith. An-sásta. Cecily Heen. B'fhéidir nach mbeidh Cecily againn. Yeah. Sarah, yeah. So there's a space there behind the ladder. Yeah, just tabhair second dom, tabhair second dom. Right. 1, 2, Sin é, maith sibh! Woohoo! Sin ceann deas. A Sheáin, caithfidh mise imeacht anois. Aye, sin go breá. Máirín, míle buíochas agus nach bhfuil sé deas just casadh le daoine eile ó cheantracha eile agus mar sin de. Sin go hiontach. Cecily, go raibh míle maith agat. Slán a chairde. Slán Máirín, slán go fóill, beidh mise anseo. Slán le, slán tar. An bhfuilimid críochnaithe a Sheáin nó bhfuil? No, no, lean oraibh, tá mise fós anseo but just um, bhí just oh. Eh, Máirín ag rá slán agus eh, Oh, go breá. Go breá. Sin é, an-deas. No, lean oraibh, lean oraibh. So, is féidir linn um, Bhfuil daoine réidh i gcomhair an t-amhrán? Right. So, agus is féidir linn aon dó muc agus bó a dhéanamh freisin má tá sé sin agaibh. And then we'll be ready for Brianna agus agus Carol má tá tú ag iarraidh Carol if you want to. So, 1, 2, muc agus bó, 3, 4, bróga leathair, 5, 6, cupán tae, 7, 8, seanbhean bhocht, 9, 10, císte tae. Arís, 1, 2, muc agus bó, 3, 4, bróga leathair, 5, 6, cupán tae, 7, 8, seanbhean bhocht, 9, 10, císte tae. An-mhaith. Rónán, is féidir le do thoil. 1, 2, muc is bó, 3, 4, bróga leathair, 5, 6, cupán tae, 7, 8, seanbhean bhocht, 9, 10, císte tae. An-mhaith. Luke. 1, 2, muc is bó, 3, 4, bróga leathair, 5, 6, cupán tae, 7, 8, seanbhean bhocht, 9, 10, císte tae. An-mhaith. 1, 2, muc is bó, 3, 4, bróga leathair, 5, 6, cupán tae, 7, 8, seanbhean bhocht, 9, 10, císte tae. An-mhaith. 1, 2, muc is bó, 3, 4, bróga leathair, 5, 6, cupán tae, 7, 8, seanbhean bhocht, 9, 10, císte tae. An-mhaith. An-mhaith. So, uh, Nick agus yeah, you ready? Yeah, okay, we can swing around this way. Yeah, so yeah, is féidir leat teacht suas anseo, you can come up here. Dia dhuit, Is mise Nick. Táim 18 mbliana d'aois. Is as Ceanada dom, Is Ceanadach mé. Tá cónaí orm i mBaile Sheáin. Go raibh maith agat. Slán. Dia dhuit. Is mise Brianna. Táim 19 bliana d'aois. Is as Ceanada dom, Is Ceanadach mé. Tá cónaí orm i mBaile Sheáin. Is maith liom é. Go raibh maith agat. Slán. Agus ní So, okay. So we still have 10 nóiméad, 10 minutes. So déanaimid an we do the last man standing. Yeah, last man standing i gcomhair uh, focal with Irish words. So ón rang ar ó Duolingo is cuma. An bhfuil Duolingo ag gach duine anois? Colin? You had to download Duolingo bhfuil sé agat? Gach duine eile? Duolingo? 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 Yeah. Okay, Alana. So, Kaylee. Muc. Muc. Bó. Any Irish word? Císte. An-mhaith. D'aois? Yeah, years of age, yeah. Like Ben, like one PH. Oh, Ben, Ben. Our, our, arán as in bread. Yeah, an-mhaith. Amharclann, theatre. Yeah. Oh, poet, poet. Poet, go breá. I thought you were saying PO, which is a pun. Yeah, go breá. Bácús, bakery, an-mhaith. Arrows, an-mhaith. 2, Siopaí. 8. Bróga. Úll. Sé. Aerfort. Obair bhaile. Slán. Ospidéal. Go raibh maith agat. Go raibh maith agat. Sláinte. Bó, dúirt duine éigin bó, somebody said bó already, so you've just a dog. Yeah, six Slán. Seán. Seán. Fáilte. Fáilte. Leabhar. Book. Físeán. Bus. Bus. Rose. Yeah. Linn snámha. Ah. Baile Sheáin. Talamh an Éisc. 100, 100, 100,000 fáilte, yeah. Lán. Lán, like full. No, or lunch. Oh, lón, sorry, lón, yeah. L O N, lón, yeah. 1. 12, 12, yeah. 6, ó, dúirt duine éigin 6, yeah, suigh síos. Gorta. An-mhaith. Tae, dúirt Alana, did you say tae? Okay, suigh síos. 9, nobody said that. Imir, to play, an-mhaith. 3, 2, 1. All right, suigh síos. 4. Bean, bhean, bho. Yeah. Ceanadach, yeah. Arrow. Arrows. Dúirt Alana é sin. Im, an-mhaith. Tuirseach, an-mhaith. Red, like hair. Rua, yeah. Rís, yeah. Athair. Bróga leathair. Oh, bróga leathair, leathair, yeah. Yeah, cú is like a hound, an-mhaith, yeah. So, uh, madra a dog, cú a hound, but perfect. Beannachtaí, Éire, cat, cat, Ceathrar, four people. More? A, O fada, yeah, so um, is, or mo, mo, you're saying mo, mo, yeah, mo. Nádúr, an-mhaith. Cael. Buachaill. Ag léamh. Ag léamh. Ólta. Drunk. An-mhaith. Pádraig. Malchoim. Ó, dúirt duine éigin Baile Sheáin. One of you guys said Baile Sheáin. Yeah, suigh síos. Máthair, mother. Pióg. Yeah, pies. An-mhaith. Idir an bheirt agaibh, between you guys. Seisear, yeah. 19, yeah, 19, yeah. Mac léinn, students, an-mhaith. Pictiúrlann, cinema. Uh, Somebody said things no, yeah. Talk to us? Yeah, great stuff. And we're nearly there, guys. Dia dhuit, is mise Carol, táim ana On, an-mhaith, and very good. No. That's 20. Oh yes. An aon bhliain is fiche. An Aon aon bhliain bliain is fiche d'aois. Yeah. Is as Talamh an Éisc dom is Ceanadach mé Tá cónaí orm i Baile Sheáin. Slán. So, an bhfuil tú ansan a Sheáin? Tá mé anseo, tá mé anseo. Tá mé just ag cur rud amach ansin fúibh ag rá faoin chraic agus an spraoi atá ag dul ar aghaidh agaibh agus sin é, bhí mé just ag iarraidh sin a chur amach anois. Tá sé curtha amach agam ar Twitter agus beidh sé anois amach ar Facebook agus Instagram. Cecily, an bhfuil tusa ar, níl tusa ar Instagram, an bhfuil? Yeah, um, Cecily underscore A underscore L. Chonaic mé sin, but ní raibh mé cinnte ab é tusa a bhí ann agus ní raibh mé ag iarraidh an Cecily ceart. Bhí an grianghraf róghalánta. Insta versus reality, mar a deireann siad. Sin thú anois, right, beidh tusa nasctha le leis an grianghraf anois, so woohoo! Woo! So caithfidh mé féachaint amach cé atá ar an bhfuil éinne eile ar an bhealach isteach, just tabhair second dom, no, níl éinne eile ag fanacht, caithfidh mé, but tá tá muid beagnach ag an deireadh. Tá. Conas atá na daltaí? Bhain mé an-sult agus thaitin sé go mór liom an éagsúlacht frásaíochta a bhí acu, you know, an Bhí. Is mór an trua tá buachaill atá an-dhíograiseach, tá sé in easnamh inniu agus bheadh sé, bheadh an leathuair a chloig ar tóg aige dá mba rud é agus ní bhíonn sé in easnamh riamh. Bhuail sé le tarlaíonn na rudaí sin. Yeah, so bhí rang Dé Luain, Dé Céadaoin agus Dé hAoine againn, just uair a chloig. Just uair a chloig a bhíonn ann agus táimid ar dul ar turas siúlóide ar an Aoine agus tá dúirt sé sé gabháil sin grúpa fear óg fear ar an dul sé sin so beidh níos mó arís. Tá go maith. Níl, caithfidh mé a rá, níl an fuaim, an fhuaim ró-iontach faraor. Ok. Á, cloisimse thú anois, yeah, go díreach, yeah. Ok. Braitheann sé ar an scáileán. So, deireann muidne slán leat a Sheáin. Yeah, más maith leis imeacht, tá mise ag fanacht thart anseo, tá, just mar eolas, más maith le gach duine a rá, táimid ag anois casadh le daoine as Baile Átha Cliath i áit darbh ainm Cluain Dolcáin, so beidh muid ag casadh leo siúd, so, agus then ag dul ar aghaidh go dtí Gaeltacht Dhún na nGall agus, Oh mo Dhia, táimid ag dul agus Madrid níos déanaí, so mo. Is féidir é sin féidir é sin a rá leis na daltaí agus táim fíorbhuíoch ó thaobh sin de go raibh siad ann agus b'fhéidir le cuidiú Dé beidh deis agam dul an treo sin agus casfaidh mé leo. Le cúnamh Dé, yeah, le cúnamh Dé. Right you slán. Slán go fóill, slán anois, tabhair slán, slán, slán anois, woo! Eoin Ó Broin! Sin. Labhair arís, Seán, just go bhfeicfimid. Seán Ó Murchú anseo, fear iontach as Contae Mhuineacháin. Ana dheas. Fáilte romhat, Smear. Seán, ó tá mé ag cloisteáil. Tá, tá, yeah. Just ag ullmhú na bord anseo, b'fhéidir go dtógfaimid an ceann, tógfaimid an ceann seo anall. Yeah, Mark, an dtógfaidh tú an bord ansin? Agus abair an áit deas é seo chun sin a lonnú? Tá, yeah, tá mé in ann Spelman Callaghan a fheiceáil trasna an bhóthair. An tú in ann triúr dúinn a fheiceáil? Just nuair a suíonn sibh síos beidh a fhios agam cá feicim sa fear ó yep tá má chomh luath is a suíonn an fear síos beidh a fhios agam cá seasann rudaí. Bhfuil tú in ann Ah yeah, tá mé in ann sibh a fheiceáil yeah agus beidh mé Tá sin go breá agus beidh mé ag súil le grianghraf a ghlacadh díobh i gceann bomaite. Right. B'fhéidir go mbeidh cúpla duine eile. Yeah. Well, An bhfuil tú in ann torann an bhaile a chloisteáil sa chúlra? Níl, buíochas mór le Dia, no, níl. Bhfuil seo, an bhfuil seo, b'fhéidir, cá mhéad duine tá deochanna, tá deochanna ag beirt ansin, an bhfuil? Yeah. Tá go maith. Á, ná, tá mé ag iarraidh grianghraf a fháil, b'fhéidir go mbraitheann sé nuair atá deoch ag gach duine, níl 's agam bhfuil bhfuil tusa ag iarraidh deoch, but Tae, coffee. Sure, nuair a thagann, nuair atá tae nó caife agaibh, glacfaidh mé grianghraf de gach duine leis saghas leis na cupáin agus na gloiní san aer agus. An rachaidh tú chun caife a fháil? Gheobhaidh sé, gheobhaidh sé, tá sé, tá sé. Americano nó cappuccino? Latte. Just to be honest. I came in with Yeah, personal. Longer talking on the Now. Yes. Oh. Can't follow around the translation. That. Sláinte. Is grianán é seo i lár an bhaile i Cluain Dolcáin. Ah, is maith liom é. Ní fheicim go n-úsáidtear é rómhinic. B'fhéidir san aimsir seo ní bheadh an méid daoine ann. Well, yeah, tá sé sách nua. Oh, right, right, right. Just breathnóidh mé ar mo fón feicim an bhfuil aon duine eile ar an mbealach. Ah, yeah. Deir Déaglán no níl sé cinnte. Okay. Cén Ghaeilge sin? Inchinn. Oh yeah. Fair play duit. Fáilte romhat. Suigh anseo, Máirín. Yeah, tá an fear a freastalaí ag teacht amach anois. Bhuel, seo rud, tá daoine, tá an leaid seo atá ag stiúradh, an bhfuil? Tá. Cad é mar atá tú? Cé bhfuil tú? Táim go maith. Cé bhfuil tú féin? Go maith. Tá an agam ort, nach bhfuil? Braitheann sé. Oh yeah. Áine Ní Ghabhann, yes, casaimse leat le Áine Ní Ghabhann. Yeah. Bean, bean thar a bheith ciúin. Bean an-chiúin, an ceart. Más mar cúpla uair. Sin ceart. Oh yeah. Ag an siúl mór siúl an bhé. Nuair a deireann siad bean ciúin is dócha gur A mhalairt atá ann, a mhalairt atá ann. Goile, beidh mise anseo just níl mé, ní bheidh mé ar an scáileán. Agus chomh luath is atá Eoin, má cheapann tú gurb é sin gach duine abair liom agus glacfaidh muid grianghraf ag an bomaite nó dhó. Fág 10 nóiméad é mar sin. Mar tá tá fear amháin, tá seans go bhfuil duine nó beirt eile ag teacht. Go maith. Go bhfuil m'athair. All right. An gcuireann sé sin isteach ort? No, no, no. Sin go breá liomsa. Right, okay. N'fheadar an fiú glaoch a chur ar Éamonn, mar dúirt sé go raibh sé ag teacht. Bhí sé... Bhfuil a uimhir agat? Dócha gur uimhir an tí atá. Yeah, tá uimhir tí. Bhfuil sé fágtha tríot? Beidh fón póca ag Éamonn. Má tá, níl an uimhir agam. Yeah, tá an, tá, is grianán deas é seo. So, shíl mé Bhuel, níl sé ach nua, raibh tú sin sin? No, ní raibh sin. B'fhéidir. Más rud go bhfreagraíonn sé an fón, ní bheidh sé ag teacht. Tá sé sa chat nós. Ach beidh sé síos 5 nóiméad. Níl ag rá Tennis Laurels agus bhí mé ar mo mbealach ansin agus chonaic mé an seomra seo agus dúirt mé sé go deas i rith an lae agus ní bhí ní fheicim aon duine seo riamh. Is smaoineamh b'fhéidir banner a chur ar an fuinneog. Sheol sí text chugam inniu ag rá go raibh biseach uirthi ach go raibh sí fós lag. Tógann sé tógann sé coicís nó níos mó. Bhí sé ag m'iníon ansin seachtain ó shin agus bhí mé ar an bóthar ag bailiú na páistí ón scoil agus suas agus síos an bóthar a thabhairt di snámh agus De bharr go raibh. Bhí Covid aici. Okay. Bhí sí istigh ar seachtain. Agus you know bhí sí dona go leor leis. Tá an níl a fhios agam an ceann atá thart anois sa sé. Sách láidir. Sé sách láidir go leor ceann. Ceapaim gur a mhalairt atá i gceist seachas cabhair duine. Formhór na ndaoine níl a fhios acu fiú go bhfuil Covid acu. Faoi láthair. Bhuel, is é ceapaim é. B'fhéidir go b'fhéidir go bhfuil cineál eile ann anois, tá sé ag athrú an t-am ar fad. Ní mé really mac an bhfear. Ní bheidh dá Bhfuair tú é? Fuair mé é i mí Feabhra. Fuair mé é sa pub sa chathair Perth Central. No, ansin Perth Central. Piper's Corner. Oh. Yeah. Sin cinnte gur fuair mé é sin mar bhí fuair beirt againn é. Cúpla lá ina dhiaidh sin bhí an fear againn tinn leis. Ní bhfuair mé fós é, tá mé ag súil go mór leis. Ó! An ceann atá Bhí sé agamsa i mí Feabhra agus arís dtí Lúnasa ag Sort of an dara seachtain bhí mise tar éis an Fleadh Cheoil. An raibh tú ag an Fleadh? Bhí. I Mullingar? Bhí. Bhí cúigear againn sa teach chomh maith, beirt deirfiúracha agus agus beirt chairde liom, Breda agus agus m'iníon is sine, ar Niamh, bhí Niamh sin agus bhí muid sa teach le chéile Agus, I mean, ní cónaí, cónaíonn gach duine in áit ina difriúil, you know, níl muid ar fad i gcónaí le chéile, you know, so bhí sé agamsa ar an Chéadaoin, tháinig muid ar ais Dé Máirt, bhí sé agamsa ar an Chéadaoin agus ní raibh mé agus ceapaim gur fuair mé ar an bhealach ar ais, mar fuair muid traein ó Mullingar agus bhí, bhí, bhí na masks orainn agus fuair muid, fuair mé an Luas ó Heuston amach. agus bhí cúpla daoine agus bhí siad ag casadh agus bhí siad ag suí in aice liom agus bhí ceapadh gur mé sin an áit ar an Yeah, yeah. Luas. So ní raibh mé ní raibh mé tinn leis mar bhí mé just lá amháin nach raibh mé ró bhí sé ar an An raibh sé agat mar Covid? An raibh Covid agat? Bhí Covid agat nó ní raibh? Ní raibh? That's one vaccine. A fuair mé an chéad dá vaccine, fuair mé ceann an Déardaoin, fuair mé an Fleadh ar an Aoine agus fuair mé an chéad booster ar an Déardaoin. Agus ceapaim go raibh siad fada ar an Cuma deas ar sin. An bhfuil tá an mbeidh seo agat? An bhfuil just coffee yeah. Cappuccino, latte. Cappuccino. Cappuccino. Níor thug sé aon airgead go fóill. Tá sé tá sé ag íoc as. Tá Conradh na Gaeilge ag íoc as an tiocfaidh. Níl fhios agam faoi sin now. Caithfidh go bhfuil. Seolfaimid an bille ar aon chaoi. Is cuir an bille ar aghaidh chuig Ard-Oifig Chonradh na Gaeilge cinnte, feicfidh sibh cad atá. Nó an Fleadh go maith i Mullingar. Bhí go leor ceol. Beidh siad tar éis go bhféidir go. Bhí ceol ar na sráideanna. Bhí. But an rud faoi bhí siad bhí an bhí páistí agus bhí siad iontach. Bhí siad ag cur faoi siad ag buscáil agus ní an áit sin an plean Níor tharla fadó. Chonaic mé i Sligeach i 2015 Sea. Go hálainn. Sea. An bhí bhí mé Tá an teach céanna againn anois faoi seo bhí sé faoi. Ó, go maith. Tá Mullingar lárnach go leor le haghaidh an phlean, ag an taisteal ó Bhaile Átha Cliath ar ais arís i gcás maidir leis an Oireachtas anois níl áit ar bith le fáil ag Éirinn. No indeed, mar bhí mé bhí mé le bheith ag obair Bhí mé ag teagmháil le ní Ní Louise an líon atá ann, tá líon eile ag teagmháil liom ansin. Sin áit agus dúirt mé le go raibh sásta agus bhí mé in ann áit ar bith ann agus tá siad in ann an taobh. So Ní bheidh mé, ní bheidh mé ag dul. Tá sé, tá sé, tá sé. Agus an é an óstán ina bhfuil an Oireachtas tá daoine Níl sin ach mar óstán eile. Tá cuid acu is is eachtraí ar fad atá. Ó tá tá siad in san Killarney, ní Killarney Inn nó Killarney. Yeah, well tá cúpla óstán ag Killarney. Tá. Tá siad chun. Tá siad ag rá go raibh siad chun daoine. Tí eile den. An rachaidh mé á cuireadh? Tá siad ag caint faoi thógáil na craenaí amach as an óstán sin inniu agus iad ag bogadh amach go Contae Mhaigh Eo. Fuair siad fuair siad teacht an taobh mar é go raibh mé ag fágáil inniu. Chuir sin ó bhás na páistí ar scoil agus daoine ag obair agus Nó tá siad tá. Ní bheidh ní bheidh an tráchtas thar an gcéile mé ceapaim ní bheidh an sluaite ann. Ní bheidh an ló. Níl áit níl áit na fáil sin. Tá siad lán go tógtha. Mór an trua. Bhí mé bean amháin eile ar a laghad anseo. Spéirbhean amháin is leor sin. Achrann b'fhéidir. Thíos seal, thuas seal. Bheith os cionn na scraithe sin an rud is tábhachtaí. Bhí sé ar bheatha chomh, chomh ríomhaire. Agus tá dearúd aige déanta. Ní ag cúig a fóir ach daoine a chur suas fógraí mar cé chomh atá sé gan aon chor agus ansan nuair a bhíos féin ag éirí an áit seo ar an rúnaí dúirt sé an fuair dúirt sé an leathanach sin leathanach an Níl aon. Bhfuil an irisleabhar Comhar? Cathain a thagann sé sin amach? Tá sé nach ag do mís An find sa post Tá sé sa post. Tá cuma ar an scéal go bhfuil ár gcairde imithe, b'fhéidir go dtiocfaidh siad ar ais, caithfidh mé súil a choinneáil an dtiocfaidh siad arís. Tá sibh ar ais arís. Tá, níl a fhios agam cad a tharla ansin, John. Tá hotspot anseo le mo phone, so b'fhearr dom beagáinín cumhacht a thabhairt dó. So, táimid in ionad deas, ach níl aon Wi-Fi acu. Ó, níl anseo. No. Ionad deas ar. Yeah. So, nuair a thagann an freastalaí amach, iarrfaidh mé air an cumhacht a thabhairt dúinn. Ndearna tú dearmad ar na cártaí aréir, Éamonn? Tá sé ann, tá sé ann. Gach Máirt, gach ré Máirt. Gach ré. Bhí sé ann an Máirt seo chugainn, is an Máirt ina dhiaidh. Bhí sé ann aréir, na cártaí ar siúl aréir. 8 a chlog. Am céanna i gcónaí, 8 a chlog. Bhí, bhí tú ann, bhí tú ann b'fhéidir mí ó shin. An raibh? Ah, well, yeah. Ní raibh tú ag caint le Leo mar sin. Bhí rince. An Club Camera. Club Camera. Rince san. No, ní sáb mar an doras ní osclaíonn an doras an timpeall san halla. Dtí is dócha a hocht. Oh, no, no. In an rince ar siúl ag tosnaíonn an rince ag leathuair tar éis a 7. Yeah. Bhí bhí. Seachtar a bhí ann aréir. Sa deireadh. Seachtar sa deireadh. Tá mórán airgid ag fáil ar. €7 an cluiche. Seacht. Euro an cluiche. Tá €6. Caithfidh ceann amháin a fháil. Idir chártaí agus bhuidéil, d'éirigh an bhéal mór le scaipeadh. Bhí buntáistí agat. Ní hea. Bhuel, sea, mé a chun na púcaí sé bhí buntáiste ag bheith mór bhí Bhuel, bhuel sa teach a dhéanamh agus bhí sona ceathair ag na púcaí na pící agus mar sin a bhí mar ní raibh aon páipéar na pící agus ó bhí páipéar ag an Cén áit é sin? Á, b'fhéidir, so ní bhíonn, ní bhíonn ina páirceanna, ní bhíonn siad beag go leor, nach níl. No, ní bheadh an, ní bheadh b'fhéidir go leor féir ansin le Agus an bhfuil Gaeilge ar leith ag baint le cúcaí féir? Tá an tae ag teacht. Seán, glacfaimid an grianghraf i gceann nóiméad anois. Yeah, sin ar dóigh, an-sásta leis sin. Yeah. Chun go mbeidh siad in ann tú a fheiceáil ar an scáileán. Cookie fair. Fan go bhfeicimid an bhfuil tú in ann Tá cúigear dúinn anseo Sheáin. Iontach maith. Tú in ann cúigear cloigeann a fheiceáil. Just tabhair soicind dom, tá mé bhí mé ag obair rud éigin ansin. Du, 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 du. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah, má má chuir an fear seo síos. Yeah. An bhfuil tú ag iarraidh go ardóimid ár ár Yeah, yeah, bheadh sin deas, all right. Uh, Ceannaigh deoch domsa le do thoil. Tóg deoch i do lámh chun sláinte a rá le Seán. Ok, haon, dó, trí. Iontach maith, a chairde. Glacfaidh mé ceann eile, glacfaidh mé ceann amháin eile. Séamus, tar isteach beagán an deoch. Sin é, Séamus. Ok. Is trua nár cheannaigh sibh deoch domsa. Tá ceann ag feitheamh ort anseo. Well, an chéad uair eile, chéad uair eile. Right, haon, dó, trí, sin é, maith sibh, an-mhaith. Tá Áras Chrónáin ar Twitter agus tá mé féin chomh maith. Tá Áras Chrónáin pé scéal é. Ok, well, tosnóidh mé ag obair ar sin anois. Níl aon deifir. Níl siad ag sábháil an féar mar sin níos mó é. Níl siad ag sábháil an féar le píce agus ag déanamh cocaí féir níos mó. Gort beag. Well, so go mbíonn sé ann i gcónaí do na capaill. Silage is mó nó bales. Ó bhí sé ag rásaíocht? Bhí sé ag rásaíocht? Mark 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 An bean Sasanach? An bean Sasanach a bhí inti? Foster í féin ach D'uncail. Tá bean chéile aige. Cá bhfuil cónaí air? An bean chéile? An aois? An bhfuil aon uncail agat Mark nó aintín? Sin an aintín dearnach a bhí agat. An bhfuil aon chinn agat? Aintín amháin i Londain Haslam. An bhfuil sí ann le fada an lá? Bhí sí ann le 60 bliain agus tá mar sin yeah. Cén aois í sin? Is dócha go bhfuil sé sna hochtóidí anois, cinnte, go bhfuil sé aois na Tá Mar sin ré fada So más do athair an duine is sine, bheadh a pháiste beagnach ar comhaois an duine is óige. Tá mise 10 bliain níos óige ná m'uncail John. Tá so ba mo mháthair an chéad duine de ochtar. Eisean an ochtó duine. So ní raibh ach ní raibh sé 10 nuair a rugadh mise. Sea. So. Bhí i gcónaí sna blianta siar mar seo. Bhí. Agus bíonn sé nuair. Tá deirfiúr céile agam agus bhí 15 sa Sin a chúis go bhfanann mo sliocht mar leanaí a mharú fós. Ach ba chóir go mbeadh 20 milliún duine nó bhuel 15 milliún duine mar mar ar Beidh anois mar má tá na daoine nó bhfuil ag isteach i Yeah. Beidh ní bheidh ní bheidh ní bheidh ní bheidh Well, is cuma liom sa cuma liom sa tsioc an agus labhairt an Gaeilge. Well, Sin difríocht idir Éire agus an tSualainn, tá an t-uafás imircigh sa tSualainn, tá siad ag fáil an tSualainnis. Agus bean ó lár na hAfraice a mháthair agus Gearmánach an t-athair. Anois bhfuil an teanga aige siúd. Sé an Ghaeilgeoir is fearr san áit é. Seol sé sin? Thiar ag iarraidh tá sé dul suas ach tá an peileadóir iontach gan chaighdeán gan grá. Agus ní raibh sé aon fhear. Labhair sé Gearmáinis ag an baile agus tá an teanga mhaith. Ach Cím go bhfuil go bhfuil Tá rialtas daoine atá scaoilte anois gan Gaeilge san áit tá siad ag suí le leor. Ceann amháin as gach cúigear tá na ceapaim Fear ó na Gaillimhe, Jack Chambers, an sóisialach. Yeah, but is dócha leis an fear a bhí ann cheana, Joe McHugh. An bheirt acu an-iarracht chun an Ghaeilge, sílim féin. Agus na bastúin a bhí a bhí le bhíanna cholos a bhí an t-am nó Sna seachtóidí, an ea? Sna seachtóidí? Rudaí mar sin ag an am. Ní raibh mórán suim ann sa pholaitíocht sna seachtóidí. An Teachta Dála a bhí ann? Fine Gael. Cén duine? Máire, ó Máire. Ó, Roibeárd, Robbie Molloy. No, Oh, Des. Des O'Malley. Yeah, I know. Tá leabhar, bhí leabhar amach le déanaí an John Walsh nó ag cur síos ar pholasaithe na Gaeilge ó tús an stáit. Tháinig sé trasna air. Bhí sé ag rá rudaí faoi na cinní difriúla a ndearnadh agus rinneadh cinn, Rinneadh cinneadh nach raibh gá go mbeadh Gaeilge ag na Gardaí ins an Ghaeltacht. So sin just sampla bunúsach. Ach bhí go leor cinní anseo is ansiúd, dá mba rud é gur deineadh iad, b'fhéidir go mbeadh níos mó rath ar an Ghaeltacht féin. Mar sin, níl fhios agam mar bhí mac liomsa Dónal agus an tumadán a bhí chaith sé chaith sé bhfad isteach i Bhí sé ag obair i rith an lae agus Cén scéal é? Fuair an scéal go háirithe ach chuir ceist ar polasaí istigh mar dhiúltaigh sé Gaeilge a labhairt faoi. Agus bhí fear garda mór groí ó Chontae na Mí, ó Ghaeltacht na Mí ann agus bhí sé scitiriúil go bhí chomh maith leis na leasú. Bhí sé agat. Fuair gach aon saghas duine idir an Bhéalscéal é do chuaigh mo mháthair go dtí Tommy O'Donnell an Bhéalscéal é. We'll get you, we'll get you. An duine mór le rá a bhí i Tom O'Donnell? Bhí sé Stad le caint nó rud éigin. Ach níor labhair sé riamh duine ach Gael agus le rá Ó, ní raibh Gaeilge flúirseach aige. Ní raibh Gaeilge flúirseach aige. Ní raibh. Bíonn ort bheith ag cleachtadh, muna bhfuil tú ag cleachtadh ní deacair Bhí rannóg beag san arm, come on, bro. Níl go dtuairim chomh maith ag athair riada, athair Nani Riada, ach labhradh sí. Drew Harris. Drew Harris. Ní bhíonn sé aon pháirtí Ní bhíonn sé aon pháirtí Tá sé go léir dá iad. Níl aon pháirtí go bhfuil sin féin. Ceapaim féin más rud go raibh aire sinsearach ag plé leis an Ghaeilge agus aire a mbeadh suim aige sa Ghaeilge, dhéanfadh sé difríocht. Right. Sa rialtas deireanach. Níl an Taoiseach dó. Dar liom ó bheith sa pholaitíocht tá tá go léir ag rá go bhfuil siad ar son an Ghaeilge ach níltear chun aon rud a bhrú a mbeidh ró conspóideach, you know, rud rud a chuir daoine míchompord. Is dócha go bhfuil an tuiscint acu nó go bhfuil nach bhfuil ach fíorbheagán atá suim acu sa i measc na gnáthdhaoine. Ní féidir ní féidir an Ghaeilge a bhrú orthu mar sin a tharla ó bhunú an stáit leis an Ghaeilge riachtanach agus leithéid agus Ní raibh an toradh a bhí siad ag súil leis ann, a mhalairt ar fad a bhí ann. Is cuimhin liom bheith ag éisteacht le dráma le fear darb ainm Johnny Chóil Mike blianta siar as Conamara agus bhí líne sa dráma ag Johnny, Níl aon mhaith bheith ag tabhairt an bhó chuig an torramh mura bhfuil sí faoi dár. Duine línte sa dán agus an rud céanna leis an Ghaeilge is dócha, you know. An é sin an bealach chun rá is féidir an capall a thabhairt go dtí an uisce ach ní féidir iallach a chur orthu ól? Is é sin an bealach chun é a rá. Ach rinne sé san Iosrael nó ar bhonn b'fhéidir na rudaí. Cúinsí éagsúla ansin mar tháinig siad ó na tíortha éagsúla agus chaith siad go léir seal a caitheadh san arm ansin agus bhí an bhí na treoracha agus gach rud. Bhí buachaillí agus cailíní le chéile san arm. Yeah. Mar sin, é sin. Bhí gá leis ansin. Bhí gá leis. Tóg le chéile iad, a líon. Agus tá, bhí, ach bhí an-bhaol ann go, go, go mbeadh Béarla le. Ah. Yeah. Bhí, bhí sa picture tá, tá Israel agus bhí duine bhí bhí aige tá na, na, na daoine sa déagóir aois óga mar a déarfá, bíonn an, bíonn an corp ag athrú titim i ngrá le fear nó titim i ngrá le cailín agus má bhíonn cuid acu siúd le chéile Bheadh ag Bláth Ní Ghaoth agus ar na múinteoirí go léir a labhair Pé teanga a bheadh ann, Gaeilge nó Beidh an taithí ar chóip é dó le chéile. Agus is cuma cé phós siad ansan, mar tá gach aon diabhal duine a fuair oideachas, an t-oideachas láidir, taithí acu. Sin mar a tharla sé. Níor tharla sé i gcás aon teanga eile. Dheineamar é agus gan na huirlisí a bhí againn a úsáid. Ceapaim féin go bhfuil deireadh ré tagtha. N'fheadar an bhfuil, bhuel is tá súil agam nach bhfuil, ach n'fheadar an bhfuil ról chomh maith ag ag na daoine atá mór le rá cosúil le Ryan Tubridy agus Pat Kenny agus tá, do you know, dá mba rud é gur iompaigh siad ar fad i dtreo an Ghaeilge. Dá mba rud é go raibh a ndóthain influence. Ní dóigh liom go mbaineann sé le stádas sóisialta, baineann sé le taithí a bheith nós. Abair, tá mé féin ar ól Gaeilge le chéile. Ní bhí a bhréag, saoine bheith ar rud éigin a rá agus mar sin mar sin. Agus ní bhraithim go bhfuil mé Braitheann tusa. Whether you feel that you're speaking Irish, if we don't feel we speak Irish, it's all you know, we definitely meet us in the street. We don't, we don't think about them that we're speaking English. And that's, that's, that's the thing that happened amongst the youth in Israel. They all went to school, they're different languages and everything, and it, it, the Hebrew was the language of the school, top to bottom. Tá deir mar. And the teachers, and the you know, the attitudes and everything. Yeah. And all that. And did that, the one who wouldn't be educated. Ach deir Mark, deir Mark liom gur chóir go mbeadh gach bunscoil trí mheán na Gaeilge. Éasca péasca. Bhí ag am Gaeilge na dúntóir. Bhí an-dhearúd agus tá fós. Deanamh. Tá an leabhar tusa Gaeilge. Labhraíonn an an Gaeilge ó leat so ní labhair sé an is cuma cé nach Bhí taithí agamsa air sin. Bhí bhí Gaeilge ag mo mháthair a bhí sé. Ní raibh Gaeilge ró ró láidir ag m'athair go dtí go gur tháinig leas chun cinn agus Gaeilge. Ach nuair a chuas ar scoil ach go háirithe, bhí sna bráithre de La Salle. Do bhí abair cúigear bráthair ann, ní raibh aon mhúinteoir, múinteoir déag. Bhí seanleaid amháin a thaobh an Muslim class. Ní raibh an Ghaeilge aige. Bhí seisean, b'é seisean an fear a mhúin Béarla tríd an, tríd an scoil ar fad. Mar sin, bhí na hamhair go léir as Gaelainn eile as Béarla agus b'é na múinteoirí céanna a bhí acu don nGaelainn tríd síos an scoil. Ach cloisim seo fiú amháin sa Ghaelscoil, go mb'é an múinteoir céanna a bheidh ag múineadh Béarla agus ag múineadh Gaelainn. Bhuel, out, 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 ní tá ní tá Ach sin an rud a mholann an sampla a bhí againn ar scoil. Go mbeidh sin ag dul i bhfeidhm sa Ghaelscoileanna mar thús. Agus ansan ins na Gaelscoil, ins na scoileanna eile, gan Gaelainn a bheith á mhúineadh ag duine, ag múinteoir a labhrann Béarla, gan nó go dtéann sé go dtí áit éigin eile. Téann sé i bhfeidhm ar an leanbh, tuigeann tú. Psychology. Bhuel, tá an-dhíobháil déanta. Mar an Ghaelscoil thuas anso, cloiseann siad na múinteoirí Gaeilge, ná beidh gur múinteoir Gaeilge thuas. Tá siad ag dul Béarla, sa chéad rang eile. Tá siad sa tuigeann tú. Ní léir ceangal. Cén áit a gcloiseann siad na múinteoirí ag labhairt Gaeilge? Tá siad múineadh mar tá siad múineadh Béarla, Béarla, cloiseann siad. Ní thug mé faoi deara fós an tá gariníon agam agus sé sa ghariníon eile i mBath. Agus níl fhios agam an leabhar Béarla aici fós. You know, ceapaim go bhfuil an obair bhaile go léir as Just sick. Seán, cá bhfuilimid ag dul anois? Ó nílimid in ann tú a chloisteáil, n'fheadar an bhfuil tú ar mute. Dul chuig dul chuig Dobhar nó Gaoth Dobhair, saghas Dobhar is Aye, Ionad Naomh Pádraig thuas ansin i nDobhar i nDobhar ansin, so yeah, tá muid ag dul ansin ag an bomaite. Grúpa phobail cosúil linne. Sin é, tá saghas ionad phobail atá ann agus bíonn go leor saghas forbairt phobail agus mar sin de agus tá, má tá taithí ag éinne ar Choláiste na bhFiann, bíonn, de ghnáth bíonn cúrsa ag Coláiste na bhFiann ansin ar tamall anuas, anuas ansin Dobhar. Saghas idir, idir Bun Beag agus Croithlí. Right. Dobhar Láir. Yeah, tá aithne mhaith againn ar, bhuel, go mar Coláiste na bhFiann, bhí, yeah, bhí, bhí Dónal Ó Lubhlaí mar múinteoir agam sa meánscoil agus Okay. ceann de na daoine a bhunaigh é. So bhí sé, chuir sé faoi i gCluain Dolcáin ar feadh na blianta. Tá go maith. Bhí mé sa meánscoil, bhí mé tríte, tríte. Cén meánscoil? Seanchaiseal an Bhun Tá mé chun iarraidh ar duine éigin grianghraf a thógáil ón taobh seo agus b'fhéidir go mbeidh tusa sa chúlra ansin. Yeah, well, is... 3 nóiméad againn. Yep. Okay, yeah, yeah, mar beidh orm, beidh ormsa imeacht roimh i bhfad mé féin, caithfidh mé rudaí a athrú anseo. But yeah. Is dócha go bhfuil in am bhuel níl mé in ann é seo a dhéanamh but tá an fón a chur ar ar 3 nó ar 3 second nó cúpla second agus sin rith ar ais sa spás. Yeah, yeah, it's like, well, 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 yeah, so. But bhí mé san linn snámha ach bhí mé sin go minic, bhí mé sa sauna oíche amháin agus bhí mé ag labhairt bhí cailín eile ansin atá ag múineadh mar is is SNA sa Ghaelscoil bhí muid ag labhairt tháinig tháinig Tá mé ag iarraidh that side out this side. Bhí sí ag rá. Like, uh, I mean, that side? No. Uh, Oh, tá sé ró uh, we're, we're looking at you and then the, your man in the background on the screen. If it's possible, if it's possible, if it's not. See where we go. Sorry, I have to be like this, right? Yeah. Just front, oh no, it's. Wait. Yeah, it is, yeah. Go hálainn. Ní maith. An t-am sin. All right, a chairde, caithfidh mé sibh a fhágáil mar tá muid ag bogadh ar aghaidh go dtí an chéad grúpa eile. Thar cinn, go raibh maith agat. Thar cinn, All right, slán anois, slán. Tar aire. Slán anois, slán anois. An múchfaidh tusa é nó an fágfaimid é? Más féidir libhse imeacht le do thoil, bheadh sin go maith. Is féidir linn athrú go YouTube. Yeah. Yo! Hello, tá mé ag breathnú ort. Ah, lovely. Um, so caithfidh mé imeacht as é a mhúchadh, ab ea, an ceann seo? Yeah, so yeah, críochnaigh an ceann sin. So just.